Ok, siseh, thawng nan kan thawk pi khawh ko. Ok, siseh lo. Kha cuti sia cun ka hin tuzan ah Rungtlang au thawng in kan i don ṭhan hna. I nan theih bantukin kan miphun dohthlennak ah atu ah kum nga lei chung kar kan hlan cuahmah lio caan a si. Kan miphun vialte nih nan thlacamnak thawngin le kan ṭannak thawngin kan ral tuknak vialte nan hmuh nan theih dihmi si. Tuzan zong ah hin Rungtlang au thawng zong hmunkhat te ah mipi hna tonnak caan ṭha kan hmuh caah kan Pathian min kan thangṭhat i a hlei in tuzan a rak telmi vialte Rungtlang au thawng team nan si ah cun media dangdang in nan si ah cun Laitlang lei i a kan hruaitu kan president a team nan si ah tuzan ah nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei timi te kha pakhatnak ah vun chim ta ka duhmi cu si. I tuzan i vei ah kan vei te hi pakhat cio vun kan share piak ta u law nanmah le nan pengtlang cio si zongah nan group cio si zongah vun kan share piak cio u law tuzan hi mi tam deuh pi nih vun kan thei kho te hna selaw ti kha saduh kan thah kan thah caah khan ho paoh nih nan pumpak tete zong khan vun kan share piak cio timi te kha biahram bantuk te vun chim ta ka duhmi cu si. I nan theih bantukin tuzan hi zan dang kan ṭhut tawn bantuk a si lo. Fundraising kan tuah tawn i tlang kan au tawn bantuk a si lo. Tuzan hi phundang ngai te kan hmuh vai ah CDF Hakha nih kan tonmi kong te kha tuzan ah fianhnak tuah ding ah a rak ṭhumi kan si. Nan theih bantukin kanmah CDF Hakha chungin a liamcia kan ralbawi a rak ṭuanmi Salai Sang Ling le cun kan CET a rak ṭuanmi Salai Za Cung Lian anmah pahnih i khawnsualnak ruang i Salai Sang Ling nunnak tiang a liam i cun Salai Za Cung Lian zong thongthlak a sinak kong kha tuzan mipi hna nan sinah fianh ding kan i duhmi hna si caah khan tuzan hi vui dang zan bantuk kan ṭhut a si lo timi te kha hmasa bik te ah vun chim ta ka duh. Cun tuzan ah a hlei in media lei in ka hin Religion and Political Voice le cun The Chin Post le cun Amang zong an pathum nih a kan telpi i nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei timi te kha ka hin tuzan ah vun chim ta kan duh. I media timi hi kan miphun caah a biapi tukmi a chung i thil zeidah cang zeitindah thil a um tu ning timi le mipi nih fiang deuh i thil an theih khawhnak hnga ding caah khan media he biapi tuk i a hlei in tuzan nan kan telpi ca zong ah khan nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei timi te kha ka han vun chim tak ka duhmi cu si. I ka biahram ka vun pe ṭhan lai i ka hin tuzan i kan chimmi hngami kan rel hngami hi ka hin ngaihchiatnak a tongmi cingla rualchan hna le cun thongtlak a simi Salai Za Cung Lian i cingla rualchan vialte hna sinah ngaihchiatnak phorh dingah tuzan ah kan i timtuah hrimhrim lo timi te kha ka han nan zapi sinah vun chim ka duhmi si. Hi nan ngaihchiatnak nganter chin ding le nan lungfahnak nganter chin ding hi kan i tim hrimhrim lo. Mipi sinin zeimawzat a fiang lomi thil le a karlak tete i biahalnak tete le biahmaan lo bantuk tete thil a lengmi te kha tuzan ah fianhnak tuah ding kan timh caah hika hmun te hi kan ṭhutnak si timi te kha vun chim ta ka duh. Cun a hlei in ka hin kan ralbawi vialte zong kan president i a team vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei i upatnak zong kan i pek hna timi te vun chim ta ka duh. Zei ruang kan ti si ahcun atu bantukin mipi vialte nih fianh an duhmi theih an duhmi chungah hin atu bantukin kan rian a si ko. Hakha khualipi mipi hna an siah Chin miphun mipi hna an siah hi bantuk thanh ding le fianhnak tuah ding hi kan rian a si ko tiah tuzan zong caan nan rak peknak cungah hin upatnak sang bik kan i pek hna timi te kha ka hin vun chim ta ka duh. Cun caan karlak tete kanmah team chung zong in zeimaw thil kan theih lomi caan karlak ah kanmah le kanmah zong a chung taktak i thil a theitu hi kannih kan si lo tikah kanmah pumpak pakhat cio i kan ruahnak kan hmuhnak kan chim sualmi zong um ai kun ka hin a kan thei a kan hmumi vialte hna zong nih hmasabik ah ngaihthiam kan i hal hna i tuzan tu ah hin a fiang deuhmi thil tete tu kha chimh khawh an kan zuam lai timi te kha ka hin vun chim nolh chap ka duhmi cu si. Cun ka hin miphun hme te kan si, a hlei in Hakha Thantlang miphun tlawm te kan si. Nan theih bantukin thil pakhat a cangmi thil a ummi kha pumpak bantukin i duh lonak bantukin i thial si hrimhrim loin zeidah si a chungah zeidah a cang timi te tu kha tuzan ah fianh khawh cio kan i zuam hna lai. I zeitik hmanh ah kanmah i kan hmuitinh a simi cu kan Chin miphun chungin ngaihchiatter hna le lungfahter le kan Chin miphun chung a si lo ning i rianṭuan kha CDF Hakha kan policy a zeitik hmanh ah a si lo timi te zong kha ka han vun chim tak kan duh i cucu te cu ka hin kan ralkap hna zong nih a cangmi thil tete tu kha ka hin an kan fianh piak lai timi te kha khan nan sinah vun chim tak kan duhmi cu si. Kha cu ti sia cun a share mi tete zong kha vun i share pah ko u law ka hin kan president CDF Hakha kan president Salai Hram Lian kha ka han biachimnak caan ka vun pek lai i amah zong nih theihter awk a herhmi tete. kan ralbawi pawl zong kha theihter a herhmi kha amah zong nih theihternak vun kan tuah pah chih te selaw cuti te cun kan caan kha a sinsin tu khan kan vun peh te hna lai timi te khan ka hin kei ka bia donghnak siselaw siselaw kan president nangmah caan ka vun in pek. Aw e. A phei in ka chia tik khan an mute tuah ka van tim i a van i mar dih chikhat te maw. A tung zong kha chia ko sia hram na ziak ning te khan van ti ko. Tha ko. Te maw. Tha cang tha cang. Nawl in van ka. Aw e, tha cang ma. Tha tha tha. Eh, siseh. Tuzing caan ah kannih Kawlram lei cun zingka si te. I tu Salai Sangling kan rianṭuan hawi thihnak kong ah thil a can ning le cun bia kan ceih ning kha zapi sinah fianternak te tuah dingin kan ti i hika hin NA team siseh cun hika hin religious le political voice The Chin Post cun hika hin June Amang siseh ti nan kan ṭhutpi i kan i lawm i caan nan rak kan pek caah cun hi thil a cangmi he pehtlai hin CDF Hakha dirhmun in kan ngaih a chia ngaingai i kan lungre zong a thei. I kannih CDF Hakha caah cun kan rianṭuan hawi CDF Hakha thawknak zongah i a biapi bik i a cawlcang vemi Salai Sangling i a kan liam tak. Cu lawng si loin kan GS a ṭuan cuahmah mi Salai Za Cung Lian zong i rianṭuan ti awk ṭha loin a um tikah kannih CDF Hakha caah cun sungh hnih sungh thum sungh cikcek timi kha kan tong i i kan ngaih zong a chia, kan lungre zong a thei ngaingai. I mah cucu Salai Sangling i a kan thihtaknak kong ah hin a chungkhar, a nu le pa, a u le nau, i chungkhat cingla rualchan le khuami vialte an ngaihchiatnak kha CDF Hakha min tein kan hrawmpi hna i kanmah zong hi a ngaihchiami i kan si ve i ti kha hika hmun te hin langhter ta ka duh. I Salai Sangling zong upatnak kan pek i ṭha tein a ruak zong kan tlunkalpi i kanmah CDF Hakha ralkap phung tein a sang bikmi upatnak he a ruak te zong kha kan vui. I cucun in a chungkhar zong kha ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. Cu hnu ah kan rianṭuan hawi ṭhiam simi i a tuahhmawhtu Salai Za Cung Lian zong i a kan bu min in kan tuah lo awk a ṭha lomi thil kha cu kan tuah i kan kan tlaih i thong ah kan thlak i mah cucun in bia kha kan ceihmi kha a si i amah zong hi bantuk thil a tuah sual tikah khan i kanmah zong kan ngaih a chia ngai. Hi bantuk tiang thil a ton ve hi tiah kan hei ti i kan ngaih a chia kan lung a ṭha lo ngaingai. I a nu le pa le u le nau chungkhat cingla rualchan pawl zong an lungre thei taktak ve. I sihmanhsehlaw thil cu a can i a can cang tikah khan kannih CDF Hakha bu dirhmun cun kan tuah awk hnga cu Salai i Sangling nunnak a kan liamtakmi a ruak ṭha te i fimtawl cucun a chungkhar nak ngaihchiatnak hrawmpi i cu hnu ah a tuahhmuahtu i kan GS tuan liomi Salai Za Cung Lian zong phungning te i tawlrel kha CDF Hakha kan dirhmun i bu aiawh cun kan tuah awk hnga kha a si i cucu i nihin tiangah tlamtling tein kan tuah cang. I thil a can lio zongah kan rak statement kan rak ṭial cang bantuk khan kannih Laimi cu khi ngaihchiatnak aa hrawmpimi le cun sualpalhnak kan tuah tik zongah aa nawlpatmi miphun kan si i kan nunphung le kan biaknak he aa pehtlai in kan tuah awk hnga tete kan van i tawlrelnak ah khan I caan kha kan rau deuh, statement kan chuah zong kha a hnu deuh, nawlnak te zong statement ah khan kan tuah cang i ti. I mah hnu ah thil sining kha fiang ta lawlaw seh law kan ti i cu hnu lawng ah cun statement kan chuah ṭhan te lai fianternak kan ti. Biaceihnak kan dih hnu lawng ah statement kan chuah i mah statement vial kha organization pakhat dirhmun cun a za ko tiah kan ruah na tein ka hin kan mipi pawl cun ramdang lei kan supporter hna zong nih a online zong ah a hot tuk cang i a phunphun in bia tam caah fianternak te nan tuah ve ah hin mipum in online ah nan ṭhut i nan chim ve a ṭha ko an kan ti caah khan a a si ko mizapi upatnak te he ṭhu ve ko usih kan ti i tuzing hi biaceih bawi vial kan rak ṭhu. Biaceih bawi vial hi kannih CDF Hakha kan phung ah hin court martial kan ti i ralkap biaceihnak phung a si i cu ahcun ke biaceih bawi le cucun in ralbawi pawl aa pehtlai deuhmi in biaceihnak kha ser a si i sikkhung yung kha ti ralkap biaceih zung kha ser a si. Mah ahcun biaceih bawi bik kha Chief of Military Judge tiah kan ti i atu i kanmah CDF Hakha Central Council i kan biaceih bawi kha kan pek. Cu hnu ahcun President dirhmun in kei kha kaa tel i khakha Commander in Chief kan ti ralkap lei ahcun ti kanmah CDF Hakha ralkap lei lutlai bik tiin keimah kha kaa tel. Cu hnu ah Chief of Staff kan ti ralkap lei ṭhithruainak ca i a lu bik i CS kan ti mah kha aa tel. Cu hnu ah kannih hi B1, B3, B4 tiin kan um i Brigade 1, 3, 4 in te. Brigade 1 in commander kha a dam lo ruangah khan second i a bawmtu tu nih khan ai a awh. Cu hnu ah Brigade 3 commander, cun Brigade 4 commander kan si. Atu a ṭhumi hi mah vial kha kan si tling tein kan rak ṭhu i mah biaceih bawi pawl kan ṭhutnak a ruang bik cu atu ka chim cang bantukin i biaceih zung chungah ṭha tein tette kha auh dih an si i thil a cangmi kha an chimmi fianternak le cu hnuah bia kan ceihmi fianternak kha si. I khi pumpak i tlamtlin lonak le chiatnak sualnak te hna va chim i kanmah personal feeling phun i ti thil chim ding pawl kha a si lo i bu ai awh tein hi thil hi tin thil a can ning a si ti kha fianter ding ah tuzing kan rak ṭhutnak kha si. Cucu mizapi hna kan in upat hnanak a si. Cucun in ngaih a chiami chungkhar ngaihchiat hrawmpinak le cucun thil a tuah sualmi lei pumpak dirhmun zong in thil a sining te kha aiawh i fianternak te siseh law kan i tinhmi ah hin ahohmanh kha va hnursuan le va thlak le cucun in personal attack tete tuahmi pawl va leh le va thal hei ti bantuk pawl kha pakhat hmanh kha a si lo. CDF Hakha hi phung le lam a ngeimi kan si. Cu phung le lam ning te cun hi thil pawl hitin kan tawlrel ti fianter kan duhmi tu a si ti kha eka hmun tein chim ka duh. CDF Hakha Central Council hi upadi phung pawl hi 32 tluk hrawng kan ngei. I mah ahcun atu i court martial kan timi kha kan statement in kan langhter bantukin kan phung serial number paruknak ah a ummi si i cu cherhchan in ningcang tein kan tawlrel. Mah phung chung lila zongah khan kha bantuk thil a can tikah a herh ahcun hlathlai phu ser lai ti si. Cucaah cun Special Inquiry Commission kha kan sernak a si. I ningcang tein Special Inquiry Commission i a rian biapi bik kha cu thil can ning kha hlathlai i fianter si. I cucu nihra chungah an tuah lai. I nihra chungah a lim khawh lo si ahcun i ni 20 hlan ahcun lim khawh hrimhrim aa zuam lai. Biaceih bawi sinah nawl a hal chap lai ti si. I cucun in hi bantuk ralkap case kong thil a can tikah khan ni 30 chungah biachah khawh i zuam ding ti kha i a si. Kan ralkap ahhin kan ralkap kanmah le mah karlak ah thil thil sual tuah sualnak a cang khomi a um. Cu hnu ah kan ralkap nih mizapi cungah va tuah sualnak a um kho. Cun mizapi nih kan ralkap cungah tuah sualnak a um kho. I cu ahcun mizapi kha an i tel paoh a si ah khan cun kan ralkap kha a sual ahcun mizapi biaceih phung he ralkap biaceih phung he ceih i tawlrel ding ti kha a si. A ruang cu ralrinnak kha fakpi in kan rak ngeih caah ti. Hriam kan i tlaih, uniform kan i hruk tikah mizapi caah fahnak harnak a chuahpitu kan si sual lai ti kha kan phang. I kanmah ralkap le ralkap karlak i a cangmi tu kha cu ralkap case a thiang bakmi te kha si court martial nih a ṭuanmi a tuahmi kha si. Cuti ning cun atu kha kan van tawlrelmi a si ti te zong kha biahmaiṭhi tiah van fianter ta ka duh i i a tlangpi cunin thil a rak can ning te le kan biaceih ning fianter ah i nan hmaika te hika kan rak ṭhutnak a si ti kha van chim ta ka duhmi si i thil a can ning le kan biaceih ning pawl tu kha cu kan biaceih bawi i kan CMJ tu nih khan te fianternak te zong a tuah te lai cun hika hin a dangdang zong kha ve ah biahalnak a um te tik tu ah van si te selaw te kan CS te le BG le SBC pawl zong kha a herhmi tete an van chim cio te lai ti zong kha van chim ta ka duh i cu vial cu si ta ko selaw te lawmhnak tampi ka ngei. Siseh, President na cungah tampi lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun a hlei in tuzan a rak kan zohtu vialte hna kan chim cang bantukin zeitik hmanh ah ngaih a chiami hna ngaihchiatternak dingah tuzan ka hin press conference kan tuahmi a si hrimhrim lo. Cingla rualchan Salai Sang Ling Cingla rualchan nan si ah cun kan ci-et hlun na simi Salai Za Cung Lian Cingla rualchan nan si ah nan ngaihchiatnak kauhter dingah tuzan kan ṭhu hrim lo timi te kha khan vun chim ta kan duh. A karlak tete i bia luka a ummi kong he pehtlai tu in fianhnak tuah dingah tu hi kan ralkap hna zong nih mipi upatnak he nan hmaika an rak langhmi te si timi te kha ka han vun nolh chap ka duhmi cu si. I zeiti kan chim hmanh ah hin ngaihchiatnak lungfahnak lio ah cun thil hi ruah lo ning zong thil tampi a cang kho sihmanhsehlaw tuzan ah hin cucu kan nih nih kan i hmuitinhmi si hrimhrim lo timi te kha ka han vun nolh ṭhan ka duhmi cu si. Cuti si ahcun ka hin kan vei ah media sin lei ah biahal ding tete caan kan vun pe lai i kanmah team chung tu kha cu tampi biachim rih loin ka hin media chung i Laimi bochanmi ka hin Religion and Political Voice, The Chin Post le Cuna Mang anmah pathum tu kha biahalnak caan ka vun pek hna lai. Cu dih cun anmah letleitu ka hin ṭuanvo ngeitu kan president nih maw anih anih nih vun in leh hna lai ti bantuk maw cun nanmah zong nih anih ka zawn ti bantuk tete um siah khan cun mah te kha vun hal khawh salai timi te kha ka hin vun chim ta ka duh. Cun nan biahal mi zawn tete tu ah khan tawifiang deuh tein tahchunnak ah topic introduction nan tuah tikah saupi caan lak loin tawifiang tawifiang deuh tete tu khan vun kan lak piak te u law cun bialettu lei zong nih tawifiang deuh te vun leh khawh ah khan cun a ṭha hnga timi te kha ka hin vun chim tak ka duh i cun ka hin media pakhat nih khan question pahnih salol pathum mah lawng kha vui khat ah nan vun hal lai i a dangdang kha kan vun i kian pah te hna lai timi te kha ka hin vun chim tak ka duh. Kha mati sia cun ka hin kan biahram bantuk ah a pakhatnak ah vai ah ka hin vai politic religion and political voice kha ka vun pek ta lai i nangmah nih question pathum hrawng caan na vun lak lai. Cu dih cun a dang media kan pahnih media pahnih kha ka vun chanh ve ṭhan te hna lai. Cuti si lo ka hin nangmah caan ka vun in pek. Se atu zan ah hi bantuk in CDF Hakha he press conference ṭhuṭi ding in hin hika hin keimah ka si ah Salai Lian si ah ka hin ruah lo pi in June Amang zong an kan telpi kho i kai lawm ngai ti kha van chim ka duh. Cun ram le miphun ca rian a ṭuanmi CDF ramchung ramleng upa hna he hmun khat tein ṭhutṭinak caan ṭha ka hmuh caah kai lawm. I atu zan bantuk i press conference kan ti ko lai biaruahnak bantuk hi kannih media dirhmun in cun voidang i interview va tuah bantuk he khan ai lo lo. Cucaah atu bantuk dirhmun hi cu case a ummi kong a si caah hin nang kan van sawm tikah hin kan ca zong ah hin a fawi ngaimi thil khi a si lem lo. Thilrit kan i khinh ve bantuk khi a si. I cucaah cun tuzaan i kan rak ṭhutmi hi kan miphun le ram caah zeidah dinfelnak justice kan ti la maw, righteousness kan ti la maw, transparency a si ah kha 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 kan miphun caah a um nakhnga ding caah tiin khan kannih zong kha the truth seeker dirhmun bantuk tein hin tuzaan ah hin kan van ṭhut vemi a si i hika hin dothlentu CDF kan si zongah kan ram a ṭhat lo ruangah dinfelnak a duh ruangah a dohmi kan si hna ramchung ramleng. Cucaah cun tuzaan kan biaruahnak te hin kannih dinfelnak a duhmi hna nih dothlennak kan tuah tikah hin tuzaan zong ah hin cu dinfelnak te cu i dirpi in tuzan ah hin keimah zong biahal kha ka van duh ve mi kha van si i mipi lei nih khin complain mi kan ti lai maw kha pawl kha a tam ngai i tuzan ah hin ka van chim duh ta mi cu hika hin June Amang zong nih si khawh si cun a van hal ve te lai. Cucaah cun atu hi minung pathum hrawng kan si lai. Cucaah cun tam tuk tete kha ka van kan van hal thiam lai lo i nan duh ning in mipi lei nan duh ning in khan kan van hal thiam lonak tete zong khi a um lai. Sihmanhsehlaw kan halmi nih hin a picture pi cu a langhter ko lai ti kha zumhnak ka nei. I hika hin a pakhatnak ah question pakhatnak chung ah khan van lut colh ko ning law hika hin ramchung lei in president nih khan meisatnak tete zong kha a van chim i amah nih khan a van chim caah khan amah lei ah khan van lut ta ko ning law a hnu deuh tu ah khan hika len kan just alen sinah khan cun kan van kal te lai. A pakhatnak a session chungah hin siahram hi van hal ta ka duhmi cu statement kan chuahmi kong statement chuahmi kong he khan van fianter ta ka van duhmi cu statement kha May ni 29 ah chuahmi le June ni 19 ah chuahmi kha pahnih CDF Hakha nih nan chuah cang te ko sih. Sihmanhsehlaw khaka zawn ah khan atu i mithi pa Sang Ling kha ram le miphun caah nunnak pek in a nunnak an kan liamtak ti bantuk statement kha nihin ni tiang ah khan fiangfai tein nan chuah rua lo tiah ka ruah. Cucaah cun ka hal duhmi cu CDF Hakha nih hin Salai Sang Ling hi ram le miphun caah a nunnak a pek tiin nan cohlang maw, nan pom maw timi te kha ka first question van si ta seh law a tawinak tein khan i let ko hna usih law. Aw eh siseh a ṭha tuk na van halmi kha. A pakhatnak ah kannih CDF Hakha kan ralkap hi nunnak an liam tikah statement kan chuah bal lo. A ruang cu Hakha khuapi ralhrang he kan i naih tuk tikah khan khi kan thih le kan loh kha an theih si ahcun khoika dah ruak an i hum lai, an i vui lai, zeitin an i tawlrel lai ti an kan hlat lai i khuami ca le zapi ca ṭihnung chin sual lai ti kan phan caah i mah khakha kan rak chuah bal ti lo a sau ngai cang. A hramthok kha voikhat hnih kan chuah natein ralrin ah kan chuah ti lo a pakhatnak. Cucun in a pahnihnak ah i kan ralkap a ṭuan liomi ram le miphun ca a ṭuan liomi cu cycle accident in a thih zongah ram le miphun ca nunnak pe a si. Amah pumpak zawtfahnak in a thih zongah ram le miphun ca nunnak pe a si. I atu bantukin tuahhmuahnak in nunnak a liam sual zongah ram le miphun ca nunnak pe a si. Cucaah cun Salai Sang Ling kha CDF Hakha ralkap phung tein a sang bik upat peknak he a ruak kan vui ti zong kha van chim ka duh. I cucaah cun khi statement kan chuahmi kha thil a can ning kong tu i kan rak chuahmi a si caah i kha bantuk i khi ka zei kan ti hnga ram le miphun ca nunnak pe a si si lo ti kong kha kan nih nih kan buaipi mi a si lo caah kha ti khan thil a can ning kong tu kan rak fianternak statement tu si ti kha van langhter ta ka duh ka lo. Siseh siahram kai lawm. Ka hin host kan ti ko lai. Salai Za Thang nih khan question pathum tiang kha hal ding a ti ko caah pathum tein ka van hal ta la law lai i a pahnihnak ah atu lio ah khin mipi nih question a um ngaimi kan buai ngaimi kan confuse ngaimi pakhat cu atu i Salai Sangling a kap meithal kuan kahnak kong kha M4 le pistol ti a si. Cucaah cun khaka zawn ah khan atu ah cun Kawlrampi kong ralhrang kong khi si kanmah kong a si ko ruangah khan khaka zawn te ah khan kha kuan kha M4 le pistol a si timi kha a dik maw? Cun a kaptu hi pakhat lawng maw a si ko timi te kha a tawinak tein kan van hal duh ta. Makha kan biaceih bawi nangmah nih na van let ta hnga ma? Siseh ka hi ka holh a vun rang pah i cun ka holh hi a vun hak pah i a ngaihchia tu ka rak thiam piak ti rua ka vun chim ka duh i a bikin cun mah kong kha Online khan a vun hot ngai cun vun chim kha tam ngai i kha bantuk pawl kha cu foreign system i te hmuh khin saving lei pawl an rian khi si. Anmah nih khin an chet tawn i anmah nih an hmuhmi khi report an pek tawn ti khi si. Mah kong ah khan ka zun i Salai Sang Ling kha Hmawngtlang a phak hnu ah khan cabawi ti nih chekhlatnak an tuahmi kha a um. Hi mah kong zong kha zung chungah khan inquiry zong nih khan biahalnak an tuah ahcun biaceih zung chung zong khan halnak kan vun tuah tikah khan phone amyusa he a then kho lo. A ruang cu ruak kha he X-ray he ti bantuk te cun CT scan he ti bantuk pawl hmang in an check lo caah khan phone hi zei bantuk phone si timi kha kan hal kho lo ti kha si i, vun check deuh te a ruak hrawng vun hlai i te vun check hi kan duh ko nan tiin chungkhar lei nih khan a ruak rawk tuk lai ti khan a kan ti ruang kan bantuk kha cu kan thei kho lo ti kha si. E cun tette pawl va chim ning zoh khan cun te a kaptu hi minung pakhat lawng a si caah khan cun amah nih a putmi hi M4 a si caah khan amah biaceih zung lei cun M4 lawng a si timi kha cun tette pawl nih an chuahpimi te ka zun inquiry team nih tette an kawl an chuahpimi zong ah khan mah kah kuan kuan bawm ka te ko le cu te mah kuan bawm kha M4 kuan bawm pali kha te M4 meithal a rawn khawhmi kuan ke kah cian a kuan bawm pali tu kha ni timi te kha an chim ta an pe ka lo. Siseh, Allen kai lawm. Cuti si ahcun siahram kha van hal ta ṭhan ning law, hihi hi ka van hal duhmi hi cu pumpak dirhmun deuh kha van si hnga. I sanatein pumpak ti tikah khan hitihin ka question cu a si. Nihin ni caan ah hin thil kan tonmi hi zoh tikah CDF history zong kha kan van ngiat pah. Cu tikah thil ka cuanh ning dan te kha a um i cu kong he pehpar in kan van hal duhmi cu hi Sangling le Zacung Lian nih thil an tonmi kong ah hin President pakhat dirhmun in hi hi thil a can lo nak hnga ding caah hin cu bantuk cu bantuk in responsibility ka rak lak ding a si, bia khiahnak ka rak ngeih ding a si. Cu bantuk thil cu vei piatpiat ta ta in rian ka rak ṭuan lo ruangah keimah chambau ruangah a si hi thil hi a chuak ti ah nai hmuhnak a um maw timi te kha pumpak dirhmun tein mu mah te cu kan van hal ta president pakhat na si ruangah khan president dirhmun in. Siseh, a ṭha taktak na ka halmi kha. I President pakhat dirhmun in kan bu chungah hi bantuk thil a can tikah hin a lungre a thei bik le cu pinah ṭuanvo a ngei bik pakhat zongah ka tla ve. I atu bantuk khan si a phunphun kha chim le ruah cio si cun keimah zong personal attack fakpi i ka tonmi thil tampi kha nan hei theih cio lai i a kan san tlaih tlaih lo ah president an ka thim ca i an ka ti zongah an mawh lo tiah ka hei ti ko. I asinatein hi kong ah hin keimah nih cun a ṭha bik tein thil hi ka kalpi ti kha kaa ruah ve. Cu pinah tam deuh hi kei hi ralkap lei si cun ralbawi lungtlinnak cu bantukin bu huappi si khan cun CEC lungtlinnak ti bantuk te i rian a ṭuan lengmangmi ka si i cun keimah ka pumpak ah hin mi he i sik khi ka celh lem lo. I dawtnak, remnak, daihnak te hin vawleicung hi kalpi khawh si ti a pommi ka si ve i khiti zingzan i kan ṭhuttonak siseh kan rianṭuannak kong ah siseh cuticun rak ti usilaw hitin a si hnga lo hei ti bantuk pawl khi kei ka ruat theng lem lo. Amah le a caan cio ah zei hi dah a ṭha bik ti a rak ruah i kalpimi kha a si tikah kan palh zong a rak um lai, kan hmaan zong a um ko lai. I makhakha Pu Lalduhoma Mizoram Chief Minister zong nih khan an min cu ka van philh cu hriam an chiah lio i bia a chim zongah khan MNF MNA nih dothlennak an rak tuah hi nihin ni ah hin a ṭha maw ṭha lo tiah hal usilaw ruahnak phundang tampi um lai. Natein amah caan lio an rak ruah an rak tuahmi kha cu an tuah kha si ve. Asinatein nihin ah bia kan chah tikah hmailei ah impact saupi a ngei ti cu kan ruah cio a hau tiah cun a hei ti ve i kha bantuk kha si tiah ka ruah caah kei cu liamcia caan kong ah rian kan ṭuannak ah kan rak palhmi a um ko lai, cun kan chambaumi a um ko lai natein amah le chan le caan cio ah kan rak chah i kan rak kalpi kan rak ruahmi kha amah le chan le caan ahcun a hmaan bik tiah kan rak ruahmi a si ko ti kha kei cu ka ruahmi a si. Atu zong a cangmi kong zongah GS a ṭuan liomi Za Cung Lian zong i biaceih zung zongah ṭha tein ka hal. Mah hi thil a can i Salai Joshua nih hitihin hall a rak ṭheh cun an bengh. Cu hnu ah a ngol rih hlei lo i an rak tuah rih ah hin zei ruangah dah na cungah a tang a ummi cu Vice President le keimah lawng kan si. Ziah na ka chawnh lo tiah ka ti. I makhakha ka chawn sehlaw atu i biaceih bawi nih phanuran a pek bantuk ṭhiamṭhiam kha si ko lai tlaih tlaih ding kha ka ti ko hnga. I zei ruang dah na ka chawnh lo ka ti tikah a phone line a ngah lo cun kan internet a rawk. Cu pinah phanuran kha biaceih bawi nih a pek khawh ko caah kan chawnh lonak a si tiah i mah pathum kha a ka ti. I cucaah cunin a tuah le ka duhmi kha cu a cangcangmi kong kha cu a va cangcang i ti zeiti awk a ṭha lo. Mah ruang mah cutin rak ti u si law mah cuti cun rak ti hlah u si law ti bantuk phun i keimah i sual kaa phawtnak le i khi thiam kaa cawhnak hlei kha a um lo. Amah le hmun le caan thil sining cungah kan rak tuahmi kan rak ruahmi ah khan a chambau zong um ko lai, a tlamtling lo zong um lai, a tlamtling zong um lai, a ṭhami zong um lai. Cucu kei ka dirhmun a si ti te kha van leh ta ka duhmi si ka lo. Siseh, siseh, kai lawm. Kha kha vial kha siseh law keimah len biahalnak cu. Siseh kan i lawm. Ka hin President zong lungsau tein bia na kan lehpiak i na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun ka hin Religion and Political Voice zong in ka hin Pu Albik Lian Za Thang na biahalmi ṭha tuk na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Hi kan chim cang bantukin hi kan dohthlennak ah hin keimah zong nih kan president te le kan rianṭuantu hna hi keimah pumpak zong i ka zumh bak vemi hna kan dohthlennak ding ah hin kan Hakha khualipi kan Chinram ca zong ah tiah keimah pumpak zong hi kaa pumpe ve. Tuzaan i an chimmi chung zong ah hin keimah ka lungthli te i ka zumh vemi hna dirhmun a si. Tu siahram zong hi caan saupi bia aa ruahmi kan si kan president zong hi i keimah zong nih ka zumh vemi si. I tu thil a cangmi tete thil kong ah hin thil fawi a si hrimhrim lo. Tuzaan ah kan chim cang bantukin ngaihchiatnak kauhter ding ca kan tuahmi thil a si lo. Ka hin fiannak tete tu kha kan tuahmi si timi te kha kan lak te ka vun nolh ṭhan. Kha cu ti sia cun cawn amang nangmah caan ka vun in pe lai i nangmah tu nih question pahnih maw pathum maw caan vun la ve law cu dih cun ka han Salai Lian sin ah khan ka vun kal ṭhan te lai. Alright, siseh, tampi caan nan ka pek i ka lawm. Kei cu direct in ka van hal colh ko lai i ṭuanvo ngeitu nih khan van ka let te ko hna selaw. I social media ah a dik lomi khi sau tuk kan theih si khan cun a dikmi a cang lengmang tawn i a biakhiahnak nan tuah cangmi siseh, zapi nih nan ceih cangmi siseh, thanca nan chuah cangmi kha cu a relmi nih khan cu zapi nih khan theih kha si. A huaha lo deuh tu khin online khan buaipi pengmi khi si. Atu lio i ka lung a ka buaiter ngaimi pakhat zei si ti si ahcun mah biaceihnak an tuah lio ah khan Salai Sangling i a nu le a pa kha an ra. Cun a hnulei i a zultu pawl zong kha an ra i mah cucu CDF pawl nih an tlaih hna, an hren hna, an velh hna timi tu kha chuak. E zei dangdang pawl i biapi cal i ceihmi nakin khan kha bantuk deuh ah khan social media khan a hot deuh an buaipi deuh rua te ka ruah. E kha bantuk tete ruangah khan adong a hman tia taktak pawl vialte zong kha a va thup nawh dih tikah khan Facebook i a cuangmi pawl bia tu nih khan zong vialte kha khuh dih te ka ruah e. Kha bantuk Facebook i mipi nih buaipi deuh mi zawn te kha theih ka duh mi si kei so mah din ka dang pahnih ka ngaih mi um e. Mah kha a si tak ma si tak lo timi kha theih ka duh. Salai Sangling hi an nu le pa cu an tlai taktak hna maw an hnulei zun mi cu an tlai taktak hna maw i an tlaih ṭung lo ah khan cun mah kha pumpak in ka podcast zong khan hrilhfiah ka duh e maw kha hmaan lo mi si timi kha chim ka duh e e mah ti kha O mah cun mah a nu le pa zong kha biaceihnak lio ah khan khoika hmanh ah biaceihnak kan tuahmi hi nan chim lai lo lengah an ti timi tuk pawl zong kha chuak e mah te zong kha. Siseh, aw si, mah pawl kha cu common sense zapi hiti khuaruahnak hmanh nih khin a si kho lomi a si ti kha cu ahopaoh nih ruah khawh cio kha si. A sullam a um bak lomi thil an si ti. I an ra ko ṭha tein I cucun in biaceihnak zung zong chung zongah ṭha tein an lut i an ṭhu ko. Cucun in nikhat ah kan lim khawh men lai tiah kan ruah nain kan lim khawh lo tikah i Salai Joshua i a pa zong nih a kannih hi kan lam a hla i zanlei hi kir kan duh ko i tiah a ti i mah ahcun atu i kan biaceih bawi kan chief judge nih khan a kha Tette a hal rih lomi pawl dah ti lo cu a dang cu tlun le tlun lo cu nanmah nawl bak si. Kanmah nih tlung hrimhrim hlah u tinak nawl kan ngei lo. Asinatein nihin ah kan lim khawh lo caah thaizing zingka tuan ahcun aa lim ko lai caah riak kho rih u law a dongh tiang kan telpi kho law kan duh ko tiah ṭha tein a ti. I mah dih ahcun Salai Joshua a pa zong kha a rak ra i, i kha kan riak ko lai i thaizing tu hi tuan deuh ah nan kan ti piak kho hnga maw tiah a ti. Thaizing pahra kan timi kha si cun ka pa nan riah khawh ding ahcun pariat tu ah ti hna usih i kan ti. Mah ahcun keimah zong nih nikhatnak kan dongh lai te khan kha i serem tein nan kan ṭhutto piak lai. Cu hnu ah kan sakhan hmutu nih nan ihṭhutnak le umṭhutnak tete zong aan chimh hna lai i tiah i ka ti. Kan sakhan hmu zong ṭha tein kan fial i an ihnak le an ṭhutnak ding tete zong ve ah rak kan remhpiak u tiah ka ti i an upa pakhat zong kha kan i tong ko. Hmawngtlang na rat lio khan ve ah nang na cu rawl hna thaithawh hna na kan hrawng ti lo i a ka ti. A ve ah a nu le pa ca thilrit tuk kan si rua tiah kan ruah caah khan kan i ṭhial chung bia si thil dang si lo. E, ka ti zanriah zong ṭha tein kan ei piu thaithawh zong kan ei piu ka hei ti aw kannih cu kan ei ko lai nang belte khan na ei lo i a hei ka ti ko i aw sita mah te kha a nu le pa ca an thil kan rit tuk rua tiah kan ruah caah si ko eh thil dang si lo i i ka zongah serem lo awk pakhat hmanh um lo hi i nan fale dawh kan si ko cu ti kha kan i ti ko hna ṭha tein kan i chawn kan i bia hna i atu i Salai Za Cung Lian taza a cuaitu zong cu kanmah CDF Hakha Central Council kan si tikah khan kanmah aiawh in khi Legal Affairs Department Secretary nih taza a cuai. Anih hawi hna kha cu anmah chungkhar he khan an ṭhu to ṭi ko hna. Zan zongah a leng i bia an i ruah ko hna ti bantuk pawl a si. Khakha biavaivuan biahman lo taktak kha a si khuaruahhar ngai si. Mah tu kha cu common sense zong in a si kho lo ti kha te. I cucun in biaceihnak kha a leng ah nan chim lai lo tiah ti a si lo. I biaceihnak kha video record te hna, voice record te hna tuah a ngah lo. Cucun in ralkap biaceihnak a si caah anih pawl hi cu i top secret si a tak ahcun hi pawl hi close door deuh i tuah a si. Sinatein hi case hi a ngan caah open kan chiahmi a si. I ti bantuk cucun in dictionary kan chiahmi te hna zong hi copy kan in pe kho theng hna lai lo. I top secret pawl an si caah ti bantuk pawl kan tuah kan chimmi tu kha si. A leng ah nan chim lai lo, chuahpi lai lo ti bantuk kan timi si lo ti te zong kha ti van fianter ta ka duh kha ka lo. Chap awk um lai maw biaceih bawi kha? Okay, maka zawn khan tlawmpal van chap ka duhmi cu ka zawn nih biahaltu nih a van halnak khan a nu le pa ti a van ti tikah khan Sangling nu le a nu hi ka rak hngalhmi si a pa hi cu ka rak hngal bal lo. Ati media i a vun kai khan ka vun hngalh i pa kan biaceihnak ah khan a nu a ra lo i a pa le a far le an khuami an khuami deuh khan si timi ti kha ruang cu nu le pa an tlaih hna tiah an tinnak zawn ti a nu rat lo dan ti kha ka vun chim ta duh. A tampi ka lawm. E biavai vuan ko he biavai vuan ko nih hin Laimi a kan nunok tu an si. Laimi tam deuh cu comment sen ngei lo mi kan si mu. Bia te ti ko lo ahcun mah kha comment sen ngei lomi kha tam tuk kan um tikah khan kha bantuk pawl nih khan an kan vaivuanhter dih. E, mah kha a lungfim mi zong kha donghnak ahcun comment sen ngei lomi pawl sin khan kan kan fun ṭhiamṭhiam ko, kan zumh thai ko. Mah kha si. E, atu ka phaw atu i ka me khun deuh cu a vaivuan deuh mi pawl kha hal ka duh mi ci. Mah a vaivuan deuh mi pawl zong cun social media ah kan nunok ti mi pawl khan si. Mah kha fiang sa ti khan hal ka duh mi si. Dang pakhat hal chap ka duh mi si. Si ti si cun question kha pathum lawng ka ngei te. Se pathum. Okay. Ti si cun a dang pakhat hal ka duhmi cu mah kha kha an duh lo chungkhar pawl nih duh lo i vai ah an Chinland Council le NUG sin tiang ah kal an duh te kum hra khan cinat lo ti kha si. Ema cu Chinland Council le NUG tiang kal cun duh lo CDF Hakha nih mah an khan di ko sen ti ti bantuk pawl biavai vun kha chuak mi pakhat ka um. Mah kha tlawmpal te van ka sin piak ko lo ka duh cun hmailei ah hi bantuk a can khawh ti lo nak hnga ding caah zei bantuk system reform dah nan tuah cuahmah mi um nan tuah cang maw nan tuah cuahmah mi zei dah um timi te kha. Kan biaceih bawi tu nih rak let law ning. Si bia halmi kha a vun ṭha ngai i ka vun leh colh ko lai i te. A hmasa bik ah khan keimah kong te ka vun chim ta ka vun duh ṭhan ta i vun i tenh ta te keimah hi Zeipha kha i myone ṭia tu ci ka si. I ka a bik in cun a yaphat ṭia tu ci kha ka si. Cun Silepha khan hin paceih zung khi pahnih kan ngeih. Ralkap paceih zung tiah court martial tiah a dang ti kan ti te. Cun mizapi paceih zung te kha a dang ti kan ṭhen. Maka zawn ah khan keimah hi mizapi paceih zung ah rian a rak ṭuanmi ka si. I a hramthawk lei hna khan cun mizapi paceihnak kha kan rak tuah kho hlan kha cu ralkap paceih zung lei lawng khan a rak ṭuanmi ka si. I ti kan ṭhen tik khan paceihtu zong khan nidang i ralkap paceih zung lei kha midang kan chiah tawn hna. Asinain tiin mah ralkap paceih zung lei minung kha an i din. Innte damlo ruang an i dinh tikah khan minung kan kawl an kawl i war office na khan an kawl kho ti lo ruangah khan keimah kha CC pachahnak in nang nih vun kan tlaihpiak chih tiah an ti caah khan kan nih bia ka ceihnak kha a si. E ralkap biaceihnak le mizapi biaceihnak hi aa dang ngaingai. Hi aa khat lo. Cun biaceihtu zong kha i den tawn khi a si. Aa dang pengmi kha a si. E ralkap biaceihnak timi khan cun zei phung dah kan hman lai, zei upadi pawl dah kan hman lai timi khi um. E ralkap biaceihnak hi cu a fawi deuh in a fawi ngai khin si. A ruang cu anih hi cu a caan tampi lak phung a si lo. Cun rianrang deuh in biaceih a hau. Cun pitdan pawl kha te a fak deuh khin si. Cun ralkap biaceihnak nih a hmanmi cu sit upadi pawl le cun ralkap he aa pehtlaimi upadi deuh pawl khi si. E mizapi biaceihnak nih kan hmanmi hin cun bia pakhat kan vun ceih ahhin upadi hi 30 leng hi vun zoh chih a hau peng. An ti ralkap biaceihnak cun kha vialte kha pau liam lo bik in cun sit upadi le teti khan pawl le procedure pawl vun zoh khin cun a dihmi kha a si. E cun mah kong ah hin a hmasa bik kan vun zoh haumi cu Chinland kan si ti khan teh NUG kong kha cu vun chim ding khi ka vun ngai lem lo. A ruang kha cu NUG le Chinland kha atu hin kan i pehtlaihnak khi um lo. Constitution ai ah in pehtlaihnak kan ngei lo. Hi bantuk in khi a leng le i pehtlaih deuh dak a si ti khan ka ruah. Mah pawl kha cu constitution vun zoh khan fiang tein hmuh khawh a si. 2023 Chinland Constitution i Article Section 79 nak zawn ah khan mah a ti ti cun Chinpi Chinland chung i ummi ralkap lei nih sipasanya cingwat pawl cun sikan pawl cun upadi pawl an buar ah khan cun tasanya te phuih vun nih khan sikhung yung ser in ti an ceih lai timi ti kha maka cun section 20 79 zawn ti khan aa tel. I maka zawn kha aho paoh nih phung kan sui ti ah khin constitution khi a cherhchan si constitution kha a hrampi si tikah khan mah kha luat ngah lo. I khi ve bantuk khan kanmah nih khan mah cherhchan in khan phung kha kan rak sui. A um hlan zong khan rak ngeih ciami a si cun a um hnu zong khi remh a herh cun remh ding kha rak si nain tiin mah nih khan aa kalh loin phung kha kan ngei ralkap biaceihnak kha. I ka zun ah khan ralkap biaceihnak kha cu beilo nih CDF Hakha Martial nih hin a ceih lai i cun mah biaceihnak kha a dih donghnak si lai timi te kha ṭialmi kan rak ngei. Asinain belte in mah ralkap biaceih zung nih bia kan ceihmi kha lungtlin lo te cun pakhat khat upadi lei in baunak chambaunak um ahcun BG phu timi te ralkap bawi vialte aa telmi phu nih khan remh khawhnak nawl a um timi ti kha cu a um. A ruang cu a hlan lio i thongkhat zakua sawmnga kum kua te Kawlrampi nih rak hmanmi upadi te pawl zongah khan ralkap biaceihnak hi cu a dih donghnak si nain tiin ralbawi pawl sinah khan te ralbawi bik sin khan a yukha bantuk in ca va tin ngah ca tin ngah tawn khi bantuk i cherhchan in khan BG phu zong kha ana kha van pek ṭhannak kha a si. Cun khatalei in vun zoh cun rak atu i an chim lengmang mi kha Supreme Court pawl kha te ṭia hluttaw cheuh ah kai hi ti bantuk pawl kha um. E mah ka cun vun zoh ah khan ṭia hluttaw cheuh nih khan ṭia sing hi upadi timi kha a chuah ve. E ka cun ṭia sing hi upadi khan cun ralkap kong pakhat hmanh kha a tel lo. Tikah khan keimah zong hi ka cun e CDF Hakha ralkap biaceih zung ah ral biaceihtu ding in rak ka thim hna hlah sile cu hi bantuk ralkap kong hi ceihnak nawl a ngei ding kha ka rak si lo. Khi bantuk in khan Supreme Court zong nih khan ralkap kong ah ceihkhannak nawl kha Constitution zong nih a pek lo leng ah khan TSC hi Chinland TSC hi upadi zong nih khan a pe lo timi ti kha vun hmuh khawh a si. Ka cu nawlngeihnak pawl vun thiahmi tete um tikah khan te constitution hrim nih te khan a vun langhtermi si timi kha vun chim ka duh i a bikin cun ram ṭha pawl te tahchunhnak ah USA hei ti bantuk South Korea hei ti bantuk pawl ah khan cun ralkap biaceihnak hi a dang tein kalter cio ve. Nan tiin a donghnak bikin a khan nohsung a pitat ding khi cu Supreme Court a si ti bantuk pawl khi an phung khin an telh tawn. I kan nih cu bantuk telhmi kha kan ngei lo tu tiang khan te. Cu ruangah cun atu MOD lei zong nih khan MOD lei zong ka ruahnak ka vun hal hna i thil kong zong kha zei upadi nan ngei timi kha Chinland i kakoi Wanci ṭhan pawl kha te ka vun hal hna tikah khan zeihmanh ngei rih lo sit upadi hmanh hi kan ngei kho rih lo an ti. Cun biaceihnak lei zong hi ka vun ngei kho rih lo an ti i ka vun kawl chap ah khan policy an chiahmi pakhat te kha cu um. Tahchunhnak ah Sithung Lungphui ti hin data myu ni level le mah Chinland te MOD level in then ding timi ti kha policy an chiahmi ti cu um. Ti mah policy zong kha i tuna i 2023 Chinland Constitution kan vun zoh chih ka hau. A kalh ma kalh lo ti bantuk khin te bantuk policy ti hi cu kan zoh ngai khi hau mi si i keimah zong nih ka ruahnak khan cu hmailei ah le constitution zong hi remh zong a hau ti lai cun hi bantuk kong hin cun ayu khan hi kai khawh ahcun a ṭha a bikin cun a chunnak ah Supreme Court lei va kal khawh lo hmanh ah MOD tel lei in hin cun biaceihnak hi ayu khan kai ding hi um kho selaw a ṭha ti kha ka vun ka vun ruah cu si. Cu bantuk cun kanmah CDF Hakha zong nih khan court martial kan timi chungah khan phun hnih in kan ṭhen rih. Summary court martial le General court martial tiah kan ṭhen. Summary timi kha cu a cini in vun check mi pawl khi a si i case a fa mi tete deuh pawl kha an si. Ti bantuk khi cu anmah tasaia i te an sakhan hmu camp in chet nih khan tawlrelnak nawl an ngei. I mah nak a sang deuh paoh kha cu tuni nai tan case bia a ceihtu General Court Martial nih khan vun ceih khi si. Kanmah chung kanmah level pahnih le biaceihnak a dik a hmaan lo te vun ruah cun BG phu nih biaceihnak timi ti kha 2023 Chinland Constitution he aa kalh lo ning in phung kan ngeihmi ti a si timi te kha vun chim ta ka vun duh. A fiang lomi khan cun te follow up question zong kha rak ka hal than ti la ti ka vun duh ngai. Okay, tampi ka lawm. Donghnak te nolh ta ka duhmi cu hi bantuk hot tuk lio caan ah hin cun ngaihthiam halnak tawn te nih hin zeimawzat hi a daihter rua te ka ruah i CDF Hakha nih hin ta mah mithi sangling a simi hi ngaihthiam nawlnak ti bantuk phai nan tuah ve cang ma? Bawmhnak he ti bantuk upat peknak ti bantuk pawl um ma? Ma cu te cu pumpak feeling tein theih ka duhmi te si. Tampi ka lawm ma cu ka donghnak bik si ko seh tampi hal ding ka ngei ko na va tin. Eh, siseh, CDF Hakha min in Sangling chung le ngaihthiam halnak nan ngei maw ti zawn te kha te khakha ṭha ngai. I mahi CEC zong nih khan kan cai kan zoh tikah khan mahi Sangling hi CDF Hakha min in thahmi zong si lo i CDF Hakha nih thahmi zong a si lo i i kanmah bu chungah cun a cangmi si ko kanmah rianṭuanṭi hawi khat le khat karlak ah a cangmi cu a si ko. I asinatein kanmah min in tuahmi i kanmah bu nih tuahmi zong a si lo caah hei cu ngaihthiam kan hal awk cu a si lo ngaihthiam kan hal awk a um lo. Asinatein bu i kan rian cu tuan ah ka chim cang bantukin Salai Joshua a ruak ṭha tein fimtawl upatnak te he a ruak zong vui cun a chungkhar zong ngaihchiatnak kha hrawmpi ve a ruang cu kanmah zong kha ngaihchiami kan si ve i ti kha CEC zong nih kan chahmi le bu ningin kan kalpimi cu a si ti te kha i ngaihthiam hal hal lo tu ah khan cun a tuah hmuahtu i Salai Za Cung Lian tu nih a tuah a si ahcun a tuah awk a si tiah kan timi cu si. Kha cu vial si ko. Siselaw ka hin cawn amang le kan president sia kan ral vai kan biaceih bawi sia nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Tuzan nan halmi tete ṭha tuk, cawn amang na vun chimmi tete zong a ṭha tuk. Laimi miphun hme te kan si rih. Buai tlak dingmi ah khin kan buai lo i buai tlak lomi hrawnghrang ah khin kan buai ṭheo tawn. Keimah pumpak lila zong ka ngaihchiat ngaimi pakhat cu kan naule hi Salai Sang Ling nunnak a pek i a ṭuan lio ah zeitluk in dah CDF Hakha ca rian rak ṭuan. Za Cung Lian zong atu ah thong kum hra thlak ding a si cang. A ṭuan lio zeitluk in dah rian a rak ṭuan. Hi hna pahnih upatnak pek hi cingla rualchan kan siah mipi kan siah Kan philh lo bak dingmi kan rian a si. Cu chungah cun zeimaw caan ahcun zeidang phun dang pi khi kan cawh kan mei hna i mah khakha upatnak pek tu kan philh i a zeidang i celhnak bantuk hna khin kan hman hlah maw ti ka ruat. Hihi zawn hi kan ṭhuat paoh a va chuak dingmi a suhdongh zeidah si? A phi khi zeidah va si lai maka zaw zei phi khi dah kan va chuahter duh? Khakha ruah ngai kan hau. A hlei in ṭhangthar mino nih cun democracy ram ah mi tampi khua kan sa cang. I kha man tuk tete kha keimah zong ka hmuh pah ti khan atu i tuan deu comment na vun pehmi te zong kha ka hmuh i kha man tuk tete kha aa ralring dingmi miphun kan si. Cu lawng ah kan ṭhangcho lai timi khi ka dirhmun bak si ve timi te khan vun chim ta ka duh. Kha siseh law caan dang tete a vun um ṭhan si ahcun herh seh la kang lakah ka vun in tenh ṭhan te hna lai i atu cu ka hin The Chin Post Salai Lian nangmah sin in caan vai vun hmang ve law question pathum caan ka vun in pek ve. Okay, siseh, lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan hawile nih khan biahalnak ṭhaṭha van hal cang i tlamtling tein an vun kan lehmi kha kan ngaih tikah ngaih zong nuam i lawmh zong kan vun lawm ngai ti kha hmasa khan van chim ta ka duhmi si. E hika hin biaceih bawi lei kha kei cu hal ka van duhmi a um i cucu arrest warrant kongkau te he khan van theihfian ka duh ngaimi cu Sangling le Cung Lian an vuak kan ti ko la maw Sangling nih a velh ruangah a vuak ruangah khan maw arrest warrant kha chuahmi si asilo arrest warrant chuahnak nan chuahnak a ruang kha a dang a um maw? Cun pakhat ahcun arrest warrant nan chuah tikah va tlaih ding a si cang. Cu va tlaih ding ahcun Hakha palik lei khan nih khan an zul maw asilo amah cu Cung Lian lawng maw ai thawh maw siloah zultu a ngei maw hei ti bantuk kha tahchunhnak ah Cung Lian le amah kha karlak ah a buaimi an si i kha arrest warrant nan va chuah tikah khan amah Cung Lian lila kha a va kal ti kha zapi nih kan theih ning kan ruah ning si tikah khan kha bantuk zawn te ah khan thil kha zei kan ti la a si thiam hi maw aw zia palik an kal lo hei ti bantuk biahalnak le khuaruahnak kha a tampi kho i mah zawn te kha biaceih bawi lei nih khan zaangfah tein restaurant an chuahmi kong kha van ka fian van kan fianter ta law ka lawm kong kha timi kha first question siseh ka lawm. Te mah ko kha van ceih ngai te na kan hal te le te ro zong he ka van ruah ciami kha si i a bikin cun ka zon khan arrest warrant te kan tial cu te statement chungah khan i arrest warrant timi khi cu phan ming khi a si i a hlan khan cu ram ṭhat lio le thawngpang rak ṭhat lio khan cun arrest warrant timi pawl kha cu ca in ṭial tawn khi si. Ca in ṭial si. Arrest warrant khan zei pawl dah aa tel ti si ah khan cun an umnak aa tel. Cun an pa min kha aa tel hau. Sualnak a tuahtu i an pa min kha timi ti kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. I arrest warrant zei ruang na chuah te khan cun a velh ruangah si loin khan te mah ruang lawng si loin khan a bik in cun inn ṭheh kha hmasa bik ah a sual. Cun a velh rih. Cun inn ṭheh kha a ngol rih lo. I inn ṭheh a ngol rih lo tikah khan mah inn a ṭheh rih peng ah khan cun khika zawn ah khan mah caan lio khan CDF Hakha hi inn tampi kan ṭheh cang. I kan zung thilri vialte a dangdang tahchunhnak ah biaceih zung kha mah lio khan kan ṭheh cang. I biaceihnak i kan hmanmi kan thilri vialte cun sii-inn tapawl kan ṭheh dih cang ti khan ti CI hei ti bantuk vialte kha maka cun khan kan chiahmi kha si. I facang ti bantuk pawl kha kan chiahmi kha si. I mah i a ngol lo khan cun kha vialte kha mah lio kha ruah nih a sur peng ti khan a rawk ding kha si. I kha bantuk hoi in khan a caan vun zoh pah hoi in khan arrest warrant kha ka vun chuah. I arrest warrant ka chuah tikah khan atu eh, eh, mi tlaih kong ah khan cun te a bik in cun vun zoh tikah hin cun eh, palek an rianṭuannak vun zoh tikah khan cun ye a ye pain le ye a ye pain lo timi khi um tawn. E ye a ye pain timi khi cu palek nih warrant hau lo in tlaih khawh hna. Cun ye a ye pain a si lomi cu biaceih tu sinah warrant an hal i kha bantuk khin tlaih khi si. I atu hi cu aa dang. A ruang cu ralkap biaceih zung a si bantuk in khan palek le ralkap hi an rianṭuannak aa khat lo. I ralkap kong ah palek kha tawlrelnak nawl an ngei lo. Nan vun i fiang thiam hnga dik maw? Tahchunh ah mizapi biaceih zung te tuan deuh ka chimmi te mizapi biaceihnak lei khan cun ralkap nih sai ve lo a bik in ṭuanvo a ngeitu kha cu palek an si ve. Asinain te atu bantukin court martial kong kam hin cun anmah ralkap kha an si. A bik in cun war office nih khan vun tawlrel ding kha a si. I nain te mah caan lio ah khan war office hi hmun dang ah an i ṭhial cang. I sakhan chung a ummi hin kanmah pawl le kanmah zong hi aa ṭhial colh ding kan i timi ka si i tin naruk ni ah mah ṭhial caan khan na ni a si i naruk ni ah kan i ṭhial lai kan timi si. Kanmah pawl le production team mah le drone team minung tlawmpal ti lawng hi kan um cang. I mah tikah khan palek khan um lo te ka vun chim duhnak maw mah caan kha vun si. Cun vun tlaihter ding kha a vun hau cang tlaih lo khan cun thilri a vun rawh ding a si cang ti khan khua ka run ruat ta bi keimah zong kha zeitin dah ka vun tuah ṭhat hnga tiah e phung ka vun zoh tikah khan ralkap pawl i tlaih dan hin ralkap cu mah nih mah nak rank niam i tlaih ngah lo mah nak rank sang lawng nih tlaih khawh a si i tlaih ti khan rank khi vun um te i order a petu hi cu keimah kha ka si ko mah ti khan ka vun ruat ti khan midang kha hman um lo nan ti in hi cu ei tlaih lo vun ṭhat lo caah ka ti i production team zong ka auh dih hna cun room team zong kha ka auh dih hna i nan ti in a bik in an zapi te tlaih ding kha ka chimh dih hna kha ka ka in te nan tlaih lai a tlaih in nan tlaih lai tlaih ding in nan kal lai Takhan an zapi te ka chimh dih. Amah za cung lian theng lawng ka si lo, a dang pawl zong kha zapi nih nan tlaih ding si timi kha ka vun timi ka si. Tahchun ah kanmah kan a um kho mi ruang dah ca in na chuah lo te khan cun ca a pa min hi ka hngal lo i tu ka chim bang khan arrest warrant na khan ca in a pa min le a umnak te rak i ṭial hauh ti ah khan bantuk kong ah khan kha um ta rih ngol rih inn hi ṭhek rih hlah na pa min kan hal ta lai ti bantuk kha a ngah lo. Kha ruang khan hi hi pa in bantuk an rak chiahmi kha si. Tahchunhnak minung pakhat nih lai lai a nawn lio ah lai a nawn pa hi ka pa min cu mah cu si cun warrant rak ka ṭial piak u ti bantuk khi si au caan khi um tawn lo. Hi bantuk ruang khin warrant ha lo in an tlaih tawnmi khi si tawn. Kha bantuk in khan atu kam tin hnauh ming in te arrest warrant kha ka vun chuahmi kha si. Cun dothlennak chung hin a bik in cun ca in kan kal kho lo. Sa hneh pi hneh timi kan kal kho lo. Ruang cu mi tlaih kan duh tikah tahchunhnak ah a bikin cun kei sin hi warrant hi a kan hal tawn ti kha amah cu tlaih kan duh cun thil a sual warrant na kan chuah piak kan ti i khi bantuk caan khi an min hmanh hi fiang ti kan hngal tawn lo i an min din hei ti bantuk le cun a dangdang an auhnak hei ti bantuk te khin kan hngalh tawn mi khi an si. Khi bantuk khan warrant chuah lo ah le thil poipang a chuak colh ding khi si. Khi bantuk caan khan a chain i hawih in khin kan chuah tawn. Cun pakhat um cu arrest warrant hi atu cu dothlennak a si ti khan te CDF Hakha hi cu Hakha khuapi he aa neihmi te kan si. Aa neihmi te kan si ti kan ca hi kan ca in kan chuahmi hi kanmah ca harnak a si ṭhan tawn lengmang. Ita cun mi tlaih hna va kal lai Hakha ka chungah mah ca a lik sual khan cun an check hna he aa ton sual khan cun anmah lila kha tlaih khi an tong kho. Cun keimah nih tette pawl ka auh tik hna zong hin tette auh dan te hin cun summon letter ṭial si te mah summon letter man ka pahnih in ṭial si i pakhat kha tete kan auh pa nih ka cohlan ko te min i thut hnu ah pakhat kha kirpi i biaceih zong ka phakpi tawn si. Sinain tin kha bantuk ca ka kal ca in ka kalter hin cun atu nai ka chim ciami bantukin safety ca ṭih a nung kho. Cun anmah lila ca va phakmi kong ah khan ca hna kha khang an philh phone philh ahcun anmah ca khan ralhrang umnak hmun tampi um ti khan ṭih a nung kho ti ruang hin a bik in cun hnawhming in te phone ka chawnh hna silocun cakuat in ka tuah ṭhan ka tuah peng i mah ti kha dothlennak a si lio ruangah khan kha bantuk te kan hmanmi kha si timi kha fian ta ka duh. Cun palek kha cu mah lio caan khan palek kha an um ti lo. I CDF Hakha palek hi cu headquarter i um hi cu tlawmpal tete khi a vun tlamtlin lonak um ngai ti khan te mah lio zong khan palek hi an um lo. Amah i hmu lila kha khun a lak i khual dang a um lio si timi ti kha vun chim ka duh i mi nih khan a vun na question kha a vun khen kho ma ti. A kheng ka fiang ngai ko. Tlawmpal te tu mah ka biahalnak he pehtlai khan te tlawmpal te van hal chap ka duhmi cu tahchunhnak ah makha tlaih ding ah hmasa cun bia na el le bia ne cun inn kha a ṭheh ruang le bia na el an khi i vuaknak um ruang ah khakha an chuahmi kha si i kha hnu an va kal ṭhan tlaih ding i an va kal tikah khan khati i meithal le vai tuah sualnak kha a va chuakmi si i Ti kha thil sining cu takhan maw si maw asiloah tlaih i an va kal ṭhan hnu a kal hnu ah khan an va i sik ṭhan maw an karlak ah buainak dangdang um ṭhan ruangah maw khakha meithal i kahnak tiang kha a chuah asilo kha ṭha tein an va tlaih khawh lo ruangah an buai ruangah khan dah kha tiang khi a va chuahnak si timi te khi a van fiang deuh lo i mah zawn te kha fiang deuh tein a van chim awk ṭha hnga maw? A voi hnihnak i tlaih ding te tlaihnak ka pek hnu hna i tlaih ding an kal pah ah khan thil kha cangmi kha si i khi vialte chungah khan cun te inn a ṭhek lio i Sang nih Salai Sang nih a ratpimi a nau le hei te te cun tlaih ding in ka zulhtermi pawl hei te bantuk pawl min tete khi chat pawl kha i tampi kha um ko i kha bantuk cu biaceihnak ah khan tampi kan chim ko i atu caan hin cun inn cu a hau maw tiah ka hei ruat. A bik in cun tawifiannak khan cun a voihnihnak tlaihnak nawl ka pek hnu in kal i tlaih lio ah khan te a cangmi si tu kha vun chim ka duh. Siseh ka lawm mah khakha ka biahalnak pakhatnak siseh law a pahnihnak ah amah Sangling i a phone le a thilri te hna khi zei kan ti la an lak le mei hna an khangh hei ti bantuk a phone hna kha an zohpiak le a herhmi pawl kha an delete viar hei ti bantuk te hna kha biachokvak le biavaivuan kan ti ko la cu hrihhram um tuk liam lomi kha e a tam ngai social media chung zong ah khan te le kha kha kong te kha te zeitindah nan tawlrel ning si timi te kha hika alen theng zong nih silo khan midang dang president nih maw midang dang zong nih khan Amazon te kha pahnihnak he ka question cu a si lai ka lawm. President ho dah vun let kho lai? Oh, biaceih bawi ṭhiam nih khan vun let ta ko sehla ṭha ko lai dah ka ti. Siseh te atu caan i bia ka leh in he kem zong kaa lung si lo ngai a bik cu biaceihtu dirhmun in hi bantuk hi leh ding hi a si lo i khawh khan cun Special Inquiry Commission pawl kha hna selaw anmah nih an leh ding khi a van si ding ka van ruah ngai te nan tiin mah a van ṭhut lo tikah khan kan ka van leh lai i thilri pawl an khang hei ti bantuk a form pawl ti bantuk cu a si lo. E a bik cu form a inn hi te thong kan thong inn hen aa naih ngai te mah lio hin thongtla tampi an um tikah khan cun kan nih khan thilri pawl hi cu fim chung a ṭha a ruang cu zaangling hi meithal ti bantuk pawl a ngeih tawn tik hin hi vialte hi kan fim chung lo cu Bible sulei te kha ka vun phan tikah khan keimah nih khan ka va lakter pawl kan si i form hi a tam ngai. Cun tangka tom hei ti bantuk pawl zong kha um cu meithal zong kha a tam ngai kha um lai meithal hen cun a dang lai meithal a si lomi hen hei ti bantuk pawl kha te ka hin meithal hi a phun ṭhen ka thiam lo ngai i kha bantuk kha a um i mah pawl kha kan lak dih e a ruang cu ralkap thongtla hi kan nih hi a sawm kan a ngeimi kan si i anmah nih an inn hohmanh um lo an vun theih khan cun tu zong ah van hrenh lo sual khan ti bantuk ruang ah khan kha bantuk pawl ah khan kan nau le kha kha mah pawl thilri pawl hi va fim chung tiah ka kaiter mi hna khi a si. Mah an laknak ah khan a phone pawl zong cu a tel, tangka tam zong cu a tel, meithal pawl zong cu a tel. A vialte kha ṭha tein siaphoi pungsan in a hnu ah khan siaphoi pungsan a ṭha tein khumh ṭhan dih ko. I a bik in cun phone timi hin tuchan cun mah lio ah khan iPhone a thar te aa tel i mah le tangka hi cu ka cun i a kalmi chung khan president kha ka kuat colh ti hi cun chungle pawl nih cun kanmah zong hi a vai van sulai ka van ti ruangah khan ka van kuat colh. Cun form hi a tam ngai pang ah panga hrawng vun um ti khan cun kan tlaihmi pawl form zong kha a van si khawh ti khin a van si khawh ti ah khan ni cu kan tlaihmi pawl kha hi khoi hi dah nan form si tiah kan vun hal hnu ah khan kan kuat a ṭha te lai ti khan ka ti i kan annih president te kha cun van tel colh ti khan kha cu kan kuat manh hna lo. Cun form pawl hi password um dih, password an um dih ti khan on khawh an si lo i a tikin cun mah form ah khan thongtla anmah sang nih anau le kan tlaih chihmi pahnih kha khoi hi dah nan form si tiah kan hal hna. Hihi kan form si an ti hnu ah khan a hleimi pahnih hi hlan Sangling sin anau Sangling sin rak um bal mi nau hin hi cu amah nih a tlaih tawnmi si ti bantuk an timi kha um. Kha bantuk pawl kha cu a thaizing ah khan te thil a can a thaizing ah khan president nih hin a rak ka chawnh i chungkhar lei nih thilri kan rak lak lai thlan ah thlak kan si har ti um an ti ruangah khan bantuk te cu kan kuat ṭhan hna i ka cun CNA i Salai Cung Lian Thang timi pawl kha an van ra i mah le Sangling anau Zoro timi pawl kha an ra i ka vin kan si ti hin mah mah form le cun a meithal kuan hei ti bantuk pawl kha cu tam kan pek ṭhan hna nan tiin meithal tampi kha te CDF khan hin meithal hi zeitindah kan i tlaih lai zeitindah kan si lai timi kha hriam cawknak le hmannak zulhphung hi kan ngei i mah phung ning lo ummi meithal tu cu kan fim chung rih ah khan a ṭha kan ti i mah nih khan kan ti hna lo. Nain belte in Sangling hi pistol a ngeih pawl an um ah chung khan a pistol pakhat a inn an lakmi pakhat kha cu a pa le nih thlan ah thlak kan duh an ti ruangah rak kan pe ko an ti i bantuk kha cu kan pek chih hna i a dang deuh kha cu kan vun fim ṭhan i mah hnu ah khan nih nang thir an rat khan president nih vun pek a ṭha ko e hi pawl hi cu kan vun ti ruangah khan i a tangmi meithal lai meithal pawl le an fum si mah khei bantuk pawl kha cu kan pek ṭhan hna. A case a can lio i a tangmi deuh kha cu kan vun fim. Na vun hal lomi chung kha a diary hi bantuk pawl zong kha ṭha tein kan fim i nai biaceihnak dih khan a diary bantuk pawl zong kha ṭha tein kan pek ṭhan ko hna. I kan khanghmi zei te kha cu um lo. I khanghmi te an chimi a thilri pawl an ti bal ti ah khan ruak a ṭawlmi ne khan a angki kha phoih in phoih lo in angki kha a in a angki chung kha te a angki chung pakhat te kha mah na mi tu kha cu mah ruak a ṭawlmi pawl ne khan e sangling an ihter nak puan i phah hei ti bantuk pawl chungah khan sin ah khan kan khangh dih ti tu khan chim. E mah zong kha a bawm mi a tel lo a angki pakhat te e thli in thli mi ti kha cu thil le hnai a van tam tuk ruangah khan kalpi awk vei awk hna ko lo maw thil le hnai hin za a dawh deuh ṭun rua lo tiah kan khangh ko timi kha cu rak ṭawl tu lei khan kan chimmi si a dang cu thilri kan hrawhmi le kan tingmi kan khangh piakmi kan dawh piakmi ti bantuk zeihmanh um lo timi ti kha van chim ta ka duh. Se a fiang ngai. Siseh ka lawm e ka biahalnak kha a pathumnak si lo in a pahnihnak he a van pehtlai mi te ka thawng ka van hal chap ta lai la zaangfah ten nga tai thiam lo. Mah he a van pehtlai ngai mi cu a thilri maw asilo a nunnak a liamnak hmunhma pawl hi tahchunhnak ah online chung i biachok va kan theihmi ah khan cun a hmunhma pawl zong kha an thianhhlimh colh viar hei ti bantuk mu a thilri pawl zong kha an thianhhlimh colh ve hei ti bantuk kha a um i kha bantuk zawn ah khan hmuh khin sayau in hei ti bantuk maw asilo hmuh khin lei ṭuanvo ngeitu pawl an phak hlan le amah nih ṭha tein an check hlan ah kha bantuk tete kha rak thianhhlimh chung hiti bantuk le thilri hna rak lak hiti bantuk kha zei kan ti la phung le lam ning hna a si maw silo kha bantuk biachok va kan theihmi kha a dikmi hna te a si maw timi te kha pahnihnak ka biahalnak he khan a van i pehtlaih caah khan zaangfah tein na van ka let kho law hnga maw? Eva ako bang ka van chim ro ko lai e. A bik in cun te atu comment pawl ka van relmi ah khin ram ṭha e zeizong vialte a tlingmi dirhmun khuaruah khin na kan ruah piak peng ti khi ka van ruah. A ruang cu dothlennak hi cu tahchunhnak biaceih zung hmanh hi minung pakul 30 nih rian a ṭuanmi hi keimah pakhat lawng nih ka ṭuanmi si timi ti khin na vun theihthiam ngai khi a hau. E kha bantuk ah khan tahchunhnak ah Mokhin Seping nya hna khi Laitlang Chinland level in kan ngei ma ngai lo timi khi vun tuak ta hau um lo tu tiang khin te tahchun a ruak lila hman kha a leng le checklist lawng an tuah a chung taktak checklist kha an van tuah kho lo hi ti bantuk pawl kha a um. E mah forensic minung pawl khi har ngai i forensic cu a hlan hmanh ah Chin Pyine level hin um rua lo tikin ka ruahmi khi si thil har ngai si har ngai mi si khan te cun a bik cu mah a can liang ke zong ka um ko i thil kha ruah lo tu ka vun can tik khan ka lung khi a vun caw ti zeidah ka tuah ding si zeidah ka tuah ding si man ka vun i hngal lo i mah chung khan kanmah a hnu i a vun phan mi chungah khan palek rak ṭuan bal mi pakhat ti kha um mi kha thil a cannak hmun hna he hmaan nan thla maw cun ruak hna tah hmaan nan thla cang ma a herhmi document pawl nan la cang ma te hmanthlak tette pawl nan la cang ma te a vun ka ti hnu lawng khan ka lung kha a vun fiang keimah ah khan legal affair tu kha ka vun chawnh chin tlai mi kha te kha ka bantuk pawl lak hau lai cu kan ti a hlan cu kanmah zong mah case pawl hi kha bantuk ca in cun kan zoh peng nan tiin kan lung a vun caw deuh te khan kan vun hngal kho lo mah hna khan cu ruak kha vun ṭawl dih cang i ka bantuk hna ah khan cun hman cun thlak mi tete kha cu um ko mah zong kha atu biaceihnak khan langhter ko i te cun aa vun i kah taktak nak hi cu innleng a si innleng a si mah lio kha ruah a sur peng tikah khan te ruah nih a sur ti a thianh dih tak in cun ka ruah i a dang hramhram in hmuh le thianh hei ti bantuk pawl kha cu a um lo i hawlpi hmanh kha kan ṭheh lai a kan ti a ruang cu ka zawn hi inn kan sakmi kan ṭheh ciami inn khan te inn sak ṭhan ding si thing kan har i hawl hi kan ṭheh lai in ti a biaceihnak a thian hlan hi cu hawl hi man hi ṭheh ding a si lo ti khan ka ti hna i hawl zong kha ṭheh lo tiin atu tiang kha ti khan kan chiah ko i kanmah lei nih kan hruh kan hrelhmi le kan hruh kan hrelhmi cu pakhat hmanh lo timi ti kha an chim ta ka duh. Siseh lunglawmhnak tampi ka ngei. Siseh pathumnak tutan ah pathumnak van hal ka duhmi cu President nih khan si khawh ahcun ka let kho te law ka lawm ko hnga. Le hmasa i anmah Salai Sang Ling lei chungkhar le khua lei kan ti hnga maw anmah he press for, conference kan tuah lio zong ah khan an chim tam bikmi cu timh ciammam tein a si ko ti hi voi tampi an chim le timh ciammam tein a si ko timi kha anmah le nih cu ruangah kha ruangah timi kha an chimmi kha tampi a um le tuzan tutan i van hal ka duhmi cu timh ciammam tein a si lo timi hi zeitindah mipi nih kan i fian khawh lai mipi sinah zeitindah nan van kan langhter piak khawh hnga timi te kha President kha kan van hal duh bikmi si i midang dang zong nih kha si le van in bawm te ko hna seh law mah te kha pathumnak ka biahalnak si lai. Aw siseh a ṭha tuk mah biahalnak te kha a biapi ngaimi si i timh ciammam a si lo ti tette piah khi khi a fawi te lo. A ruang cu kan rak i timhmi si lo tikah te i a pakhatnak cu rak i tim usih law cu cutin kan ti te lai khatin kan ti te lai ti phun khi i ruah cia khan cun a fawi te hnga natein i kha bantuk rak ruah cia le tuak cia pakhat hmanh a um lo i thil khi puk tiah a cang i kanmah cio zong kha kan lau i a pawngkam ummi pawl hmanh zong kha an lau cio an lung a caw dih kha bantuk kha si tikah khi an kan purhdah le an kan puhmi vialte ah khan cuticun a si lo ti awk khi tette piah le va chim khi a har ngai i keimah zong ka khuaruahhar tiang in an kan puhmi kha a um. Mah pawl lakah cu i a biapi mi pakhat hnih aw pahnih thum deuh kha van chim ta usih law pakhatnak ah Wi-Fi. Wi-Fi a rawk an hrawh an timh cia si ko ti si. Mah Wi-Fi kha atu bantukin inn kha an ṭheh cang tikah khan ruah hna zong a sur i, i mah thla ni 15 khan si ni 14 ah khan a rawk cang. A rawk i mah cu a rawkmi zong cu atu i kan construction secretary kha atu kan GS nih khan kan wifi mah cu te cu a rawk i rak kan phorh pah te tiah a timi zong a um. Ca an i kuatnak te ti. Cu hnu ah kan construction secretary zong nih khan atu i B3 kan BG zong kha i an wifi a rawh caah ka chawn kho hna lo i nang nan i naih deuh i thoki tal in na chawn kho hna hnga maw tiah a ca kuatnak a um. Cu pinah keimah zong nih hin ni 14 ni ah hin kan GS kha kha ralhrang pawl chung cung le nan lut cang lai pangpar he don an i tim i FPV in hnahnawh khawh ding a si cun rak i tim te u tiah ca ka kuatmi a um. Mah zong cu a zoh kho ti lo. I cu hnu ah cun atu i kan legal affair secretary kha online in class a kaimi si i i wifi a rawh ti khan class kha a kai kho ti lo i malsawm ah class a va kai ta. I cucaah cun mah hi wifi hi hrawh hramhram si loin a rawkmi si a rawhnak te zong kha a um ko i i nihin tiang zong kha kan remh kho lo. I cucu wifi kong pakhatnak. Cucun in phone zong hi kannih kan zung kha MPT hi a ngah lo a tam deuh. A ngah caan tete cu um ve ko natein i ti bantuk kha a si. Mah kong kha cu zeihmanh ahohmanh nih cuti hranhram le timhcia a ummi kha um lo i anmah i Joshua te inn lei hi cu mini wifi an hmang i a ṭha ko. Mah lio ah hin a ṭha ko tiah a zan zongah i a naupa set a mawngmi pa lung zong nih khan i a ti. Mah lio ah MPT tah nan nan umnak a ṭha maw ka ti i a MPT cu kan i chawnh lo caah ruah bak ka thei lo tiah i a kan ti. Cucu wifi le pehtlaihnak kong te a ti. I zeihmanh a hlan kan i timhcianak le vei pawl kha a um lo i a cang sualmi thil i a si. I mah hlan deuh zong ah cun kan wifi kha a thi pah thulh a nung pah thulh lengmang khan a um pah ti zong kha hika ummi pawl nih an theih ciomi si ti zong kha i van chim chih ka duh. Cucun in ve ah a pahnihnak ah cun aziah a voikhatnak ah hin a rak bengh lio hin a kah ko lo. I chaklei a kai i cu hnu a ra ṭhan i a kahmi cu mah cu kar ah cun a hawile pawl hi a chawnh hna i rak ti ko an ti caah a kahmi si ti bantuk kha an ti ti si i kei hawi hna cu ka thei lo an ka chimhmi si. I atu nai ah ka chim cang kha amah pumpak bak zong ka hal zei ruangah dah nangmah cungah a ummi GS cungah a ummi cu VP le keimah lawng kan si hi kong ah na kan chawnh lo tiah hi thil a can ah na kan chawnh lo ka ti tikah atu bantuk khan MPT kha i phone kha a ngah lo kan umnak te cu hnu ah wifi le a rawk cu pinah biaceih bawi nih warrant a chuah khawh cang ko caah khan i tlaih ding vial in kan kalmi si ko ti kha i a ti. I cu hnu ah cun cheukhat nih cun chungkhar kha hlen an timh ti si keimah zong kha i lampi zong ah mi a hlen pah hna Sangling a thih kong a chim lo ti si. I atu ke hi thil a can i biaceih bawi nih a rak ka chawnh khawh ah hin kannih hi meng 11 kan phak lio si. Chinlung ah meeting kan kal lai ka ti kei le CS le tin hin kan si i mah ahcun ke Chuncung lei kam kha ralhrang an chuah tikah Chuncung lei i kan commander nih khan cuticun a si tiah kan i chawnh lio si kan buai tak lio khi si i a rak ka chawnhnak phone hi ka contact ah kaa save mi si lo tikah khan a dang pawl kan i chawnh buai tuk lio si caah ka tlai lo a voi hnihnak tiang hi a voi khat cu ka tlai manh lo i a voi thumnak hrawng lawng khan ka tlaih khawhmi khi si i mah cu kan chawnh dih bakin a ka chimhmi cu hika hin kan biaceih bawi zong nih hawl ṭhehnak kong ah an i si i kan GS nih Sangling a kah i a thi a ka ti. Ka lau tuk natin ahodah a thimi deuh a si tiah ka fehter ṭhan. Sangling a thi tiah ka ti. E si cun kan rak kir colh lai khah e, ka ti. Kan kan i let i kan kir colh. Mah ahcun lampi ah phone a ngahnak ah hin kan rianṭuan hawi pawl ka chawnh hna. Ka chawnhmi paoh kha ka chawnh khawhmi paoh i ṭha tein ka chimh ko hna. Hawl ṭhehnak kong an i si kan GS nih Sangling a kai a thi ti hi ka chim hna tu 4BG zong he um ko he kan construction secretary zong kha ka chawnh khawh cunin line cu a ngah lo caan a ngah caan rian rang in va tlik zozok kan hauh tikah khan si lampi zong ah hin palek pawl Zokhua peng palek pawl zong kha ka auh hna Zokhua sia peng zong khi a um ko Zokhua ṭha tein ka chimh hna kan tonmi harnak cu cu bantuk a si tiah ṭha tein ka chimh ko hna anmah zong tette an um ko iti khan kan kal kan ti i a tawinak chim cun i hrawngvun ah pastor nu zong pialta hrim khi kan i timh mi khi si sinain amah zong inn leng rak chuah he khin tong a siamah thil har kan tong hi i hawlṭhehnak kong ah ni si Zacung Lian kan G sorry kan GS nih Sangling a kah i thi tiah ka ti tikah a si tak ai nan GS cu aa cung kho maw ti aw ka ti makha ruakzulnak puan ta herh lai ma ti herh lai ka ti a ruak zong ka thei lo ka ti a rak chuahpi ma cing kha kan rak tli chung lai rak kan zul te u ka ti aw Malsawm ah Zokhua i kan upa pakhat se a ci vei kha Pu Ceu kha rawl hrawng i ka rak sawm lai maw ti rak sawm midang zong rak sawm rak ra te u ka ti mah cucun an rak ra i mah cucu si atu ka phak bak zong ah khan an rak ummi pawl kha zeidah nan tuah cang zeitin dah thil a cang khoi a ruak ta khoi dah um cun kan Jesuh ta khoi dah um tiah ka ti hna i Jesuh zong cu inn chungah a rak ṭhu ruak khika khin um ko an ti. I mah cucun in kha a si cun hi kong i bantuk hi thuh phung si lo thil sining ṭha tein nan chim cio dih lai hohmanh thup hlah u. Cucun in a chungkhar ah pakhatnak ah thawng kan thanh a hau. I a chungkhar a theimi paoh van chawn cio kan chawnh cio lai ka ti. Cuticun phone kan chawn cio mah ahcun Hrawngvun pastor nu te zong an phan. I cucun in kan construction secretary te hna zong an phan. 4BG te hna zong tlawmpal an phan. Kan construction secretary zong kha ruakkuang van tawlrel colh nang ka ti cun Hrawngvun i kan pastor nu zong kha ruak ṭawl hi nangmah kan tawlrel piak chung ta kan nih chungkhar kan chawn lai cun tlunkalnak kan tuaktan lai tiah kan i ti ṭha tein mah cun Ruak kan van ṭawl dih i kuang zong cu kan van ser dih motor ah cun ding si motor kha hodah mawng lai ka ti 4BG nangmah mawng i motor dang a um lo hi mah hi thongtla motor lawng a um caah kan ti mah cu nung kho lo i fawi bai zong ah sau ngai tein van tuai rih a van ngah deuh in a vei tinam zong a phan kho hnga maw ka ti si cun motor i hlang colh seh tinam lei ah kan AGS kha nang van chawn hna ka ti i mah cu ti cun a chawnh hna i mah khakha khati khan kan i tim i kan motor cung cun kan van ṭin mah ahcun rong pastor nu zong cu kha i na kan zulh ding kan hmar ngai ko nain nang nu na si caah zan zong ah kal a hauh lai tikah na re thei deuh i ka ti mah ahcun a ka timi cu a cu ti si cun Zokhua kan pastor kha a um ko dawkaw na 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 sawm ko lo a ka ti e a phone number na ngei maw ka ti ngei ti ka call piak ta ka ti e ti a call i a van tlaih bakin ka chimh ko ṭha ten sia hall ṭhenak kong ah kan GS nih Sangling a kah i thi i i atu hi Hmawngtlang ruak thlah ding kan si i nangmah nih na kan zulh ka duh ko i thil a can ning a dik thliar tu cu kan i ton tik tuah kan chimh te lai rak kan timh piak chung law kan ralkap nih an rak in don lai ka ti e ti ko i a si tak a poi tuk ṭung kan zulh na lai ti a ti kha ti khan kan kalmi kha si i atu zong cu cheukhat nih cun kan kal tik zong ah khan cheukhat nih an rak ti hoimi cu ka khuaruahhar ngai a theih zong ka thei bal lo biaceih zung chung zong ka theih ruak kha chun cung kalpi an i tim ti bantuk kha si hoi e mah zong cu ke tinam lei motor kan hlan mi zong kha messenger in an call biaceihnak chung zong ah khoika lei dah kal ding an in ti ti an ti headquarter in sakta tiang an ti ko tiah a ti i cu pawl te hna cu si kha bantuk i thu le naw pakhat hmanh kan i tim lo i sakta kan phak zong hin sakta pastor pakhat nih thla cam thla cam dih ah khin ka pawng a rai sakam nang meeting cu na kai ve maw ka ti ah ya zei meeting dah ka ti aw tu thil a cangmi hi meeting chung a sian ti lo maw a ka ti si hlah e cuticun si hall ṭhehnak kong an si kan GS nih meithal kah i a thimi si ka ti a si tak e cucu khuami pawl chim awk a ṭha maw cuticun a ka ti ya ṭhat lo cu thil a can ning ma cuticun pei si cu tiah ṭha tein ka ti i ma khakha tinam kan phak zong ah hin Joshua chung pakhat nih rengkun um ka si tiah ka chawnh i zeitindah thil can ning si ti amah le mah meithal i tuah hmuahnak an a cangmi si ko hi a dik thliar tu cu kan i ton tik kan i chim te hna lai cu tiah a phone dang kan i chawnhmi le kan buaimi a tam tuk ti khan ka ti i mah zong cu hidden case na ti tiah a ka ti Hmawngtlang kan phak hnu zong ka ti lo e hidden case ka ti lo kha i mah le mah tuahhmuahnak in a cangmi si a dikthliar tu cu a hnu ah kan i chim te lai tiah ka timi si ko kha tiah ka hei ti te. Kha pawl kha an si tikah khan khi an kan purhdahmi kha an mawh lonak tampi cu a um ko. A ruang cu atu ah khin tahchunhnak ah mung tangchunak sawh mu mungza mungyua hriamtlai bu pakhat kar ah thil va cang seh law kan ni nih sakhan chung ah le ni ṭhithruainak kan theih lo tikah khan ke cutin a si ko lai khatin a si ko lai ti kha a fawi tuk. Mah cucu i zumh cio kha a fawi tuk. Kanmah lila zong kan i zumh ko lai kan theih lomi bu natein atu cu a chungah rianṭuanṭi hawi vialte le ummi le vei nih khan cun fiangte khan an theih ko natein a leng i thil thei lomi pawl nih purhdah le a phunphun kha um i keimah zong personal attack tampi kha an ka tuah i zeihmanh pehtlaihnak ka ngei lo mah i a thihnak he pehtlai hin maw i cucun in thil a cangmi kha bu he zong aa pehtlai lo timh ciammam zong a si lo atu i Zacung Lian lila zong nih i timh ciammam in ka kahmi si lo a ti cu a ti ko i khakha cu cohlan hlan lo kha cu va um ko seh law ti i thil ruah lo pin ka la a cang ve mi si i ka lau tuk zun zeizat ka kah hmanh ka thei lo ti bantuk te hna kha cu ti ve khakha cu i ama chimmi kha khai chim bia sawh mu i meithal in a kah kha cu a palh a hman bak lo ti kha cu ho paoh nih kan ti cio mi cungah hihi timh ciammam le bu nih ruah le khi tuak tanmi thil zong a si lo. Amah Zacung Lian lila zong nih timh ciammam si bak lo i ruah lo tuk in hi thil hi ka tuah sualmi si ti kha i a ti ve ko i cucaah cun hihi a si lo timh ciammam a si lo ti tette piah ti tikah khan atu i zapi nih i ke keimah zong an ka purhdah CDF Hakha zong an kan purhdah mi tu kha cu zeihmanh a si hrimhrim lomi si i amah a kaptu Zacung Lian i a lungput le a khuaruah belte cu ahohmanh nih amah kan khan khawhmi cu um lo. A rak timh maw, timh lo maw ti kha cu amah kan dah kha si i amah nih cun timh ciammam si lo accident in ka tuah sualmi si ka lau tuk ve ti kha cu a hei ti ve ti kha ka hei chim duh bia mu. Cucaah cun a dang pawl zeihmanh kha kan i pehtlai lo timhnak a um lo i amah belte zawn ah cun amah tu kha cu amah a si ve ko ti tu kha i van leh ta ka duhmi si kha sau nawn te ka van chim ta ka lam. Siseh, ka lawm. E mah he van i pehtlaimi te kha sile bia pakhat te cu amah Gloria Zing ti sama cu story i a tarmi te kha mi tampi nih khan an van share mi te hna zong kha um le vai ah kahdohnak ral hmai ah vai ah zei kan ti la a thi ti bantuk an chim te lai ti bantuk a chung ah khan duh lo mi pahnih num le ti bantuk story a tarmi khan mah zong khan an rak hmuh cio ko lai i mah a tarmi kong te kan te toi fiang tein zei zeitindah na van respond na van kan tuah piak khawh hnga? Siahram ti sia cun mah te cun a vun let ta ti lai ma tu kha a vun lehmi ah khan a tlin cu tling ngai ko rua ti ka ruah i comment papoh a vun ṭialmi an ṭialmi hrawnghrang va leh dih kha cu a hauh zong a hau rua lo ti ka ruah i a tlangpi tu hi cu zei si hmanh ah kan ralkap le hna an rianṭuannak pete mipi karlak i khi zei kan ti lai biaceihnak ah pehtlai deuhmi tete kan miphun huap deuh tete tu khin vun siseh law personally tu khan cun keimah hmanh nih hal ding tam ngai ngai rua ka ti salai atu the Chin Post na vun halmi pawl bantuk pawl vai vai pawl khi cu mu e ma kha kha si sia hram nang ma vun tuak law hau theng lo na ti sia cun caan dang tu kan vun kal lai. CS tu nih khan a tawi fenak ten van let ta ve sela CS. Mah kong mah kong vun leh awk ding cu ka ngei lo sia kei cu vai ka theihmi thil le ka vei mi thil zong si lo e ma cunin ama vai biaceih ni zong ah khan a vun lang mi cu si ko e ama inquiry commission zong nih khan tha tein an hlat i ama Gloria Zing zong kha an chawnh i mah na tarmi kong pehpar hin zeidah zeitindah thil na hmuh ning le tette na ngaih ning ti pawl kha si amah nih khan tampi kha vun chim i a fiang ngai mah ni ah khan a vun chim zia belte he ka thiam deuh ti lo e CDF Hakha ka telh lo ai ti hrawnghrang tu kha a vun chim mi cu si i cunin zeitik lio meeting ti zong ka hngalh mi si lo amah nih Sangling nih a rak ka chimh mi si Hei ti hrawnghrang tiang lawng ka chim khawh i tete ngaingai a ngeihmi na chimmi si lo. Cunin a lungfah deuh i a tar deuhmi khi a si rua tiah Kei zong pumpak cun ka ruahmi cu si. Biaceih ni zong ah khan inquiry commission nih kan ṭha tein an fianter i zeihmanh tette ṭhauṭha um lo biavai vun a si ti kha inquiry commission zong nih an vun kan fianter mi si ti te kha vun langhter ka duh. Cun in ka pakhat te Pu Thawng nang nih vun ruat te ko lo. Ka hin biahaltu deuh te kan timi hna The Chin Post siseh ka hin religious and politic voice siseh cun cu namang siseh question pathum cio hrawng lawng na vun halter mi hna hi kei pumpak cu ka duh lo ngai. Anmah nih an duh mi paoh a sau zong a chun tak zong rau ko si ti ka duh kei cu. Fiang taktak in an duh mi paoh a duh a hme a duh a ngan a duh a tha duh a chia an duh mi an ser paoh kan hal dih na sala ti kha ka duh ngai ruang cu ram hawi hlei in ram ca nunnak a pemi le dothlennak lungput a ngei taktak mi pawl nih khan an question limit an chiah piak hui hna i an duhmi hmanh an hal kho lo cu kha bang nge kha ra hui le kha bantuk lennak khan cun zalong taktak in chun nitlak zang khuadei zong thu hna usih ti kha ka duhmi si ka lo. Wrong thu ra le cu wrong thu wrong thu. Kha siseh ma ti sia cun nan cungah nan biahalnak nan bialehnak tete kha a ṭha tuk i nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. I dangdang tete zong herh sela caan kan vun zoh ta rih lai i caan dang rawng dang ah kan vun lut ta lai. I kan chim cang bantuk khan tuzaan i kan ceihmi kong he pehtlai hin Salai Za Cung Lian zong ṭha tein a bia ceih si i ning le cang tein atu ah kumhra thong pek a si cang. Nan theih bantukin Salai Sang Ling zong kan sian lo buin ka hin nunnak a kan liam tak cang i i nan ngaihchiatnak tu caan zongah kan i hrawmpi hna i ka hin kan mipi vialte hna zong nih a karlak tete bia luka ummi tete tu kha tuzaan i fianhnak kan tuahmi si. Kanmah hi kan ding kan fel kan thiang hlei timi le nanmah kha vai ah khi zei kan ti lai nan ngaihchiatnak nan lungfahnak hi nanmah misual mi palh nan si ko ti bantuk kha kannih kan dirhmun hrim a si lo timi te kha ka han tuzaan ah vun fianter chap ka duhmi si. Miphun dohthlennak kan kal cuahmah lio karlak i atu bantuk i thil a cang sualmi kanmah Hakha CDF i policy ning te tu khan thil a kal ko nak te kha tuzaan ah kan vun fianter duhmi si timi te kha nan sinah vun chim chap ka duh i cuti sia cun ka hin vai ah Henry kha caan ka vun pe ta lai i biahal ding a si lai i biahal ding nangmah nih biahal ding na ngeihmi te kha vai ah pakhat hnih te meisai lawng kan ba kha cu kan i pe lai mu mah di khan vai ah rawng dang kan vun kal ṭhan lai. Siseh, online khan tampi nan rak hmuh cang i tuzan hi ṭhuming rak tam ngai tikah khan a tawi fiannak bikin ka khat hnih lawng kha a cung kha ka rak hal lai he Salai ram hngak ka hin rak ṭhut ko caah te. Cun Mirang nih phungtluk pakhat te na ngeihmi cu explanation na kong he explanation zeitik hmanh va tuah hlah ti si. Aan daw lomi, aan huami hna, aan rem lomi hna nih khan cun a hmanmi na chim zong an in zum hlei lai lo ti si. Aan dawmi hna nih khan cun na chim lo zong ah khan an in theihthiam dih cang ti kha si. Tuzaan caan ah mipi chungin online bia an chimmi siseh, cun ca an ṭialmi siseh, nan hna kan hna nih a theih ciomi kha atu ah khin caṭialmi vialte kha kha mah ca na ṭialmi te he tette ah kan in auh lai i na proof khawh lo ahcun dan kan in tat lai ti siseh law kei ka si lo timi ah a phe chem men tampi lai. Sihmanhsehlaw ka hin min tette cun ram chung ah kanmah nakin thil a thei deuhmi an um ko caah tuzaan caan a rak ngaimi vialte zong he nan i fiang lai ṭha tuk lai tiah ruahnak ka ngei. Cacun hika zawn ah hin a tawinak in a cung kha vun hal lai e. Uh, kan biahram ah khan pumpak khalhhleinak hi rak hal hlah tiah khan nan ti ko na te khan online chung i a linsa ngaimi a si ca khan a cung nih fiang bik in ka hin a chim kho lai tiah mah hi ka rak halnak si te. A pakhatnak ah uh, tunai in nan chim ciami Chuncung kahdohnak kalpi ding si hei ti phun le cucun nan auh chommi hei ti phun biavai vun khan nan rak theih cio nan rak theih cio mi kha a si ko ca khan a pakhatnak ah Sangling he sakta in a sak lio ah hin aho nih dah auh cun a pahnihnak ah uh, vai ah hin Hakha CDF camp in Hmawngtlang tiang he aho nih dah phorh i khoika tiang nan rak don hna i ti tiang kha macun kuan an chuah lio ah hin aho nih dah record a tuah atu kha kuan kha kuan hnih um i pistol kuan na cu kha ti khan chim lengmang tikah khan mah kha nangmah nih a fiang bik in na vun chim nak lai cung kha vun sawm ka lawm. Siseh, kei hi ka holh a rang, ka lungthin a rang i biachimtu ka thiam lo i ka chim palhmi le zeimaw zeimaw um sual si ahcun a ruah zia tu van ka thiam te ti kha a hmasa bik ka van chim ka duh. Cun tuzing ka A ṭhuṭimi nan zate cung zongah kaa lawm. Line a kan zohtu, thil dik thil hman a ṭanhtu mizapi nan cung zongah kaa lawm ti kha hmasa bik ah van chim ka duh. Cun biahalnak ah ka lut colh lai. I a pakhatnak a ka halmi kha Chuncung operation ah a thi ti an kalpi hnik ti kha biahalnak a si rua ti kha ka van i fiannak kha si i hi ah hin an cawh chih lengmang rua tiah kan ruahmi cunin amah Salai Sang Ling a nau a simi Zoro kan timi ti amah zong nih a ka halmi keimah zong nih ka chimhmi chung ahcun Salai Sang Ling nunnak a liam ni hi May ni 15 zingka nazi pakua le minute 50 hrawnghrang ah a si ti kha hlathlaitu phu thu sungsang i phuih nih inquiry committee commission pawl nih an hlatmi zongah mah cu hrawnghrang cun a si ti kha ṭha tein chim khawhmi a si i mah lai ni May ni hlei ni ni 14 zan hi ralhrang chuncung le lei in a rak phan cuahmah mi rak ra cuahmah mi Hakha lu ah timi hna pawl kha Hakha ralhrang Biuha hmu le a nau le pawl nih Hakha nin don don an timh hna. Don an timh hna an rak ra i Hakha lamruk tonnak cheuhlan sung hmai ah an um i cucu an i timhtuah cumah lio ahcun drone le cun kanmah CDF Hakha letlo bomb 60 mm bomb pawl in kah an si i mah ah khan Byuha mu zong he hmun thum in a khong. Cun ralbawi a simi pathum zong an i khong. Cucun minung pali nunnak a liam ti kha fiang tein kan theihmi si. Cucu mui hruphrap hrawng khan a si i zan ah khan thawngpang a thang ti lo. Zingka ah kanmah zong cu thawngpang ṭha tein kan van theih confirm kan van tuah khawhmi kha si i zan thawngpang kan van i theih hin vai ah Defense Minister hlun Buhmu Thawng Zalian ti hna zong hi kanmah sakhan ah an um lio a si. Cun kan kan president ti zong thawng kan i thanh hna. Lai in thawng kan i thanh hna natin official ngaingai in thawng kan i thanh kha cu zingka lawnglawng kan confirm khawhmi khi cu si i mah zingka hrawnghrang mizapi nih mipi nih thawng an van theih Hakha okpawng hrawnghrang ummi nih thawng an van theih bak ahhin zingka nazi pakua le minute 50 hrawnghrang ah atu in Salai Sang Ling nunnak a liam le atu bantuk thawng hi a van than kha si. Cun an cawh chih rihmi cu Salai Sang Ling hi a hmasa bik CDF Hakha Biuha hmu rak si. Cun ni 14 zan ah a cangmi hi ralhrang Biuha hmu aa khawng aa hliam i a pawngkam ummi bawi pathum zong an i khawng i cun a pawng a dang i ummi ralhrang pali zong an thi ti kha thawng a than tikah ralhrang biuha hmu ruah ti loin CDF Hakha kan biuha hmu hlun Salai Sang Ling kha an ruah dih. Khakha caah khan ka hin Salai Sang Ling a nau Zoro zong nih hmawng tlang i ruak kan thlah lio ah a ka halmi cu cucu cu a si. Mati cun pei an ti cu a vei ah a nau le zong a thimi zong an um, aa khawngmi zong an um tiah ti pei si cu ti kha si tikah a nan theihmi nan i palh. Hi hi nan theihmi hi cu ralhrang biuha mu le nau le an si ti kha fiang tein ka van chimh i a si khe tak kan i palh cu ta ti kha si. Cun mi zapi zong nih an i palh ma kha kha keimah sin zong a ka halmi tampi an um i ralhrang biuha mu le nau le pawl kha chuncung operation i chuncung le lei in sicawng a rak ṭhumi don ding ah a kalmi pawl a khawng hliammi le a thimi kong tu kha tam deuh nih an theihmi khan an cawh chihnak a si timi te kha van chim ka duh. Cunin a pahnihnak ah ruak hi headquarter hi president nih a ka chawnh i 12 le cheu hrawnghrang ah hin ka phan. Kan headquarter ka va phan i cu ahcun i thangla lei ah ruak umnak hmun ah ka van zuang i hall ah ka van zuan i ah khan ka hin kan pastor nu te le vai te nih khan an rak phak ah an van ṭawl bak khi si. Ṭawl hram an van i thuk bak khi si i cu aa khawnnak kahnak a sinak a hma pawl le a sining zong cu ralkap kan si caah khuazei ka hin dah khen i khuika dah kuan a luh ti tiang khi keimah zong nih Sangling a ruak hi ka tawng lo natein ka mit in ka va hmuh dih ka zoh dih. Zei thil tiang dah a hruk, zei bantuk keden tiang dah a den, zei bantuk bawngbi dah a hruk, zei bantuk lukhuh tiang dah a khuh ti tiang khi keimah nih a fawinak in atu lio ka ṭuanmi ralbawi rian ka ṭuan ve caah cu tiang cu ka va zoh ka va hlethlai khoika zawn dah a thih khoika zawn dah kah a si ti tiang kha ka hlethlai ka zoh i cucu cu ka hmuhmi chung in khan a si i tlawmpal a rauh ah ka hin ruak kuang cu an van ser an van lim ruak cu fimhlawm dih tuammawi dih a si i cucu cu tlawmpal ah cun kalpi ding ti kha si kan headquarter ah motor a ṭhami pakhat hmanh um lo i thongtla kan tlaihmi motor lawnglawng kha a um i cucu cun i hmang ko seh ti kha si thongtla motor zong hin hman a ngah lo na tein ka hin kan biaceih bawi nih hin lungah hman a duh bak lo pek zong a kan duh lo na tein a yi paw si cucaah zei paoh si i hmang ko seh ti kha si i cucu seh kan hnu kan kan mong i liva zong a kai lo lungah kan hman lo nak seh kan hnu lo nak sau tuk tikah khan liva pakhat hmanh a kai lo Ma cucu bun cun ti awk a ṭha lo cu ta ti kha a si caah tinam le lei zong kha form chonh in ruak phorhnak motor cu hlan an si i kan headquarter in Sakta tiang te hlan mi kha si. Cun in Sakta in Hmawngtlang le lei nih rak kan dong law Sakta hrawnghrang kan i tong te lai ti zong kha kanmah zong nih biachahmi kan ngeihmi hna kha si. Sangling chungkhat le rualchin cingla chawnhmi chung in khan mu. Kha kha si tikah ruak cu kan phorh i kan headquarter in cun keimah nih motor ka mongh i cuticun ka pawng ah hin ruak pawng pawng te hin nangmah lawng ṭhut cu tiah a van ka kan headquarter kan van chuah i kan chuah lai kut ka hram te ah khin kanmah Brigade 4 Company thu kan CC nih nangmah lawng ṭhut cu a ka ti i a ka ṭhutpi. Cuti te cun kan kal kan hnu lei in kan kan president te cun in Hmawngtlang ruak thlah a timmi kan ralkap vialte nih an kan zulh i cuticun cep kal in kan kal i hrawngvun in malsawm in tinam ah kan phan. Tinam khulu ah hin Fallen motor nih cun a rak kan don i ruakphorhnak motor cun kan i tong i kan van len lolo tinam khuachung tu ah khan ruakphorhnak motor cu kan i thleng i cuti cun kan kal Sakta kan phan i Sakta kan van phak khan Sakta khuami nih donnak an tuah i thlacamnak tlawmpal te an van tuah. Cucu din hi cun kan len i Hmawngtlang lai lei a kan dongmi zong lampi kan i tong thluahmah loklung ah kan hngakmi zong an um i cuti te cun kan president te he kan vice president te he cunin ka hin keimah pumpak le kan ralkap zeimawzat he tiah ruak thlahnak zong cun kan va kalnak a si timi te kha biahalnak cu cu vial cu si rua te ka ruah i ko hen ri a tling ma tling lo dik. Se a fiang tuk ko mah e an zumh duh le zumh duh lo cang mah nawl si ko cang e Bawi Jesuh zong cu mi vialte ca thi a duh mi nin zum i duh mi cun zum hlei lo e mah na leh mi kha za ngai ko e fiang tuk kan i lawm kha mah vial siseh. Siseh kan i lawm Henry la cung nan bialeh mi tete ṭha tuk. I tuzan kan chim cang bantuk khan zei si hmanh ah rianṭuannak tete fianhnak a si caah khan CDF Hakha i rianṭuannak tete fianhnak an tuahmi tu kha si. Aho hmanh pumpak atu ah Salai Sang Ling a si ah cun Salai Za Cung Lian a chung le nan si ah aho hmanh ngaihchiatternak ding le lungfahternak ding ah tuzan kan chimmi hrimhrim a si lo timi te kha hika hmun ah vun nolh ṭhan ka duhmi cu si. Khah ma ti sia cun vai ah biahaltu ding kan media pathum kha bonus can ah pakhat cio khan kan CS zong nih khan record a vun kan tuah caah khan pakhat cio ka vun in pek ṭhan hna lai. Zici bak nan ti veve mi vai ah vui thum question pathum khan ah cang lai. I mah te kha nan vun hal ṭhan lai i Cawn Amang hi vai ah amah hi caan vun pe usih zingka bak ten a thomi si i cucun nangmah na serh bia ti zong kha na serhmi zong vun chim pah law tu lio kan dohthlennak thil umtu ning ah hin nang hi tampi a hi bantuk ah ca zong a rel i bia zong a chimmi na si caah khan nangmah zong caan ka vun in pek pa chi i kha sisalo nangmah biahal caan sisalo. Siseh tampi ka lawm. Kan biaruah kha thaw tuk tikah khan rian kal ding ka si cang atu rian zong ka tolh dih cang kal lo lo zong ka tim ko cang i caan ka von pek lo lo lai ka ti. Thank you, thank you. Kan theih dingmi tete zong kan nan van chim i atu UL bik te pawl Chinland Post te pawl an halmi ka ṭha tuk ka ti. I kei hi cu Facebook deuh a vai von deuh mi kha ka focus ka von focus lai i mah ka von hal deuh lai i a ruang cu biavai vuan nih minung thinlung hi a kan non nok dih rua te khin ka ruah bik mi si. A pi cal deuh mi kha cu Chinland Post le vai nan von hal dih ko cang ca khan atu biavai vuan pakhat hal ka duhmi cu mah Sangling i Sangling kha thi hnu ka tazan cuai ti si. Mah cu mah kha short to the point in vai ka le ta lo ma hnu ka fim hnu ka van chim ve te lai. How the let lai president? Oh, ve ah keimah let ko ning law. Taza kan cuai lo i taza kan cuaimi tu kha cu tu bantukin CDF Hakha Central Council nih taza kan cuaimi cu Salai Za Cung Lian si. I CDF Hakha Central Council aiawh in Legal Affairs Department i sihne nih te i a cuaimi khi si. Natein atu bantuk khan Tayalu lei zong Tayakhan lei zong nih tette an chuahpi i tette an chuahpi mi tu kha kan hal hna i a herh ning in ti kha van chim ka duh i aw kan biaceih bawi nih in peh ta seh law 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 in a fiang deuh lai ah. Mah ko harem na ka vun pe lai a ruang cu phung zong hi cu biaceihnak lei nih khan vun hngalh deuh ka si. A ruang cu kannih kha raltuknak lei kong kan hngal lo nain upadi na um tu ning si ti kha cu kanmah nih kan hngalh deuh mi si ti khan te. Eh, kan phung hin Kawlram phung zong ah te mithi hi cu biaceih phung a si lo. Mithi khi cu a ruang cu Biaceih ti ah hin bia ceihmi zong cun ke biaceih ti khan pahnih an um kho i te tazacuai a simi le tazacuai tu ti khan um i tazacuai tu zong nih upadi aya in zeitindah ka chuahpi lai timi cun tia khan zong susui tia khan zong le khan upadi ya in zeitindah defense ka tuah lai timi khi um i mithi hi cu zeihmanh upadi ya in defense tuah khawhnak a um ti lo ti ah khan ani cu upadi lan jong in dantat khawh a si ti lo timi te kha e cu ruangah cun mithi taza an cui timi kha cu khi sullam khi um lo mi khi si ke minung si paoh khin cun law lei vun thei pah mi khan cun as kho lo timi khi vun ruah colh ding khi a si mi khi si. Na bal tein biaceihnak kan tuah ti khan zeidah um ti khan cun sual tazacuai tu lei nih khan tette a tho ṭha he khan an chuahpi ding mi kan in buh hiti hin na tuah ruangah tette hi vialte kan chuahpi ti bantuk pawl kha um. Na bal tein zeidah um ve ti cun mah salai cung rian zong nih khan right ka hman ve te defense tuahnak right ka hman ve i Sangling hi an nun lio hi bantuk hin a ka ti mi um hi bantuk hin a ka tuah mi um ruangah hi bantuk hin thil a cannak ka launak a ruang zong hi lio hi bantuk um timi defense aa tuahnak ti kha mah kong kha biaceih zung chung a vun chuah tikah khan saling taza an cui ti phun khan chimi ka si. I mah kong khan cun saling taza cuinak um lo. Salai Za Cung Lian nih defense aa tuahnak ah khan a hlan lio i Sangling nih thil a tuahmi kong tete khan tlawmpal a vun phuanmi tu kha phun dang deuh in a vun ruah i a vun chim porhmi tu a si ting te kha vun chim ta. Alright. Tuna i ku pa Salai Sang nih khan her cun pa zong van chim pa ko na van ka ti ka van chim ta lo ve lai e. E atu a kan zoh tu zong an tam saling lio te se caan tha ka ngaih lio te ah e mipi pawl zong nih nan kan zoh lio ah atu thihnak kong ka ho pehtlai emotional kan lak tuk lo ding kha pi te ka ruah. E a dik lomi kha social media nan phawt zamh cio nan von chim cio te nan von rel cio tikah khan peng le tang le khua le tiang in le kanmah Chin miphun pawl vialte nih khan kan ngaih cio tikah biatak kha khu dih rua te ka ruah e e mah si khawh chung in bantuk pawl he dothlennak tuah lio ah khan cun a huaha lomi pawl bia te khi phawt zamh lo in khan mipi hrimhrim pawl hrimhrim khan kan ralrin ve hau ti kha ka hmuh ning cu si. E a ruang cu mah kha bantuk biavaivuan lo biavaivuan deuh ah khan kan ayung kha kal dih kan focus kha kal dih tikah zeidah a cang tak timi kha thei kan huam lem ti lo. E mipi hrimhrim nih kha bantuk a vaivuan lo a vaivuan mi pawl thawngpang kha ken kip ah group kip ah maw page kip ah maw ken kip ah kan phuah zap lo zong kha biapi ngai te ka ruah. Culo cu kan dothlennak zong a hnorsuan ngai lai. Kha bantuk luklak tein khan kan thi hna daihter lai kan lung hna vaivuan ter lai ti kha ka phan ngaimi pakhat si. E second question cu zei si ti cun mah biaceihnak hi bia an ruah lio i tatti khan pawl kha tatti khan pawl nih an chimmi bia pawl kha mipi sinah langhter awk a ṭha ma mipi nih theih awk a ṭha ma mah khan transparency khi um khun hnga ma atu he kan zumh cangmi kha zumh si pakhat nih a hmaan ṭia zeitluk chim len zong na lih na lih na lih te kha si mipi kha mah si tikah kha bantuk pawl tette nih an chimmi pawl bia kha transparency um khawh i mipi hmai ah langhter khawh a si ahkhan cun thil ṭha si hnga ma cu tal ah langhter awk a ṭha hnga ma tete pawl nih chimmi pawl biafang pawl kha record hna um um lo timi kha tlawmpal te van hal ta ka duh ka tampi ka lawm. Mah zong kha kem le ka vun kem le ka vun leh ta ka lei a bik cu mah kong kha biaceihnak lio zong khan kem le ka vun chimmi titi kha um ti khan te a bik cu mah biaceihnak hi vun lim min ta tiin te khar in ka khar lo in khan bia kan ceih i bia kan ceih lai zong hin tahchunhnak ah Sangling nih cu Salai Sangling nih cu Senthang a si khan Senthang lei i ka hngalh in ka chawnh hna mah nih bia kan rak ceih i rat khawh si hei ti bantuk pawl khi cun a dang pawl zong nih bia nan ceih lai cu a leng mi luh khawh ngah ma kan ti luh khawh ngah thing ka ti. Bikin cun biaceihnak kong hi cu biaceihnak chung lawng khin ceih khi a si tawn. A leng i online biaceih khi cu phung khi si lo. Cun a bik cun tette pawl hi bia kan ceih tikah tiatu ci nih tiatu ci a ṭuanvo cu tette pawl a safety hi ruah chih peng a hau. A ruang cu tahchunhnak ah mah ruangah cun pei miding hmuh hna a si cun ngakchia hna a si ahcun bia an hal tik hmanh ah zapi hmai biaceihnak ah biahal lo in inn dang khan dang ti a mui langhter lo in te khan mui hmuhter lo hi ti bantuk in khan biahalnak biachimnak hi tuah tawn ka si. Khi bantuk khi a ruang cu atu cu dothlen lio a si i Kha bantuk pawl kan ruah ngai hau. Cun ralkap biaceih zung i sayo satan vialte hi secret document a si dih. Kha ṭha tein ka chimh hna. Cun a bikin cun kanmah nih video record kan lak ko. I cun biaceihnak kip hin a si. Biaceihtu theihpinak tel lo in media zong nih record la ngah lo te. Cun zung chung rak phan mi zong nih record ngah lo. Mah ṭha tein fianternak ka tuah ko. Bu ah khan atu online tampi thil kai mi kan hmuh ko. I tahchunhnak a run ah khan biaceihnak lei i lei document pi kha kai ko cu online ah. Mah document ah khan tette pawl an ṭinpi ah tikhin te biaceihnak khan hin tette hi vialte hi kan ngei tahchunhnak ah tialu lei nih tette mah zat hi kan ngei i mi hi bia na kan hal piak ti lai an ti ti khan lei zong nih khan tette mah zat hi kan ngei i bia na kan hal piak ti lai ti khi zungching halnak thok hlan khin tette sai sa dan hi tin cia a si khi bantuk an tin cia mi kha um i mah chung minung um mi vialte kha cu safety khan mah nih kan ruah piak a hau i atu a ruang cu tette pawl bia kan hal tikah hin Biaceih zung chung ahcun dothlennak tampi nih min kan i sakmi um. Keimah nai For Lian Par ka si ko nan ti biaceih eh dothlennak ahcun Lian Li tiah kaa sak. Minung tampi kan naule tampi nih For Lian Par ka si kan rak kan hngal lo. A ruang cu Hakha ah ralhrang tampi an um i an theih ahcun For Lian Par a nu hausi ti bantuk kawl a fawi tukmi khi a si. A pa hausi a chungkhar hi ti bantuk khi kawl a fawi tukmi si ti khan bantuk biahlen khi kan hmang tawn. Nain biaceihnak hin ka ti tawnmi hna cu biahlen min hleng pawl nih hman ngah lo. Nan min tak nan chim lai kan ti hna. Cu an nu le an pa min kan hal hna, an hmaputin number kan hal hna, ne tleisa kan hal hna, an rianṭuanmi kan hal hna tati pawl hi bia kan kamter dih hnu ah kha bantuk kan halmi pawl si. Kha bantuk document pi a leng a chuah cun hei tuah ko law zei kan cen hnga te bia an chimmi pawl hei chuak selaw e khatlei khatlei nih duhlonak in ti khawh khi a tampi. E tu na khan te lupia tati pawl i an min an pa min hna a ummi document pakhat pi kha leng ah chuak. Kha bantuk kong hna khan cun E mah pawl kha ralhrang nih an hmuh i mah pakhat khat a can sual ahcun kha bantuk a chuahtertu pawl kha dalan kan timi pawl cu an si ko. I dalan timi hramhram timh khi si lo. I hmur vun sau deuh ruangah vun i ralring deuh lo ruangah a chuakmi pawl khi an si. Kha bantuk pawl kha hi kan duh zong duh lo zong khan a cang tawnmi khi si i tette pawl hi cu vun chim cu ngah lo. Na belte zeidah um ti khan cun biaceihnak hin transparency tluk dah um ti cun te tette biahal tik hin biahal dan phunthum um. A bik in cun Ṭeilu nih tette a chuahpimi kha amah Ṭialu shihni nih bia hal a dih ka simi chin a si. Mah dih hnu khan Ṭia Khan lei nih biahal khawh rih a si. Mah kha pian hla mi chin a si. Cu dih hnu ahcun mah bia halmi Ṭia Khan shihni nih bia halmi a kong kha a bawiba mi um ahcun Ṭeilu shihni lei nih tette a tintu lei nih khan pian shin timi hal khawh rih a si. Mah kha vun shin. E, biaceihtu biaceihtu pawl nih khan a karlak ah khan duh tik caan paoh biahal khawh a si. I kha bantuk pawl kha ṭha tein kan tuah. E, Ṭialu nih a ṭinmi tette zong kha Ṭia Khan zong nih bia a hal, Ṭia Khan nih bia a ṭinmi tette zong kha Ṭialu nih halnak caan khi kan tuah i tette khan upadi i dik chin acid me chin phun thum tling tein kan halmi si ko tikah khan biaceih zung chungah cun zeidah a cang hei ti bantuk pawl khi cu vun hngalh khawh ti kha a si ko. Kha bantuk tu online in pozar hei ti bantuk online in chuahter timi kha cu khika biaceih zung hmanh nih an tuah lai ti ka ruat lo. Ram ṭha pipi hmanh nih khin kha bantuk pawl kha cu tuah phung a si lo ruang khan kha bantuk kha cu chuahpi cu a ngah lo. Na belte in tahchunhnak ah khan zeidah um tawn ti khan cun kha vialte khi tahchunhnak ah ayu khan kai hna seh ayu khan yung na khan a hmuh ṭuai vialte a tang auh yung nih nan tuahmi vialte hi rak pu dih u tiah hal tawn a si. Kha bantuk cu tette ṭhutsul chet zong cun biaceih zung nih nih semitan kan ṭialmi zong tette a thoh ṭha vialte zong kha a ṭheih yung ahcun khan kuat lo ngah lo. Kha bantuk kan kal tawn khi a si. I a leng lei khi TSN hi minung a si lo in pawl cun zoh a ngah lo. I ti bantuk pawl kha cu punghman tuah khel mi phung te punghman um mi phung si timi te kha vun fianter ta ka duh. Si ko cang seh ma cu tampi ka lawm Salai Zathang mah vial si ko cang ke cu. Kan i lawm kan i lawm. Cona mang na biahalmi tete an ṭha ngai. Na focus duhmi poih zong a vun ṭha ngai timi te kha vun chim ta ka duh. Cun ka hin kan biaceih bawi zong na bialehmi tete kha ṭha tuk timi te kha vun chim ta ka duh. Kha mati sia cun ka hin vai sinin kan vun kal ṭhan lai religion and political voice ka hin Pu Al Bik Lian Za Thang sinin kan vun kal lai i nangmah vai ah question na ngeihmi te vun hal ta ve law cu dih cun vai kha the Chin Post in vun kal ṭhan lai. Atu hi a donghnak question ma si lai? Si donghnak lei question si ko lai. A donghnak question pakhat pathum hrawng hal ding ka nei na tein cu khua cun a caan na ka pek khawh si cun sia hram kha a donghnak ah tuzan kan biaruahnak ah hin kan i ton voikhat si ruangah khan pastor pakhat dirhmun in mu atu bantuk in dothlennak ah rian a ṭuannak kong kha zeidah a harnak le zeidah benefit si timi kha a donghnak te van hal te ka van duh te lai. Se atu hi atu ah hin kan biaruahnak ah hin van cover to usih ti ka duhmi pathum te cu um natein cun atu hi second section si bia kan ruah lio ah khan kan chimmi cu first section le second section in um lai i atu hi inquiry a cang dih hnu in zeidah process a si timi kong kha i hal ding kha a body ah khan ka van timi kha si. Cun tu zan ah hin van chim ta ka duhmi cu press conference a si i zeidah question a si lai timi zong he nan kan pe kho lai maw ti kha si. I ka timi hna cu press conference a si i nanmah lei nih chim a herh nan timi paoh nan chim lai kha chung tu ah khan kan i hal hna lai. Cucaah cun question kan pe kho hna lo ka ti hna. Mah balte cu nan theih bantukin atu zan i kan chim ceih dingmi hi a lenglei history kong a si lo. Kanmah nih kan tonmi chungte a si ko ruangah khakha cu Warren kong maw Sangling kong maw Zacung Lian kong maw kha chung te khan a si ko lai caah khan kha chung te khan a si ko lai timi tu kha ka lehmi hna a si. I a pakhatnak ah hin a tawinak tein tuzaan ah van kan cover piak ta ko ti ka duhmi cu one question hika hin cun tuzaan ah hin kan biaceih bawi nih an kan ṭhutpi mi hrimhrim hi a ṭha tuk ka ti. A tlamtling khun phiatphiat latlat tein nang kan leh ca zongah kai lawm khun le atu zan bantuk ah nangmah ṭhu hlah law upadi lei kam khi van hal deuh dingmi thil a si caah khan amah um lo le ti bantuk in khan kan biaruahnak a tlamtling hnga lo. Tuzan kan biaruahnak a tlamtlinter khun ding hi nangmah na si tiah ka ruah i kai lawm ngai i nangmah kha kan van hal lai. A pakhatnak ah van hal kan duhmi cu zeilo zawn te kha si. June ni 19 i statement zawn te ah khan a ummi cu Chinland Council Supreme Court lei zong sawm an si nain an ra kho lo timi point zawn te hi clarify van tuah ta ding ka van duh. Hi zawn ah hin nan court system cun cu hlan i biaruahnak kan rak tuah hna lio ah khan anmah nih mithi leikap nih an duhmi an ṭinpiahmi a point cu point out cu hi case hi Chinland Council nih ṭuanvo kan lakpiak hna seh ti kha a si. Cucaah cun mah hihi CDF Hakha nih Chinland Council lei ah Supreme Court lei ah khan kaipi nan i tim maw? Cun vawleicung kong he khan cun kan i dang ti kha na van ti len ko i kan fiang. Na bal tein hi case hi CDF Hakha in maw donghter nan timh? Supreme Court kan ti lai cu a sang deuhmi Chinland Council ah khan Supreme Court ti zong hi kan statement ah nan ṭial ko i CDF Hakha ah hin donghter nan timh ruangah maw Supreme Court lei in CC lei biaceih bawi hna zong hi an rak rat lonak a ruang a si hnga zei ruangah dah an rat lo timi te zong kha hi te hi van kan cover piak ta ding khan biaceih bawi kha kan van sawm ta. A si le mah kong ah khan fimternak zong kha ka vun tuah cang i te tahchunhnak ah ralkap biaceih zung le Supreme Court lei kha pehtlaihnak um lo zia ti kha te constitution nih zeitindah a vun then timi te kha cu ka vun langhter cang i a bik cu zeiruang dah ka vun sawm hna ti khan cun kan phung cun sawm phung a si lo. E na bal tiin pakhat khat ke transparency vun um deuh seh ti kha ka vun duh keimah pumpak nih khan vun um duh i a ruang cu keimah hna zong kha inquiry kha kan tuah hei ti te cun a bik cu online khan keimah zong kha hei puh kha hei tam ngai hei bantuk an vun si khan anmah ran lut a ṭha ko hnga lo maw ka ti. E phung ning te cu ngah mi kha si lo. Cun ka sawm hna zong hin an ra lai timi ruahnak cu ka ngei bak lo. Na bal tein tahchunhnak ah special case strong in an vun chiah i case strong in an vun chiah i te special case deuh an vun chiah an vun ret hna nga hama hi ti bantuk a ruang cun mah zong phung a zohmi si ko ri te khan te a ruang cu biaceih zung cu phung in a kalmi si khan rat tlak kan si ti an ruah cun rak ti ko lai khan ka vun ruah i ka vun sum hna. Ca ka vun kuat hna i mah khan piansa zong kha kan tuah. Mah zong nih khan lamngan chin ya in kan ra kho lo i takha piansa a kan tuah mi si. I sawm cu kan sawm hna, ca zong ka kuat hna. Cun inquiry commission nih an hmuhmi tungtat chet pawl zong kha ka kuat chih hna. Mah tu nih khan lamngan chin ya in kan ra kho lo ti tu kha piansa kan tuah mi si. E Vai lo hi seh, a bik cun Supreme Court ah kai ma kai lo timi hi cu ti a bik in atu na chim tawn hin sang Salai Sang Ling chungkhar nih Supreme Court kai khi nan chim lengmang mi khi ka hmuh online zong ah ti an chim lengmang mi khi a ngaingai ti cun biaceihnak ahcun a yu khan timi cu biaceih tik cu a hmuh ti pahnih um su te a hmuh ti pahnih nih khan biaceihnak a lungtling lo paoh nih kai ngah. He atu ahcun atu hin Salai Za Cung Lian te chung zong nih na biachahnak kan lungtling lo i kan kai lai ti khawh a si. Cuvi bantukin Salai Sang Ling te chung zong nih na biachahnak kan lungtling lo i kan kai lai ti khawh a si. E, tahchunhnak ah Salai Za Cung Lian te chung hna nih nan ṭhawng dan a fak tuk a phin tuk hiah an mi a si awk cun lo ti bantuk kai khawh vi a si. Salai Sang Ling te zong nih an niam tuk ti bantuk pawl khan kai khawh vi a si. A pahnih kan khuih ni cun ngei. Na te belte mah si, si, phungyung a van si tik khan mah upadi Mah bantuk pawl kha upadi nih khun a piuh ma piuh lo timi pawl kha vun zoh chih hauh ruang khan Chinland Constitution ah zeitin dah um cun kan phung ah zeitin dah um timi pawl kha ka vun langhter piak hi si. Hi Pathian nih zong ka chimh hna kan phung cun hiti hin um hiti hin a si cun Chinland Council Constitution zong hiti hin um cun Chinland Council area sin upadi zong hiti hin um chungah cun kan phung cun thin si te kha phung iya an cun kai ngah lo ti cu si. Natin upadi pawl van zoh ti khin a ngah lo tiah van ti ko zong ah khin a ngah lo tuah hlah dah kin tete nin tlaih te bantuk a si lo. Met ukhui kong cun te ta chun a kong kan nan tu kan cun a cung a bakai ko hnga. Tin a cung zung zong cu kanmah bantuk in phung a zohmi a si. Constitution an zoh lai, ria hi phung an zoh lai. Cun a bikin cun mah constitution paper in a sui kan phung kha an zoh chih lai i hi kan tawlrel ding a si maw si lo timi kha amah nih biachahnak an tuah ding khi si. Kong khan kanmah nih cun kan phung um tining tu kan chimh bia tu kha mi ti a si timi ti kha mun chimh ta kan duh i na ka halmi kha ka vun kheng ma ka vun khen pa ka ka vun try. Se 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 na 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 van khen ko. Se se a pahnihnak ah van fianter ka duhmi cu hika zawn ah hin June ni 19 zawn ah a donghnak te ah khan number paruknak zawn ah khan Salai Za Cung Lian kha a sual cang i khaka zawn ah khan nanmah phung le lam ning upadi ning in khan cun section 49 pauma 49 ti hrawnghrang khan nan ti i mipi nih a lenglei in kan fiang tuk lo mu upadi umkal ning kha mipi aiawh in ka van chim bia. Cucaah cun khaka zawn kha mipi nih kan fiannak hnga ding caah first degree murder, second degree murder ti bantuk in khan mu zei bantuk level dah a si, second degree maw a si, first degree dah si hi nan chiahmi hi cu nan chiahmi a degree zawn te cu zei zei ruang ah dah hi degree zawn te hin a si timi te kha nan kan van fianh kho deuh hnga maw mipi nih kan i fiannak ding caah. Zei lo kha si kan phung ah hin si upadi hi kan i sui i si upadi hi bikin cun CNA i upadi kha kan i cherhchan. I kanmah ṭha tein kan va kal i an nan phung zeitin a um ti kan theih hna i an phung cauk kha kan pek i mah cherhchan in kan suimi khi si i CNA upadi kan cun pohmah khi ti si upadi kan pohmah ca le 20 um. Din kan nih kha kan min zoh i kan min zoh tik khan hi cu kan ti kan vun ṭhum deuh i 106 um. Cun CNA si upadi kha cu a pin ṭhan ngai ti khan vun ti khawh asinain kha tale khan cun hrawhmi tete khi a tam ngai. A bikin cun tidan kha a tam tuk nain mah tidan kha pi taktak lo hi ti bantuk pawl kha vun chim le vun hmuh khi a si. Cun pohmah ṭial tikah khan tidan PC i pohmah ding pa shi sho po to thong dan PC chairman na hin ti bantuk pawl khi um. Hi khi bantuk khan cun biaceihtu khi thiam ngai a haumi a cawng chin ya hoi in khan te tidan a si lo ah sho po thong dan zei zei pawl dah si timi tu khuaruah hau ngai ngai mi phung khi a si. A si ti khan kan nih phung kan i sui vi ti ah khan a bik cun kei May 2021 December hrawng in phung hi ka rak ṭial rua ka ti mah cherhchan in khan te mah military law hi draft tuah tu hi keimah ka rak si i kei nih ka zoh dan hin cun hi upadi hi cu upadi tikah khan thlen a fawi lomi te cun thawngdan zong mah zat mah zat bak thongthlak a haumi khi si, si awk si te khan ka vun ruah ve tikah khan thawngdan ka vun ṭial tikah khan tahchunhnak ah tu na vun chim kan vun chim mi lu te phung ah khan cun thawngdan sin hi tam mi khi si. I upadi um kal tawn ding ah khin a dang deuh te a thu upadi pawl le criminal law pawl khan cun thawngdan si hi a thih chiamhet nai mi ti khi si. Tahchunhnak ah penal code ah criminal law i pama tong ya hi khan cun lutat mu kong aa tel i lutat mu hna kha hin na si thi thong thawngdan phi si lo cun na thawngdan si hi thi phi si ti si. Hi aa tel khan cun kum hra in a tanglei kha thlak a ngah. I thil a sining hoih in khan vun zoh i kum nga ma kum ruk ma hei ti bantuk pawl thil sining hoih khin thongthlak kha ngah. Natin sit upadi ah khan cun mah lutat hmuh cu lun bak khan cun thongdan si hi theih ti se ya mi si a si colh. I mah le khan zeitin i show ngah ti lo ṭhih ti kha a vun i tel ti lo ti khan te cu a dang thongdan ti kha um ti lo mah thongdan kum hra ti bantuk lawng a vun um ti khan thongdan kum hra kha kan chiahnak a ruang a si. Cun sit upadi kan sui lio zong hi vun thawk ka cu si cu te dothlennak hi cencen kan rau te lai ti kan vun ruat lo tikah khan thongdan tete hi kan show ngai hna. A ruang cu ti dan te pawl cu si hlah seh cun thonginn sau tu um hi cu a fawi kan lo dothlennak ah te khan kan vun te kan thongdan kan show hna i mah lak i a sang bik thongdan kan pek mi hi mah lu tat hmuh le mading hmuh an si. I sit upadi sit kha si upadi a min sung thongdan cu thongdan si ni a lo chan le thongdan si ni ti si mi hi a fak bik mi dan tatnak a si. I kha zong ah khan atu cu lu tat hmuh defense aa tuah ning ka self defense a si ti bantuk defense aa tuah ko zongah thil sining hoih le tete ṭhoṭha i an khan hi cu tu te hmuh a si ko defense tuahnak cu a vun lut lo tiah kan ruah rang khan thawng dan an a si kha kan kan tuahmi kha a si. Keimah leng khan zorter khawh zong ngah lo, kaiter khawh zong ngah lo ka ca phung ding a si timi te kha vun chim ta ka duh. Cun biaceihnak i first degree second degree te na ti tawn cu a ruah awk ka vun hngal lo i atu cu biaceihnak chungah biachahnak ka tuahmi khi si cang case a donghnak bik i te biaceihnak tuah tik hi an si bik hin te nu lei nih tete ṭhauṭha hen sualpuhmi kha sualpuh a si. Mah vialte tete mi vialte hin na sual ko timi kha vun tuah a si. Mah sualpuhnak a vun um dih khan tia khan cung nih khan tete atu nai ka chim ka chimmi sitmi ni pawl kha te bia khan vun hal diam vun hal ding khan biaceih zung nih zeidah kan hmuh hi pa hi a sual ma sui chit kan tin ma tin lo timi kha ruah a si. Mah sui chit kan tin hna zong khan sui chit tin tin ma tin tin hei ti bantuk pawl zong kha shoh li chit piak ter an si. Na phat a hmuh ti i khan pawl kha te ei kha bantuk hnu ruangah khan biaceih zung nih a sual ko tiah kan ti hnu ah khan sui chet kan tin salai tung zong khan sui chet kan tin biaceih zung nih pohmah le sakun na sual ko tiah kan ti. Cu dih hnu khan na sual ma sual lo cu zeidang chim chim chap ding le na ngaih tin pawl kan vun hal a ruang cu tati a ṭhoṭha pawl defense tuahnak ding pawl kha a vun tin cang tikah khan te mah dih hnu amah nih khan tati pawl vun chuah ve i amah ti khan shihne nih bia vun hal cun tayalu shihne nih bia vun hal dih hnu ah khan a donghnak lai ti ah khan cheuh le chet kan tialter ṭhan hna. Cheuh le chet kha a ruang cu a pi te cheuh le chet slice a cang ti khan te tialu lei nih an hmuhmi vialte cun tia khan lei nih an hmuhmi vialte kha bia alnak a donghnak bik caan kan tinter cang hna. Ka ca an vun tin ka vun chim pah in khan mah hoih in khan biaceih zung nih khan biachahnak tuahmi khi si. I mah biaceihnak kha cu zung pakhat tia zung pakhat nih biachahnak a tuahnak a donghnak si. Mah hlan i degree hi ti bantuk pawl kha cu tahchunhnak ah mah thilri hi tahchunhnak ah khan Sangling Salai Sangling a meithal pawl kha kan pek ko hna cu mu. Kha bantuk pawl kha biaceih zung phak hnu pek mi si lo cu ai cu pek a tlak ko ruangah khi se a sign lo ruangah kan pek ko timi ti khi cu chiaphiat degree tete khi cu chiah khawh ka si. An ti atu degree degree te kan thil lengmang biachahnak kan tuah caan ka timi kha cu zung pakhat biaceih zung pakhat nih a donghnak bik bia chahmi degree tu kha si siyin chat a si ti bia tu ka maw siyin chat a si timi ti kha mah siyin chat chung kha siyin chat kan ti a konglam kan vun tiam an a ming order kan mah zatla setting tu kha kan ti a simi kha si. Biaceihnak lei cu a vun hnok ngai atu ka chim bu man hin nan ngai i nan fiang khi ka vun ruat a ruang cu biaceihnak lei cu a har zong har i ngaih khi mah le seh sami a vun si lo tuah tawnmi si lo cun ngaih zong khi a vun har ngai te kha bantuk te khan thil um tuning le a kal ning cu a si timi te kha a vun chim ta ka duh. Siseh kai lawm. Se vei se question pathumnak tu hi tuzan kan biaruahnak ah hin keimah dirhmun cun ka van focus duhmi a si le question pathumnak kan van hal duhmi hi van clear ta ka van duhmi cu uh, mithi lei kap i biaruahnak kan rak neih hna lio ah khan mithi lei pa nih a chimmi kha video zong ka zei lo ko nain a caan rau deuh sual lai. Um, vei Zacung Lian nih a van thah tikah khan a kah tikah khan ziah thah ding kan ti ṭung lo tlaih ding kan ti mi pei a si ko cu a poi taktak si tiah a ti ti a si. Mah cucu a chung i a hmutu nih a chimmi a si ti kha kam khat lei hna nih khan an chimmi a si. Mah biaceihtu nu nih a timi kha nangmah na si ko lo maw? Ka si ko, ka si ko kan mak si. Okay, siseh. Cuti si ahcun mah warrant timi arrest warrant timi te khi khika zawn te ah khin gap a ummi bantuk in ka hmuhmi a um i mu. A pakhatnak cu kha lio ah khan thah ding kan timi a si ṭung lo, tlaih ding kan timi pei a si cu timi biachahnak kha Vei hika i June May ni 28 ah hin ca a um ṭhanmi cu Salai Za Cung Lian cu tenglak in a bengh. Cu kong he pehtlai in CDF Hakha Central Council biaceih zung tlaihnak warrant he tlaih ding ah Salai Za Cung Lian cu a kal ti a si. Mah i bia a ummi kep cu ziah tlaih ding kan timi pei si cu thah ding kan timi a si ṭung lo ti kha a si. Le hika i bia a van umkal ning dan le cu hlan i bia tete zong kha ka van zoh tikah khan Salai Za Cung Lian tu kha hika hin a bia ning khan cun Sangling nih a bengh hnu tu ah khan warrant kha chuahmi kha a si hika statement ning in mu. Warrant timi hi Sangling nih a bengh hnu tu ah a chuakmi a si hika statement ning ah. Natein khaka a ummi cu ka question na van fiang hna ma dak? kep a ummi cu tlaih ding kan timi pe si cu thah ding kan timi a si ṭung lo timi warrant kha zei bantuk dah a rak si timi te kha kan van hal duh ta pakhatnak. Mah kong kha tuan deuh ah ho nih dah ka vun hal ka vun phit cang ka ti. Warrant hi zeitik voi khatnak a kal ma a tel voi hnihnak a kal ah ti bantuk kha ka vun phit cang i na vun ngaih lo zong a si kho mi. I a bik cun voikhatnak ram zong ka um ve ko ti khan voikhatnak inn a ṭheh khan cun inn a ṭheh khi kan hngalh keimah ruah awk ka vun hngal lo cu ti i a rat hnu ah khan a ka chihmi si inn a vun ṭheh cun a ngol lo cun a ka bengh timi kha si kha mah case ding khan kaltermi kha si i Kep hi na hmuh ko nan ti kei cu kep ka hmu lo. A ruang cu tlaih ding ka kalter mi a si bantuk in a va thah tik khan ti a kah ti khan yan a kah tlaih ding kan timi si lo ma hi ti bantuk ka chim duhmi kha si. Kong khin zei khep khi dah na vun timi khi keimah tu khin ka vun i fiang lo cun mah warrant kong kha cu ka vun fianter cang kha te kei warrant ka Cuti pek mi si si ahcun tiah. se cuti si ahcun khaka zawn ah khan vei clear ka duhmi cu warrant timi hi hika statement ning in hin a um dan ah khan cun a bengh hnu ah warrant kha chuahmi a si. Central Council biaceih zung nih maw tlaih ding in hi nangmah nih na van chimmi hi mah warrant hi inn a ṭheh lio khan rak chuah cangmi maw a si? Te inn a vun ṭheh i a vun ngol lo i mah a vun bengh i khan tlaih a hau ti. A bik cun mah kong hin rak ngol selaw tlaih in va kal hmanh hin rak um hnga lo timi cu khin cu ka ruah pai te. A bik cu tlaih ka kalternak hi hall hmun chungah a si tikah khan te i a cangmi kha em te khan si ko. A bik cu Salai Cung Lian zong hin hall a theh hi rak hngal lo mi tampi nih an chimh hnu ah a tuahmi ka si ko. Mah kong khan cun ka vun chim ciami kha vun zoh ṭhan ti law ṭha men lai ka vun ti na ka vun nolh dang ka vun i fiang vah lo i te chim ciami ka vun si ko tikah khan. Keimah ka van ka van penh ta lai ma kha. Okay, okay. Oh, si a hal duhmi te kha atu kha Salai Sangling nih hall a ṭheh kha biaceih bawi nih a thei lo, GS2 nih a theih. A va kal i ziah hall cu nan ṭheh tiah Sangling nih a rak bengh. Makha khan GS kha a kai ṭhan i biaceih bawi kha a chimh. Biaceih bawi kha a chimh i cu hnu ah biaceih bawi nih tlaih dingin warrant a chuah kha si. Mah ti khan an va kal ṭhan i Sangling kha hall ṭheh kha an rak ngol rih hlei lo, an rak ṭheh thluahmah rih. Mah cun atu i GS nih Sangling a kah kha si. Mah a kah hnu tu ah khan biaceih bawi nih ziah tlaih ding ka timi pei si cu a kah cun a kah a poi tak si a ti a chim kha si. Cucaah cun kep a um lo mah kar ah khan te zeihmanh kep a um lo i a sequence kha bantuk i a cangmi te kha a si ko ti te kha i van fianter ta ka duhmi si. Siseh, ka lawm. Uh, cuti si ahcun hika zawn te ah khan nambat paruknak zawn te ah khan a ummi cu mah hihi a um dan cu chungkhar lei bia a si. Mipi zong nih kan lak sual rua dah tiah ka ruah. Natin a ca he ṭha tein ka rel tikah chungkhar lei bia a si i cu a um dan cu Zacung Lian lei nih tette an chimmi vialte chungin kan sual ko, kan palh ko nain timh ciammam in kah a si lo, ṭih le lau lung in kahmi a si caah a si caah zeidah si a sining in biaceih awk kan si tiah an chim ti kha si le ka van clear duhmi cu hika zawn te hi mipi nih dangdang an van chimnak ah khan ṭih le lau ruangah timi hi CDF Hakha lei nih phuahmi lei kap in khan mu vei an van chimnak te zong kha ka van theih i sinatin a ca he ṭha tein ka zoh tikah CDF Hakha lei nih si loin anmah zacung lian lei chungkhar tu nih khan biaceih awk kan si tiah an chim timi kha si. Le hika zawn te hin lak ka duhmi cu hi an bia ning in hin okay tiah nan cohlan i cu ning in cun kum hra timi kha dan nan tat in khan ka van ruah nan bia mu. Cu he pehtlai in hal ka duhmi cu Zacung Lian nih hin hika zawn ah hin ṭih le lau in a kahmi a si caah timi hi vei yohṭih a um lo tiin ka ruah. Kep a ummi cu hika zawn ah hin Sangling nih khan a bengh. A bengh le a thinhung va ti ko sih. A thinhung i a va kal uniform ma i va hruk. Kha karlak ah khan a bengh lio tu ah khan a herh si le a thin tu hung i a kah colh ding si. A ṭih si le a ṭih lai, a lau si le a lau lai. Sihmanhsehlaw Kha karlak ah khan a bengh a bengh i a bengh le cangka tein respond tuahmi si lo. A va kal ta le a rak kir ṭhan le kha a kir hnu ah a ṭih le a lau le timi bia word kha a si kho lomi thil a si tiin ka ruah. Minute pakhat minute pahnih te hmanh vei caan kan lak a si ahcun kan khuaruah ning kha a piawng lei um manh i mu. Cu karlak ahcun ṭih le lau hi a si kho rua lo. Cu ṭih le lau i ti i chungkhar lei nih bia an van lak ning in hin maw nan pom ko timi te kha van hal ta ka van duh. Siseh mah te kha vai ah phundang ruah lo atu kha tia tu ci zong nih a vun chim pah cang hlan zong khan a vun chim pah cang rua te ka ruah. I a sang bik in tuah vai ah mingchia a palh ko Salai Za Cung Lian kha ti kha si. I tu ah hin kan i kher hlai ṭhan len zong ah khan baka khan a va dong. I a chim pah lengmang cangmi kha si. Cu si caah khan zei sim hen ah kha vai tia zung chung bantuk i bia i hal dan tu kha si ti loin a karlak tete i kan ta ko se mah te tu kha vun let ta salo ma cun a dang tu kan vun kal lai mu. Siseh te, biaceihnak ka tuah tik hin ka a buai bik le a har bik hi cu biaceihnak aa tel lomi minung nih a leng in a pe khi a pal pui ti in hngalhmi in question a kan tuah lengmang mi si tawn. Ruangah cun biaceihnak ka tuah sin te hi zung ching hi te voi khat ne khat a kan dih bal lo a cheu a cheu zung pawl cu te a cheu case pawl khi cu voi thum voi li thla khat dan kan tuahmi zong um cun zarh hnih zarh thum dan zong kan tuahmi um. Mah i ka chim pengmi cu ai innchungkhar ai in a rami pawl hi cu minung i thleng hlah law ka duh ti ka chim peng. A ruang cu minung an i thlen a khan cun a hlan lio zung thing i an rak chim cia pawl kha zeihmanh an hngal ti lo ti khan kha pawl kha question a kan tuah peng. Zeitin dah si, zeitin dah si hi bantuk pawl kha. Atu zong khan na vun halmi le mipi nih an vun halmi kha a ruang cu biaceihnak chung khan an um lo ruangah khan a si. I kha bantuk pawl kha cu fianter ding khi a vun si lem lo nan tin atu hi so te ka vun fianter ta ko lai i a pikin cun kha kong ah khan Salai Sangling nih hin meithal ar i kan ve mi um. Salai Za Cung Lian zong hin ka hmuh tiah a timi zung chungah te zung chung zong tete an chuahpi mi pistol hi ti khi si. Mah khi ka a kan ve mi kum i cun tete thu check pawl van zoh zong ah khan Salai Za Cung Lian kha uniform han hriam han va kal hnu ah khan Salai Salai Sang an hung lai in pakhat khat chuah aa tim timi kha a um. I kha bantuk ruangah khan anmah nih kan lau ruang a si timi defense an i tuahmi kha a si. Ina balte in kanmah nih bia kan chah ve mi cu anmah nih Pathian rian kan ceih awk si an ti te rubel leibel nih cun lutat mu an te ve mi ka si. Kan vun zoh i tati a thotha kha bia a chim kan vun zoh cang. A bik in kan zoh mi cu Salai Sang Ling a ruak i a hma pawl ka si. Self defense i tuahnak ding ahcun a chunnak ah hi zat kuan hi um kho maw hei ti bantuk te kuan ma hi mah zat kuan hi kah ding sama hei ti bantuk pawl kha kanmah nih kan zoh chih mi cu si biaceih zong nih kan zoh mi cu self defense a si tak ma si tak lo hei ti bantuk pawl kha a simi kha vun zoh ding hau ti kan zoh dih hnu ah khan slice cung lian nih defense a tuahnak mi hi cu tahchunhnak khukhang ka kulpan khun timi kan teacher teta khun timi pawl te kha bantuk pawl a lut khomi si lo a hma pei a cei cu hi vialte se a kah lai hi a kah mi hi te bantuk pawl kan hmuh ruangah khan hi cu a thah mi si ko defense a tuahnak bia si lo te kan hmuh ruangah khan lutat mu in khan bia kan chah mi tu kha si i kha te kha tete nin chim mi pawl te cun a tai le zei a hmuh hi te bantuk a tai a pur a hmumi hi bantuk pahnih pathum kan um ve cun meithal zong kha Salai Sangling sin a rami a nau pakhat lian hin hi cu a si ko amah meithal Sangling meithal a si ko te ka ruah hei te bantuk pawl kha a ummi vialte kha ka zon bahel tu le mipi nih khan na zei hmanh nan van hngal lo ti khan nan question khi a vun tam bia khi si i kha bantuk vialte a dik kher ti a vun hngalh duh khan cun biaceih zung an rat hau biaceih zung nan rat lo cun bia kan ceihmi vialte tette a cheu a cheu cun case pakhat ah Lu tete lawng hi pakul hmanh um kha vialte kha zeitin kan biaceih zung kan in fianter khawh peng hna lai lo tikah an biaceih zung nih biaceih zung thil sining ti khin nan lung chung tein rak ruah cia i hi cu an hlat ko lai te bantuk tete khi te ruah cia nak lungthin te khi rak kan ngeih piak law ṭha ngai hnga ti kha ka vun duh ti ka lawm. Siseh, kai lawm ve kha vial khan van si ko seh law. Siseh, kan i lawm, kan i lawm. Kan pu Albik Lian Za Thang a biahal mi tete kha a ngaih vun nuam ngai, a vun ṭha ngai. Sihmanhsehlaw atu a vun leh dih cangmi ah khan aa pehtlai mi lawng te kha si. Cun a palh ko. Hihi cu Za Cung Lian hi vai ah an phungphai vialte lak zong ah a sang bik kum hra thong thlak a si ko timi kha cu maka kha zeitik kan hal zong maka khan a va chuak lengmang. A nu le pa nih zeitin song maka leng sang kha a hmuh um ti lo. I atu a chim bantuk khan ka dang dang i lungtlin lonak ruang ma zei maw ti kha cu kei ka theih mi si ti lo tu vun chim nolh mi te kha si ko i cucaah khan kha kha te kha tuzan a rak kan zoh tu zong nih kan fian lengmang a hau mi si. E atu i vai ah case a um tu ning kong te pehtlai in khan mu i kha siseh law Salai Lian nangmah caan ka vun nangmah caan kan pek hlan te khan kan pa bik lawm bik Japan te a ṭialmi hi amah hi kan pastor si Japan ah pastor kan ṭuan piak mi si cun kanmah CEC member zong si i mah te kha vai ah nangmah seherh bia biatawi vai ah nangmah caan ka vun in pek ta lai zei si poah nangmah seherh bia kan kumkhua lei zong in kan pa bik na si biaknak lei zong in kan hruaitu na si avai ah kan pastor na si caah khan nangmah caan tlawmpal te ka vun in pe ta lai i cu dih cun khan the Chin Post lei tu khan kan vun kal ṭhan te lai salo ka pa nangmah caan si salo. Ah, ka lawm. Nan zapi upatnak kan pek hna. Keimah biachim caan a si rih lo tiah ka ruah. Keimah biachim nan ka fialmi nak khan media pawl kha tam deuh hal hna u law, chimter hna u law, cu hnu ah biafiang kan theih lai tiah ka ruah. Kei Hakha CDF thazaang ka pek duh tuk caah ka dirmi si. Hi biahmaan tete hi a chuak cuahmah ko tikah hin Pathian ka thangṭhat. Kan thazaang zor ding a si lo, kan ṭhang chin ko lai timi te kha tawite ka vun chim duhmi si ka lawm. Siseh siseh ka pa kan i lawm tampi na cungah kan i lawm. Kha ma ti sia cun Salai Lian nangmah caan ka vun in pe ta nangmah di in khate khan vai ah vai lunglawmhnak biachimnak le kan donghnak lei tu khan kan vun kal te lai. So thong ka lawm le media nih press conference nih bia kan hal tikah khin caan tampi ahcun investigator pakhat nih biahal bantuk khi a lo tawn i asinain kan biahalnak hi biadik lang seh biadik chuak seh ti kan hei duh caah khan si le a lettu lei nih khin ṭha tein nan kan leh khawh ah khan cun khikhi cu a haltu ca zongah a ngaitu ca zongah a lettu ca zongah khin biadik langhnak ding caah biapi ngai tiah kan ruahmi kha si. Le an van hal dih cang i an halmi chungah khan a ṭhami lawngte si. Kei ka van hal chap duhmi cu atu i ralkap phung nan ngeihmi ah khan kum hra le lohcian rianhrang timi kha a sang bikmi a si. Cu a sang bikmi cu tahchunhnak ah anmah lei sangling chungkhar a nu le pa lei unau hei ti bantuk nih khan kha a sang bikmi degree nan chiahmi kha atu hi ni ni thum cathanh nan chuahnak ni ni thum a van luan cang i anmah lei nih zeitin thla reaction an pek hi an lung a tling maw silo a kan lung a tling lo hei ti bantuk maw silo ah hi kong he pilai cu bantuk cun kan hmuh hei ti mi bantuk hi reaction an pek ning khi van theih ka duh ngai pakhatnak ah cun a pahnihnak ah cun hika cathanh dan hleikuat cathanh dan chuahmi pasarihnak ah khan Masia zulhphung section 34 37 nak ningin biaceihtu vialte suimilam pakhat chung ti kha si. Hika zong biaceihtu vialte timi hi mi zei bantuk dah an si timi te khi fiangfai deuh te khin van theih kan duh ngai. Cun amah zacung sorry amah zacung lian lei khat ah biaceihtu sihni te defense lawyer kha amah lei nih khin i auhnak nawl siloah i hmannak nawl hiti bantuk he ngei maw hiti bantuk tete kha e ka biahalnak pahnihnak cu si law cu a pathumnak ah cun kan chairman nih khan na kan leh khawh ahcun ka lawm ko hnga. Amah Salai Sangling kong he pehtlai in tahchunnak ah hmasa ah CS zong a rak si GS zong a rak si i atu thil a can lio ah khan cun CDF Hakha pakhat dirhmun kha a si ti kha kan i fian ning cu si. Le khat tikah thong a leng zong a leng zong a bia kan theih lengmang mi cu zultu nau le a ngei hna hei ti bantuk te kha mu pahnih man si pathum maw panga paruk maw zultu nau a la ngei hna timi bantuk te kha kan ka bia kha kan theih lengmang e catial te khan hmuh lengmang e CDF sasawh hruaitu pakhat a si ti lo hnu ah kha bantuk zultu tete a ngeih khawhnak ti bantuk a ngeih zei zei zeitindah a ngeih khawh hnga ti bantuk tete khi biahalnak thinlung chungah khan um le mah kongkau te kha leh awk a ṭha si ahcun chairman nih khan van ka leh piak te law mah pathum kha voikhat lo khan ka van hal duhmi si seh law na van ka leh khawh ahcun ka lawm ko hnga. Chairman timi kha cu president si theo lai si lo Sorry, sorry, president. Okay, okay. Siseh, ve kan biaceih bawi kha leh awk na ngeihmi um ma? A vun i man deuh rih rua lo siahram. Um lem lo mah kong khan chim. A hau le ka von belh ti lai. Lawyer lawyer timi kong kha van let ta law. Lawyer khan lawyer kong te kha. Eh, sema kong khan cun te case hi atu case ke case a hi mi si lo a ngan ngai mi khi si. E bik cun case mi tete khin cun tayalu lei zong khi shini ti kan hei ta lem lo. Cun atu tan zong hin shini kan tachit kan chia lo tayalu lei zong nih shini ne hlan lo bia khi si te khan lei zong nih shini ne hlan lo bia tu khi si i legal affair tu kan lut bia khi si. E ralkap biaceihnak tuah tikah hin ummi cu bantuk hi bantuk case a sermi a si khan cun kanmah ralkap chungah khan tayalu shini seh te khan shini seh khan piak khawh an si appoint tuah piak khawh si. Hi kha ruangah khan Salai Za Cung Lian kong zongah khan mah defense tuahnak ding caah khan appoint khi appointed kan tuah piak mi tu khi si i na vun hal ko lai i ayat ayat phat paceih zung zongah khin ti dan piak mi hei te bantuk pawl cun shini a han kho lo mi hei te bantuk pawl kha cu acozah nih shini han piak tu khi si. A ruang cu mipi kha phung kan vun hngalh deuh lo ti khan te phung ning defense tuah hau mi thil tampi um ti khan te kha bantuk khi tuah piak mi si i kha bantuk phung ning ti khan Salai Cung Lian zong kha minung pakhat defense tuah piak ding kha apai ka tuah piak ding te kha mah kong ka mah lawng ka vun chim ding kai a dang kha cu chim ding ka nei lo. Siseh, biahalnak pakhat tu Salai Sang Ling a chunglei an reaction tu cu ka thei ve lo ti kha a tawinak si ko seh la ti. I cucun in biaceihtu vialte timi kha cu ka chim cang kha te. Atu i kan chief judge le cun keimah le CS le BG pahnih le SBC pakhat kan si ti kha ka rak chim cang te. Mah cucun Salai Sangling hi zultu a ngei ngei lo ti kong te tu kha cu mah kha va chim len le ve kha hika hin cun khi a hau lem rua lo tiah ka ruah i ti a rian ṭuanṭi hawi pawl i an si ti kha va si ko seh law mah tu kha cu amah pumpak a sining le a cawlcangh ning pawl kong va si caah khan te mah tu kha cu kha vial kha van si ta ko seh law kha cu vial si ko Pu Thawng. A tling maw Salai Lian biahalnak? A tling ko tling ko zei ah amah an ka leh khawh tiang i an ka leh mi kha ṭha ko ka lawm ko. Yeah, siseh. Kha kan i lawm tuk kan biahalnak tete kha a clear pah ko rua te ka ruah biavak vai deuh tete zong hi zeimawzat cu kan cover ko rua te ka ruah. I kan ca umtu ning kal ning kong he pehtlai tu cun a dih donghnak he va suk bantuk cu kan chim bantuk khan hi sa, vai hi Salai Za Cung Lian a palh maw timi zawn i atu an biachahnak kha an kan chimh lengmang mi kha si a palh ko hi timi kha atu i tuzan zong an kan chimh mi kha si cucaah cun tuzan i a bia rak ngaitu vialte zong nih an bia hi phih le khar kha an chim duhmi biahalmi khar le phih piak kha si hrimhrim lo an chim lengmang mi tu kha aa ṭhet lengmang mi pawl tu kha atu kan vun tan deuhmi caan nih a vun kan kalpi ca khan mah te tu kha si timi te kha vun chim ta kan duh i siselaw ka hin tuzan ah kan vai ah kan biaceihnu zong a tha ba tuk ah hin biaceihnu pakhat te kan nei tiah an ti tu kha vai ha lakphak ti din nak ah dola zahnih te kan rak rawn e ti kha tu hi caan vun ka kuat te ma kha se ka vai ah mah te cu na dola rak rawng tu ka hin Pu Tluang Hnin na cungah tampi kan i lawm kan biaceihnu he ka hin kan falte pakhat se tuzan a biachim holh relmi vialte hi nan theih dihmi si nan hngalh dihmi si zeitindah thil a ceih timi zong khan tuzan ah amah bak te nih mipi upatnak te he tuzan ah rak chuah langmi si zeihmanh a cungah a biachim holh rel nan zoh thing thinhunnak mithmai ingchuahnak mithmai pakhat men an hmu lai lo tuzan a biachimmi ah hin tia tu ci a sinak biaceihtu a sinak in khan fiang fai ten thil a leh kan president nan si dang dang nan si zongah nan mithmai ah hihi mipi nan upatnak hna keimah pumpak zong e kaa lawmhnak si mipi zong a rak zohtu nan i lawm lai da te ka ruah kan mipi upatnak he tuzan nan rak chuahmi si timi te kha kan vun chim tak ning law kha ma ti sia cun kanmah team chung te khan ka hin kan president Pu Siang Kung kha caan ka vun pe ta lai i cudi cun vai ah kan kan CS sorry vai ah kan CS masa tuah sa ralkap lai lo hi vun i lim lo tuah sa law ka hin kan CS hi bia chim rih lo mi si i nangmah na sarem ning te vun chim tuah law atu lio Laimi kan thil umtu dan a tlangpin Salai Za Cung Lian zong atu ah hi bantuk dirhmun a sining le online media hrawnghrang kan umtu dan kan thinlung put zeibantuk miphun kan miphun umtu dan hi keimah zong ka ke ka ka khuaruahhar ngai ram ṭha tampi kan phan na ten kan right kan speak out kan tuah dan hei ti bantuk zong hi zeimaw caan ah khe a sullam ngei min kan hmang thiam maw reasonable a si maw ti bantuk tete khi keimah ruat ka ruah caan a tam ngai I ma si ca khan nangmah na hmuh ning te vun kan let ve tuah lo ralbawi pakhat na sinak in i na sim herh bia paoh te kha caan ka vun in pek ta. Siseh thawng caan na vun ka pek caah lunglawmhnak tampi ka ngei. I ka hin a rak ṭhumi a kan telpimi media lei in pathum tu hi cu namang he vun kan chuahtak chung rua maw. Cun ka hin Pu Al Bik siseh, ka hin Salai Lian siseh, ka hin NA team siseh, ka hin ka rianṭuan ṭi hoi lai lei Prong lei in a kan ṭhutpitu nan dihlak upatnak kan pek hna. Nan cungah kan i lawm tete kha vun langhter ta ka duhmi si. Ka hin bia an kan halmi zong kha bia hal a fiang ciami thil pawl kha mizapi na thei hna seh tiah vun kan hal deuhmi pawl zong kha a si ko tiah ka ruahmi cu si. Ho paoh theih cia dihmi le hngalh cia dihmi kha media nih vun kan hrawh online vun kan hrawh tik tikah khan vun langhter mi si lo ti ka ruah i tu zong khan ni thaizing i kan tuahmi hi ngaihchiatnak a tongmi kan hawi Salai Sangling a nu le pa le chungkhat cingla rualchan an ngaihchia chin hna seh timi saduhthah pakhat hmanh aa tel lo. I kan tuah tikah an ngaih hna a chia chin lai maw ti zong hi keimah pumpak in ka thin a phanmi a si. Sinatein langhter ka duhmi cu kan tuahmi hi Salai Za Cung Lian nih a tuahmi thil palhnak ruangah CDF Hakha nih phung ning tein Salai Za Cung Lian hi kan tolrel i CDF Hakha nih a ngaihmi sit upade ning tein a sual a palh ko mi a that tiah kum hra chung thongtlak degree kan chiahmi a si timi langhternak te kha kan tuahmi a si ti te zong kha vun langhter ta kha ka duhmi a si. Cunin biaceihnak kan tuah hlan le hi bantuk thil kan ton in online kip le media kip nih media me ha ngan he an kan tim cun podcast tete zong in vun thuat conference tete zong cun vun tuah hei ti bantuk kha si i ka hin a luan cia caan ah khan zeidah bia ceih ni bia kan ceih ni ah khan zeidah an tuah tuah mi thil ka vun hmuh ti si ahcun Salai Peng Hlawn Ceu timi le a hawile nih khan biachimnak tete le thil dik thil hmaan chuah khawhnak hnga le CDF Hakha kong tete si zong ah dang kong tete si zong ah ceihnak tete kha an vun tuah i a dihlak cun ka ngai kho lo na tein bia tawi tete an tanmi tete an rak post mi kha ka vun hmuh ka vun ngaih tawn ve. Khattelei in cun kan i lawm ko. Dothlennak a tuahmi CDF Hakha nih an thil tonmi ah a palh bu in bia chahnak le palhnak he hmailei an kalpi sual lai ti an kan phanmi kha a si i ralrin kan pekmi kha ka vun hmuh khawh i an cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngai ti te kha vun langhter ta ka duhmi a si i cunin an biachimmi te ka ngaihmi nih khat ah khan a si taktak ko ahcun an palh lai timi kha an chim tawnmi kha si i a si taktak lo zong kha an vun i fiang cang lai ti zong ruahchannak ka ngei. I an chimmi vialte kha cu a ding dih hliar kan chim kho lai lo. Amah lawng kha si lo cunin a dangdang tete in comment tete si zong ah a dang story i post nak hei ti bantuk tete zong khan a tampi kha ruahnak a kan cheumi cunin CDF Hakha hmailei a kal khawhnak hnga ding ca ṭhawn khawh rih nak hnga ding ca tu i saduh a kan thah piakmi nan ka vun in hmuhmi hna tampi nan um i nan cungah kan i lawm ko. Minung kan si bantuk in kan hmuh ning kan ruah ning kha aa dang cio timi zong ka vun langhter ta ka duhmi a si. Nihin ni kan piatana kawl holh kan chim sun piatana kan tonmi ah hin bia kan chahmi le biaceih bo biaceihtu vialte biaceihtu minung paruk nih bia kan chahmi hi kap ṭanhnak um lo tein zacung lian zong ṭanhnak um lo sangling zong ṭanhnak um hlei lo tein Bible tlaih tein bia hi kan chah tiah kei ka dirhmun cu si i ho hmanh bawmh awk le ṭanh hlei awk kan ngei lo. A ruang cu kan rian ṭuan ṭi veve in si. Sangling zong thong hnih 21 in thong hnih 21 ralhrang nih uknak an kan chuh tikah hramhram uknak an kan chuh tikah a kan hruaitu ṭhiamṭhiam a rak si i sandah piahnak in duhnak siseh duhlonak siseh langhternak in a rak kan ṭhihruai ṭhiamṭhiam tu a si. Cunin Biuha hmu a rak ṭuanmi a si. Biuha hmu a rak ṭuan lio hna ahcun keimah cu duhṭayi hmu lawng ka rak si rih i ka rak i bochan taktakmi a si. Amah hmun amah he hin ral zong kan rak tu ṭi belmi a si i kaa bochanmi a si pumpak zong in. I macun in Biuha hmu a si dih in Tamaha hmu a si. Tamaha hmu a si pah ah GS rian a rak kemhmi a si. Cu cu Tamaha hmu a si dih in cun B, VP Vice President tiang a vun kan ṭuan piakmi a si i CDF Hakha nih Biuha hmu le BG Tamaha hmu rian a ṭuan lio nain cun a rian hi rak tam khun. A ruang cu zei kan ti lai auhcho ye timi kan rak dirh tuk hlan kha si auhcho ye zong ṭha te rak kal khawh hlan si dirkamhtu rak khar ngai ram chung ram leng in hin amah pumpak tha zong a rak ba takmi kha si. I a harsatnak khi tampi khi ho paoh nih theih cio mi si ko bu khan chim kha um tuk lo ti khan ti i ka hin kan rak bochan ṭhiamṭhiam mi a si i amah zong thlanglamh hleinak um lo. Cunin nunnak a pek cang cu ta dirkamh a hau timi lungput zong kei cu ka ngeihmi si lo. A nunnak a pek cang e duh zong duh lo zong a dirkamh hrimhrim hau Cung Lian hi thongtlak le thlanglam a hau timi zong ka pakhat man ka lungput si lo. Cucaah cun a dik a fel ning tein Bible tlaih bu tein biaceihnak hi kan tuah ti kha kei ka dirhmun cu si i kan tuahmi thil ah hin kan palhmi cu a um rua lo tiah ka vun ruahmi a si i cunin hmailei kan karhlannak tu zong ah hin ruahnak kan cheu rih ko ho paoh nih ruahnak cheuh khawh kan si ko. CDF Hakha a kan doh taktak tu pawl zong kha kan in hngalh ko hna mah cu zong na cun ruahnak rak kan cheu ko a doh lawng doh si lo in khan nan ruahnak kha rak kan cheu hitin nan kal ahcun CDF Hakha hi nan ṭha ko lai ti bantuk zong kha rak kan ti ko cucu nanmah nan right te kha si ve ko rak tuah hlah ti chimnak nawl tu cu kan hei ngai ve lo kan hei chim zong khan nan zul ding zong kha si hlei lo e nanmah sarem ning te khan thang zong kan chiat ko cunin thangṭhatnak zong kan ti ko ruahnak zong kan cheu cu pa ahcun ramtang um cu nan kan hngalh ko cu ta zei cu dah nan kan bawmh lo cun zei cu dah kan ei hlei lai nan kan huat pah bu te khan kan paw zong kan cawm pah ti te kha biacah kan duhmi hna si ka lawm. Siseh, siat na cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. Na biachim ngaih a nuam. Siseh law mati sia cun vai ah pakhat te ka hin a vun herh tukmi biapi ngaimi Salai Lian question pakhat te tiah vun timi um i mah te cu caan ka vun in pek ta lai i cu di cun kan caan zong a vun tlai pah caah khan vai ah donghnak lei khan kan vun kal ko lai mu i nangmah caan ka vun in pek ta. Siseh thawng ka lawm a ruang cu hal ding ah khi zei kan ti la nizan te khan note ah ka rak i chiah cangmi te kha si i a dangdang kan va hal dah khan ka philh sual le tu bantuk press conference tuah hna kha um khawh ti lai lo caah khan zaangfah kam van nawl ṭhanmi kha si le tampi kai lawm. I zeidang si lo khan khi zei kan ti la tu i hawidang nih a dangdang tete an chimnak le an comment tete i ka hmuhmi kha a si le cucu zeidah si ti si ahcun Salai Sangling i zei kan ti la a hliamhma ah khan kuan a luhnak kha M4 M4 kuan luhnak si loin mah nak khan a ngan deuh. Hei ti bantuk kha forensic lei a tuahtu nih an chim timi bantuk kha te khi ka hmuhmi pakhat hnih te khi um pa. Le mah kongkau te kha zei kan ti lai biaceihnak he ai pehtlai mi si biaceih biaceih lio ah khan vai ne an hel forensic lei a tuahtu kha an halmi si ti bantuk tete kha bia le hla te kha kan hei theih mi le cu kong cu fiang deuh te hna an van chim awk ṭha hnga maw timi kha kan va ceih bawi kha donghnak bik te ah khan ka si herh ngai caah khan van hal chih ta kha duh mi si. Kei hi te biaceihtu ka si i mi bia an chim hi a ngai kho tukmi ka si. Mah question hi na kan hal cang. Cun AI lian ti mah khan question number pahnih khan a ka hal cang i internak ka tuah cangmi si. A fiang lo. Sibawi le nih Francis lei nih bantuk fianternak an tuah kho lo timi kha ka leh cangmi si. Khati kha te rak ka ngaihpiak ṭhan te law ti ka vun duh ta. Bia kha a vun nolh pah ti khan te. Vai kha chimmi te ah khan Aw siseh Kan kan keimah van tuni ka hal vun chikhat okay. Ah siseh atu biaceih bawi zong nih a leh cangmi ah khan vei kha atu i a ruak an cheknak kong ah khan a van chim cang i sibawi te nih khan sizung zongah kan kalpi lai kan ti natein inn te hin kan check piak ko an ti. A tinak zong kha ṭha tein a um. Cun an check tik zongah khan khi kuan a luhnak khi zei kuan a si ti kha kan fianh kho lo a ruang cu a chung hlai in kan check lo caah ti kha a timi te zong kha um. Mah kha amah call kan tuah zongah ti ṭha tein a chimmi pawl an um. Cu hnu ah khi kuan kha cu kuan li a si ti kha cu an ti ve i mah kha an checkmi zongah cu hnu ah. Thil a can lio i mit hmutu pawl kha ṭha tein kan hal tikah a kahnak hi meithal kha M4 si, M4 nih M4 in zun li bak a kah ti kha a si. I cu hnu ah a hnu ah tah kah a um kho maw? Pistol hna in kan ti tikah um kho lo ti kha ti a si. A dihlak te nih zun li a si ti kha an ti cio dih cun M4 si ti kha an ti cio dih cun a meithal a puak ciami a zen thong kha i an hmuhmi kha panga a si. Natein pakhat kha cu tuanpi a rak kah cangmi khi si aa thei tuk. I kah thar deuhmi te kha cu pali a si ti kha Sungsan siseh i a phuaih zong nih khan an timi si. Min tette vialte le a hmutu zong nih M4 in zun li in a kah ti bak kha a si cio dih. I cucaah cun mah kong ah khan pistol le meithal kuan dang e ti bantuk pawl pakhat hmanh a um lo. Mah hlan ah meithal a puak lo, mah zun li hnu zong ah meithal voikhat hmanh a puak lo. Cun mah zun li a puah cu voikhat ah kha ti a puakmi kha si. Cheukhat nih singkal rang deuh ah kan ruah a ti na, cheukhat nih khan cun auto auto i si a ti na kha an si i mah caah cun meithal dang le kuan dang kong zeihmanh ka ka khan a ummi a um lo ti te kha mu van fianter chap chih ka duhmi si biaceih bawi a leh ciami cungah khan. CS vun fian chap na duhmi maw? A Si um lo fianter chap. Ka lawm. Za ko za ko. Siseh. CS tam na fian chap duhmi maw? A chimmi president chimmi kha ka vun chim hnak mi cu si ko. Okay. Kha siselaw a ṭha tuk tuzan kan chim cang bantuk khan kan bia tete aa vun kalhmi tete zong kha khatlei in tu i vun vun i theihter ṭhan cio mi kha si i ṭha tuk. Kha mati sia cun ka hin Salai Vai nih Albik Lian Za Thang nih biahalnak te president an vun tuah mi te kha tuan deuh i kha pastor pakhat na dirhmun in timi zawn te an vun timi kha na vun ching rih ko lai te ka ruah. A donghnak ah ka vun in pek te lai mah he pehtlai khan a donghnak lei zong khan a vun kan khar piak te lai i i cuti siseh law tuzan kan caan hi biahal nan thiam tuk hringhran atu i a tlangpi nan bia umtu ning ka ngaih bia puaih tete nan char ning pawl kha a ṭha taktak i mah belte kha bia hal mi tete tu kha aa vun cawh mi tete tu kha vun um pa i karlak tete tu ah kha cu aa cawh ning sang hitin si timi tete tu kha kan vun chim pah mi si a tlangpi tu zan a rak kan zoh mi mipi vialte zong nih kan chimfian duh taktak mi hi tuzan ah anmah zong kan president zong nih a kan chimh cang mi kha si hi bantuk va tuah ngaingai hi thil hi a herh tuk mi ah vai ah keimah hna cu ka ruat lo a kan ti mi kha si aning le cang ten rian kan tuan ko thil sining ten kan tuan ko asinain mipi upatnak theng bang te tuzan an rak thut mi si bia luka bia vai vuan maw vai ah zei maw bia tam na holh tamnak a um tikah kha bantuk in kan miphun a fiang lo bantuk i kan um caah khan kan miphun upatnak te le ka han atu lo caan karlak cozah a kan tlaih piaktu an dirhmun ten atu tan i an vun kan kal avai ah dawtnak thinlung he an vun kan chimmi te si timi te kha tuzan mipi hna nan sin zongah chimchap ka duh. Tuzan an chimmi vialte chungah khan thil zeimawzat cu a tlangpin nan hmuh thiam dih ko lai dah ti ka ruah i mah te kha vai ah keimah lei vun chim ta ning law siseh law ka hin Pu Siang caan nangmah ka vun in pe ta lai i ka hin NA kan president si ka han vai ah caan pe bak mi si amah zong pumpak teten cu na khan na tian nan team hi a tam liang luang e amah hi cu kan i chawn pa tawn kan i ti pa tawn asinain miphun rian na tu bantuk i dohthlennak rian ah kan mah cio zong kan si khawh chung te caan kan pek ve cio ah mi chungah khan ruahnak nan cheuh mi nan chim mi kha tampi um i amah zong nih theihthiam ve ko lai sihmanhsehlaw kan bochan bak ve mi si amah hi mu e ma te kha ka han vun chim ta ka duh nangmah caan ka vun in pe ta nangmah saherh mi te caan vun bia vun chim ta ve lo. Seh Pu Thawng ka lawm. Tuzaan chan ah miphun a dawmi hna te Laimi tam deuh cu Lai holh thiammi lawng te kan si lai tiah ka ruai. Lai kan zohmi nan tam taktak 3500 hrawng nan si. Channel pathum phone in nan zapi cungah ka lawm ti te zong vun chim ka duh pakhatnak a lawmnak. Cun tuzaan hi Zoom kan biaruahnak si zel number ka tar lo na ti khan Australia lei nih khan ramchung lei kan ralkap pawl le kan biaceih bawi caan te an min tu khan rak langhter lo i dollar 200 an rak kuat caah khan lawmhnak tu kha hika in ka vun chim lai i an sinah phakter khawh kan i zuam colh lai timi te kha te Australia lei kan unau pawl khan an sinah vun chim ta ka duh. Pahnihnak a lawmhnak te cun a pathumnak ah cun tutan kan tonmi nih tampi a Laimi a kan cawnpiak lai tiah ka ruah. I zei kan ti lai a hleice in CDF Hakha hi kan i hruai ning ah keimah zong nih bia an chimmi vialte siseh cun a chungah kum nga chung ka ṭuan ve tikah mipi hna nan theih awkah vun chim ka duhmi cu kannih hi America khuasa kan si. Khrihfabu 70 member te 70 100 ti bu dirhmi hmanh nih khin zeidah kan tuah hmasa kan ti bylaw constitution le bylaw ti phunghram le phung ṭeng kan ti lai holh in kan i ser dih hna. I ma tete cun kan i hruai hna. Phung le phai lo aa hruaimi kan um lai tiah ka ruat lo. Cun CDF zong khi CDF Hakha si zong ah CDF dangdang CDF a fa deuh tete an si zong ah mi tlawm deuh an si zong ah phung an nei dih lai ti kha kei cu ka ruah ciami si. In hin nian Laimi vialte nih zeidah kan demand kan ti cun hmun khat ah CNA CDF hmun khat ah kal lu ti bantuk a tam ngai i ni ni tiang kan kal khawh lonak a ruang pakhat ah a si kho men tiah ka ruahmi cu CNA phungpi le CDF phung aa dan ca zong a si khomi khi si. Ka chim duhmi cu keimah ka dirhmun te ahcun nan ka theih dihmi khi si online ah mu. Mithi pa Sangling zong hi kanmah Zophei holh te aa chawnmi kan si. Cung Lian zong hi Zophei holh te aa chawnmi kan si ko hna cu ti. Ka dawt veve mi hna an si. Hi bantukin an ton tik ka ngaih khi chia taktak. I mah belte ten ka duhmi cu mipi hna tuzan ah nan theih awk cu atu i phung an chim lengmang mi hika kan biaceih bawi nih bia a ceihmi a hmanmi vialte hi mithi pa Sangling zong nih a rak theihmi te si mu CDF dang zong nan theihmi an i fianmi atu i ralbawi tuzan a rak ṭhummi hi kan president aa tel hikan kan CS aa tel mi peng i kan ralbawi aa tel Zoka peng i kan ralbawi aa tel Hakha khuachung i kan ralbawi aa tel nan tel dih phung hi atu i a thih hnu a ser chommi si lo ti kha tuzan a Laimi vialte nih thei usih mu phung hi tua te kan dirka tiin kan nei kum hnih dan ah review tha te kan tuah than update ho mi update kan tuah te review an tuah i te cu na hruai mi kan si ti tu kha mipi te khan kan theih pi u law kan ral he ngan tuk Pu Lian Uk kan pa na chimmi cu zeitin na chim tawn kan ti ahcun Kawl pawl khi ti Kawl he cu ral tuk hau lo ti Kawl vialte khi chak an zun bak in zung hna selaw an ti ne khin a kan fenh khim lai te Laimi hi cu mu mah tuk Laimi hi cu mi tlawm mi kan si ti lungkhat thin khat kan kawl kan kal ṭi hna hau ti khi a rak chim tawn mi si tuzan zong keimah dirhmun te nawl kan duh mi hna cu hi tluk ral kan ral a ngan tuk lio hin kanmah le kanmah te Khrihfabu bu khat ah um ṭi mi khua khat ah khuasa ṭi mi hna hi hi bantukin online hi ti bantuk phunphai i rem lonak tampi chuah hi cu ka lung kha lo. I tutan ah hi bantukin CDF Hakha lei zong na fianter an rak tuahmi kha anmah le hmurka nan theih ve lo kha cu mipi vialte zong na pumpak in demand an tuahmi si theih nan duhmi si ca khan kan rak tuahmi si bia e lehnak i chalnak kha si hrimhrim lo timi te kha tawi tu kha vun chim ka duhmi si Pu Thawng te a hleicin tu zan i a kan ngaimi nan zapi cung kan lawm hmailei ah thlacam tu kan bawm cio u. Cun CDF Hakha zong kha kan ṭanpi rih ko ti te zong kha sawmsi kan duhmi hna si. Ka lawm. Siseh, Pu Siang na cungah tampi lawmhnak kan nei. Kha mati si ahcun kan donghnak lei ah kan kal lai i ka hin kan president siahram kan sawm lai. Cuticun tuzaan i kan caan hi kan donghter hna lai i atu i vei nih a vun in halmi te Pu Albik Lian Za Thang nih a vun in halmi te kha nangmah zong nih vun let pa chih te law khapa khan nangmah siaherhmi kan miphun cungah biacah na duhmi te kha nangmah nih bia vun kan cahpi cah pa chih ding in khan ka vun in sawm nangmah caan ka vun in pek. Siseh, kan i lawm. Tuzan hi ka hmun ah bia a kan haltu kan media pathum nan biahal a ṭha taktak i a fiang ngaingai i caan zong khi tampi hei pe in tam deuh zong kan hal u law hei chim i ruah hna usih law cu kan duh ngai ko natein a ngaitu ca zong ah sau tuk a har a ṭhutu ca zong natein tawifiang tling nawn tein thil nan kalpi khawh dih kan i lawm cun a rak kan zohtu nan dihlak cung zongah kan i lawm ti zong kha chim ta ka duh i host kan tuahtu cung zong kan i lawm. Cucun atu i a ka halmi he pehtlai zong in a donghnak ka chim duhmi zong kha mah ṭhiamṭhiam kha a van i pehtlai mi si i cucu van chim ta ka duhmi si. I kei hi pastor kum 12 ka rak ṭuan cun Bible sianginn hi kum tari tuah kum kum riat bak ka kai te. Cucun kei hi ka hmet tein khi ka lungput khi a nem i ka aw zong hi a nem cun mi hi ka ana ngai te i a si e. Cucu dothlennak chungah ka luh tikah hin kaa harh bikmi cu dantat si ko a tawinak chim cun ti dantat si. I kei i ka tlangtar khi cu kan ngaihthiam va tuah ti hlah ti khi ka tlangtar si. I kei ka kalpi tawnmi te. I asinatein mibu caah ka cawnpiak vemi cu cauk zong ka, ka ṭial i te. I a ngaih hi cu kan ngaihthiam hna awk si. Asinatein biaceih zung ah an sual man kan sual man hi cu kan in awk a si ti kha i ka cawnpiak tawn i i kan i ngaih hi I tahchunhnak ah nu a tlaihhremmi hna kan ngaihthiam i khati khan a luat ko cu. Kha kha tlaihhremmi nu ca cun a bo ah rawk bak. Cucaah kha bantuk a tuahmi cu teirul kan cham lai lo, kan ngaihthiam lai sinatein biaceih zung ah cun a phak hrimhrim i a sual man cu phung ning in a in awk a si ti kha ca zong ka ṭial ve i ka rak cawnpiak tawnmi si. Cu he pehtlai cun i miphun le ram sersiamnak ding caah hin a biapi bikmi a herh bikmi cu justice si ko justice i tia hmiah hmuh mu a si i Chin miphun nih hin kan i fian lo bikmi zong mah hi justice kong hi si kan chim cio sawh hi si kan i fian lo bikmi i a hlei tein justice kong kan chim a si ahcun khoika dah a biapi bik um ti si cun biaceih zung ah si ko. Kan ram zong a rawhnak cu biaceih zung biaceih zung a rawh caah a si ko. I cucu biaceih zung kong hi Laimi nih hin kan i fiang bak lo. I atu kanmah dothlennak kan tuah zong ah hin mah cucu si ko. I atu Chinland Council te hna va si zong ah mu i zapi bu i rian kan ṭuannak pawl ah kha bantuk kha si. Justice hi a herh bikmi justice a fehfuan biknak cu biaceih zung a si. Biaceih zung zong cu a fehfuannak bikmi cu khoika dah si ti cun a upadi zong ah cun a si ko lai natein a biapi ahcun biaceih bawi kha si. Biaceih bawi si i i mah hi Laimi nih hin biaceih zung le biaceih bawi kong hi kan lung a fian khawh lomi le kan theihthiam khawh lo bikmi i an si. Cucaah Laimi nih Chin miphun nih hin kan ram hi sersiam taktak kan duh i kan mibu sersiam taktak kan duh a si ahcun justice kong cu justice cu biaceih zung in kan dirkamh i cu biaceih zung cu phung ṭha le ningcang ṭha pinah biaceih bawi ṭha in kan dirkamh a hau. I cu chungah cun nihin ni tiang ah hin biaceih bawi ka hmuhmi lakah ka upat cio ko hna lakah atu i kan biaceih bawi Len Li tluk i ka upatmi um lo. Miding fel bak simi thleidan a ngei lo. Cucu hika in kan rianṭuanṭi hawi EC vialte hal hna u, kan ralkap pawl hal hna u. I cucun in kan philh lo dingmi cu biaceih tikah hin bia ceihmi nih hin lungtlin ti um bal lo. Lungtlin ti um bal lo. I biaceih zung kan phak ahcun mu. I cucaah cun atu ah dothlennak chungah biaceihnak kan tuah tikah hin ṭuanvo a ngei bikmi cu bu dihlak aiawh hruaitu ah kei Cun biaceihnak ah biaceih bawi a si tikah anih le kei hi attack kan tong khun ve. I a poi kan ti lo mah tu kha cu ti dinnak kan ṭanh ko ahcun. Ya tu hna zong personal attack tampi keimah zong nan kan tuah kan biaceih bawi zong nan tuah pumpak cakuat le comment luklak tampi um ko. Ya hlei tein amah le keimah zong duh nan kan puh kha pawl vialte kha si a si lo cu hi a chungah a theitu Pathian a theitu um ko kha pawl kha cu va um ko seh la. Justice kong zong ah hin a biapi te cun legal justice le social justice a um. Pastor te le upa tam deuh hi cu social justice tama kan si hna. Kei zong hi ka social ngai. Asinain biaceih zung ahcun social a ngah lo, legal bak in kal a hau. I dothlennak kan tuah tikah phung lo cun a si kho lo kan ti, phung kan suai i CEC nih Central Council nih conference nih kan fehtermi phung ning bak tein biaceih zung nih khan biaceih si ko. Cucaah cun phungning lo a si ahcun CECC zong a Central Council zong nih kal tlangtlak ding a si. Phungning cung in bia chahmi kha kan dirkamh. I khati khan a kalmi kan si. CDF kha kan dirhmun ah i phung le lam ningcang tein aa tuah ve i i khati khan biaceih zung he a rak kalmi kan si i i kha pawl kha kannih kan kalpimi a si i mizapi le kan ralkap si zongah dealing kan i tuah rian kan ṭuanṭi tikah a har bikmi cu kha bantuk kong kha i a si tawn kan theithiam lo i mizapi zong nih i khate kha ka harh bik tawnmi i a si ve ti te zong kha van chim chih ka duh i atutan zong hi kan biaceihnak te kha mizapi nih i fiang hna seh ti kan duh caah nan hmaika te kan rak ṭhutmi si. Hihi kan miphun huap in kan tonmi challenge pakhat zong a si. Bukip nih kan tonmi zong si, pumpak cio kan tonmi challenge pakhat zong a si. Hmailei zong ah phung le lam ning tein biaceih zung fekfuan te he hiti i kan kal khawh kha a hau i cucu kan teinak ding caah le kan miphun ram luatnak hnga ding caah a biapimi i thil pakhat a si ti zong kha kan nih tuzing kan tuahmi he pehtlai in biadonghnak a van fun chih ta ka duhmi si. Cu vial cu kei ka van chim khawh tawk le ka leh khawh tawk siseh. Okay, siseh, ṭha tuk kan president na biachimmi. I vei kha caan tawi tete caan kan vun i pe ta lai. Kan president kha caan saupa ka vun donghter lai ka ti na te khan vei ah ka atu media lei zong khan caan tawi tete ka vun in pe ta hna lai. Natin biahalnak si ti lai lo. Mu biahalnak si ti lai lo. Tu i lunglawmhnak maw zei maw nan herhmi nan serhmi tete tu kha caan tawi tete kan vun hmang ta hna lai i cu dih khan kan donghnak lei ah ka hin kan biaceih nu kha ka vun pek te lai i cu nih cun kan vun donghter te lai mu. Kha siselaw vei ah Salai Lian nangmah ka vun in pek hmasat. Sile thawng ka lawm si media lei in van chim ding zong cu vei ah ka van ruat lo nak khan caan na van ka pek i a donghnak bik ah dothlennak tuah timi hi nunnak thap le thisen thap in tuah a si tikah a har ngaingai i mah hlan zong ah mipi kan ralkap hna nih hin thil tampi nan tonmi um lai ti cu kan hngalh cia kan zumh cia kha si. Le atu bantukin thil van ton hnu le bang ahcun tampi dohnak le puhnak zong tampi um ko lai. Asinain miphun ca dothlen dingin tuah ding ai thawh cangmi nan si bantukin hmailei zong ah khan zei bantuk soiselnak le dohnak ti bantuk um zong ah lungsau thinfual te tu in vai kan zuam piak ṭhan hram ko u law mah belte rian zei bantuk tuahnak paoh ah dik le fel tein Pathian ṭihzah upat bu tein phung le lam ning tein tu bantuk tein hmai kan dawr piak chih chin ko u law timi te kha a donghnak bik ah khan van chim ka duhmi si cu media hi kan ṭih hlah u law khi cheukhat cu media kha kan ṭihmi kha um tawn thawngpang kan hal tik hna khin thil dik tein chim a kan duh lomi khi tampi um tawn le media hi miphun hrawktu si loin kan ṭanṭi thiam hna cun miphun sersiamnak ding caah biapi takmi si le dothlennak tuahmi kan kan u le kan hawile hna nih hin media hi ṭih lo tein ṭha te tu in pehtlaih kan i pehtlaih khi a biapi ngaingai timi te zong kha a donghnak bik ah khan van chim ta ka duhmi si ka lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk. Siselaw ka han pu Albik Lian Zathang ma caan ka vun in pek ve. Siseh, Pu Host caan a donghnak ah kan van pek cio caah kai lawm. Minung le problem timi hi ai ṭhen kho lo ti a si i rianṭuantu kan si ah, ralkap kan si ah, ramchung ramleng rianṭuantu paoh nih problem he kan i ṭhen kho lai lo. Cu problem tu cu kalpi thiam a hau i Tuzaan caan zongah hi bantuk in kanmah media nang kan van sawmmi hi problem he ai paimi chungah a kalpi zia nan thiam tiah kei cu kan thangṭhat ngai hna. Ka lungre a theih ngai tawnmi pakhat a um media dirhmun in media ti hi kai ti duh lo nain media kan va si cang i mu media ti ko usih law ka lungre theih ngaimi pakhat kan dothlen chungah hin Zeitindah case issue pakhatkhat a biapimi kan Chin miphun chungin a um tikah interview kan i tuah hna lai kan ti tikah an duh lo a si ahcun zeitin cun dah kan miphun lakah justice dinfelnak transparency timi cu a um khawh lai timi hi kan dothlennak lamthluan chung i ka van ton tikah interview ka sawm hna tikah an duh lo tikah mah cucu ka lung a ka rawhter ngaimi a si. Hitihin cun thil hi thil dik kan miphun lakah a chuak kho lai lo hi ta timi kha keimah media dirhmun in cun ka hmuh fiangmi a si. Cu lakah nihin ni caan ah hin CDF Hakha nih hi bantuk thil kan tonmi cungah tiin ralṭha in nan kan sawmmi hi zohchunh awk tlak nan si tiah ka ruah. Cun hi bantuk thil dik thil hmaan ah ralṭha in nan dir ngam ti ah hin ka ruah. Kan chimmi, kan halmi mipi nih a ṭha lo, a hmaan lo, an lih eh timi kha cu phundang va si rih seh law hi bantuk in media approach nan kan tuahmi hrimhrim kha hi kong ah hal tuah u, nan duh ning in hal ko tuah u timi open nan i tuahmi hrimhrim kha atu chan modern chan he hin vei shihpi nan si tiah ka van ruah i nan ral zong a ṭha i thil dik thil hmaan chim ngam ding in dirhmun in hi bantuk nan i open mi hi keimah media dirhmun in cun mah kha kai lawmhnak a sang bik a si zohchunh awk nan tlak ti ah khan ka van ruah mah te cu a donghnak te ah khan van chim ka van duh ve mi a si nan cungah kai lawm taktak timi te kha kai lawm. Siseh, ṭha tuk kan i lawm. Kha cuti si ahcun kanmah team chung in ka hin voikhat ah Cecung ralkap lei si ani hi B1 i vai ah kan second vai BGC amah nih caan vun vun la ta ve selaw. Ka lawm. Na zeidang chim awk tampi ka ngei lo. An chim dih cang ko e, tlamtling ko tiah ka hmuh e. Hmailei in kar hlan nak tu ah am tuk thil can ti lo nak hnga mipi zong nih thlar kan campiak timi ti lawng kha chim ding ka ngai. Siseh ni lawm tuk. Kha mati sia cun Salai ram hngak tam ti lai maw? Siseh thok tlawmpal te tu siseh mu vai sau lo tein biachim kho ko na mizapi sin biacah kha a biapi bik te si hnga. Tutan kan tonmi thil kong ah i Salai Za Cung Lian le Salai Sang Ding karlak i i hmuh thiam loin thih lonak tiang a chuakmi thil kong ah CDF Hakha zong mi tam deuh nih cun mi cheukhat nih cun thangchiatnak le cunin mithat lainawng phu ti bantuk in hmuhnak le a hmaan lomi thawngpang theihnak ruangah ṭhatlonak tampi a chuahter. I caan karlak ah atu thlakhat fai ti May ni 15 in aa thawk i tuni tiang ah cucu bantuk cu thlakhat fai hi nuam lo ngai in kan um. Cun CDF Hakha kan ralkap cheukhat nu le pa lila zong nih a hmaan lomi online i a chuakmi bia tete ruangah khan kan ralkap cheukhat hmanh khi nu le pa nih CDF Hakha um ding a si lo tiin a timi tiang kha an rak um. Cun ramleng le lei zong in siseh PR rak tam ngai thil tik thil hmaan an theih lo tikah khakha PR rak tam ngai i kan ralkap chung karlak hmanh ah hin hi zeimaw zeimaw khi thil khi a cang atu hin. I nihin tuchun caan ah statement vui hnih kan chuah dih hnu ah atu bantuk in online ah biaruahnak bia i hrawmnak he kan van tuah khawh i thil ṭha taktak a si ti kha ka hmuhmi si. I atu bantuk kan tonmi kong lawng a si loin hmailei zongah atu bantuk in biaruahnak tete le biahalnak tete hi cu um tawn lengmang sehlaw hmailei kan kar hlannak zong ah hin thil ṭha tampi a chuahter lai. Cun dothlennak zong hi tha a ṭhawnter lai ti khi keimah zong nih ka hmuh khawhmi khi a si i a ṭha taktak tiah ka ruah. A biapi bik tein atu caan karlak i a van ummi CDF Hakha mithat lainawng phu ti an kan timi hi CDF Hakha phu nih tuahmi a si lo ti kha ka hlan vialte a chim cangmi an chim cangmi si. Salai Sangling le Salai Za Cung Lian pahnih karlak ah a cangmi thil a si i CDF Hakha nih timh ceumau in kan tuahmi a si lo i hlen le thuh le aa dawh loin kan tuahmi thil a si lo kha atu ah fiang tein kan hmuh dih cangmi si. I online ah a chimmi online hme deuh kan ti lai maw cun pumpak in duh lo ngai in a chimrelmi phu tete an um. A fawinak chim ko cun min in chim ka duh lo nain penghlawn cio nih a sawm khawhmi hna hei ti ko usih. Khakha pawl nih an van chimmi tete hna zong kha thil dik thil hmaan theih loin bia aa hrawm kha bia i hrawm kha a ṭha lo ngai. Hi bantuk in sawm i ṭhut ve nan i timh nan duh ve ko a si cun a herh si cun CDF Hakha ah chimrelnak nawl a ngeitu ṭuanvo a ngeitu an um ko cu ta anmah zong cu pehtlai hna u law atu thil kong he a cangmi hi hal hna u. Cun a cangmi nizan ti ni ah Salai Sangling a nu le pa an auh hna taza an cuai hna hei ti bantuk cun Salai Sangling a thlarau zong taza an cuai hei ti bantuk a dik lomi thil kha online ah thil tampi a um. Hi pawl hi thil dik thil hmaan fiang tein theih nan duh cun zeiruang ah dah CDF Hakha chimrelnak nawl a ngeitu hi zalong tein biahal khawh an si i chawnh khawh biak khawh an si peng tiah kan ti ko cu ta. Khakha pehtlai hna nan pehtlaih khawh hna lo kan president tein um kan kan si zong ralkap lei hruaitu bik an um. Cun brigade lei in pehtlaih awk a ṭhami hal awk a ṭhami tete zong atu ah kan ṭhu ko hna i pehtlaih i hal khawh khi a si. Cucu thil dik thil hmaan theih hnu ah khin nan lung a tlin lo i a ṭha lo te nan ruah cun au cio, chim cio, rel cio a herh si ahcun bawmh lonak tiang zong khan nan chim nan rel ding a si. Sihmanhsehlaw thil dik thil hmaan theih hnu kan duh tapaoh online chungah kan aumi le kan chim kan rel mi a ṭha lo ngai. Salai Sangling a nu le pa cu vai ah minung sinak in Khrihfa phung ning in aa dawh lo tukmi tazacuainak le a si lo tukmi khi a si tiah nan theih komi khi zeiruang ah dah hihi hlenthawinak te hna hi mizei bantuk kaan dah a chuah hmasat i mizei bantuk kaan dah a thok. Hihi hi a thoktu hi keimah ka hmuh ning ahcun Khrihfa nun a ngei lomi Buddhist biaknak a biami bantuk nih an thoknak khi a si ti khi ka cu ka hmuh bakmi si. Minung lungthin nih a tuah hnga lo dingmi a simi a thoktu hi a ṭha lo taktakmi si. Mi hi nan chimmi bia ruangah ramchung ramleng Laimi nih zeimawzat nih an i zumh i atu ah Laimi lungrual lonak tiang ah a cang. Cun media cheukhat zong nih pumpak nih an ṭialmi ca tete kha kan i lak riangmang i kan share piak hna. kan copy piak hna i kan duhmi bia tlawmpal kan van bet i khakha kan page ah kan van tarmi te hna zong kha a ṭha lo taktak tiah ka ruah. Laimi kan i funtomnak si loin Laimi ṭhencheunak ah a chuahtertu thil a si. Laimi hi thil dik thil hmaan ṭenh hi kan uar tuk lem lo. Thawngpang ṭhami le thawng ṭha tu hi karhter loin thawngpang ṭhalo le aa dawh lomi Laimi ṭhencheunak tu hi karhter aa zuammi tu hi kan lo rua ti khi ka ruah. Tahchunhnak ah tawi tein hlan lio ah Laimi hi mi hnahchuah ngei taktakmi kan si ti khi si. Lo an thlo i lo pa pa nih fungvei le facang pawl vui deuh ṭha deuh a ngeih i kum chuak in a ngeih si cun a lo pa pa nih a hna chuah i ziar a ngeih ti kha a si. Cun mi cheukhat pa cu hlan lio ah mita bok chan lio ah mita bok aa cawk i a inn pa pa cu mui padap a um i a inn pa pa mita bok aa cawk aa cawkmi pa kha a hna chuah ti si. TV aa cawk khomi pa nih TV aa cawk i aa cawk kho lomi pa nih a hna chuah ti kha kan si i Laimi hi hnachuahnak lungput a ngeimi kan si i pakhat le pakhat i funtomnak nak le i remnak nak in dohkalnak in a aupimi hi kan tam deuh tawn. Cucaah mizapi zong nih hika zawn i biacah kan duhmi hna cu a dik lomi le a hmaan lomi bia hi i zum tuk hna hlah usih. Favai bantuk in thli nih a choihnak kip paoh ah aa vaimi le a kalmi hi si hna hlah usih. Zei hi dah a dik, zei hi dah a hmaan ti hi kanmah nih cuai kan thlai i thil dik thil hmaan kan theih hnu ah kan rianṭuanmi si tiah fakhan i kan rianṭuanmi a hmaan lo si ahcun nan kan phomh nan kan ti zongah a phung a si. Sihmanhsehlaw thil dik thil hmaan theih hnu ah zei paoh hi cuaithlainak ngei hna usih ti kha cah sawm kan duh hna. A donghnak bik ti ah nan lungdong lo tiin kan bawm u. CDF Hakha hi atu kan tonmi thil ruangah hnu ah pakhat hmanh kan tolh lai lo i hmai ah kan kal chinchin lai. Nianti ni Salai Sang Ning a kan liamtakmi le kan ralkap vialte a kan liamtakmi hna biakamnak kan neihmi hna an hnulei in a zultu ding le rian a ṭuan rih dingmi kan si. Cucaah lungtong lo tein kan bawm rih u, kan support rih u, kan dirkamh rih u. Thil dik thil hmaan kan kalpi khawhnak ding tu ruahnak rak kan cheu ṭhan u ti kha a donghnak bik biacahnak ka van ngeihmi si tampi ka lawm. Siseh, ṭha tuk Salai Ramhak. A karlak te ah ka vun hrelh sual lai. Papau Pau Lampiang kanmah OB member si, cun Zokhua peng lai in kanmah OB member si. Tuzaan hi bantukin mipi sin i fianhnak nan tuahmi hi a ṭha tuk hringhran mipi nan upat hna caah si tiah dollar zakhat ka rak rawn ti te kha ca vun kuat i tuzaan ka hin kan ralkap vialte nan lakphak ti dinnak te caah khan hi ka tuzaan nan rawnmi hi vei ah usiang zanga hrawng si cang rua ka ti mah te kha thaizing usiang nih avut thaizing kip to vun kuat colh hna lai ti te kha vun chim ta ka duh papau na cungah tampi kan i lawm kha cuti sia cun Salai Van Ro nangmah caan ka vun in pe ta ko lai amah hi ka hin vai ah bitrin kan ralbawi kan BC tuan lio mi si amah nih vai caan tawi te vun hman ve lai mi khan kan vun kal than lai mu kha se nangmah caan ka vun in pek. Ke cu chim ding ka ngei lem lo a thaw. Siseh. Okay, kan i lawm. Salai Van Ro hi bia tampi chim lo mi si e. A bit kho pakhat vai a hlan i chim mi pakhat te kan vun chim ta hna lai. Na hmuar hi biachim vai na thiam ṭung lo a si ahcun rawl einak lawng rak hmang ko tiah bia cah mi hna si kan hnu lei ah khan e biachim na thiam huaha lo a si ahcun na hmuar le na ka kha rawl einak ti lawng rak hmang ko ti kha bia an cah tak mi hna tuzan a chim lo ca khan kei mi nih ka vun nolh ta. Kha siseh ma ti sia cun vai ah ka hin vai kan pa bik kha vun pe ta ning tuan deuh kha amah caan lo deuh ko te khan ka vun pek rua i kan pastor si tuan deuh chimmi Japan lei in ka hin pastor lom bik kha nangmah caan tlawm te ka vun in pe ta ve. Aye, caan na vun ka pek ṭhan i ka lau. Zeiti si zongah atu ah kan hmuh ning ah cun biahmaan le biatak ralṭha tein nan dirpimi, nan chim nan relmi hna hi luklak in media ruangah au a khongmi hna caah lungfimnak sisehlaw pi hna nih chuak ko seh ti hi ka thlacamnak a si. I upatnak kan pek hna. Zeiti si zongah nan bia kan ngaih tikah ralṭha taktak kan nan chim. Cun media pawl zong nan bia halmi hna a ṭha tuk, lung a tling tuk. Cun nan lehning hna zong a ṭha dih i nan lung dong hlah u, nan lung zor hlah u. Supporter kan si bantukin nan herhnak paoh ahcun nan hnu ah kan dir peng ko lai, kan in zulh peng ko hna lai. Mipi zong an lung a fim dih lai ti kha ka zumh i ka hna a ngam ngai. Hi hi bantukin fianternak kha tar te nan rak tuah bal lo ee, nan tuah lo ee, te ka rak zai lengmang i atu ah hin fiang tuk in nan vun tuahmi hi a ṭha tuk i zapi lungfimnak ca le zapi nih biahmaan cungah kan dir nakhnga ko seh timi te kha lunglawmhnak bia te ka vun chim duhmi si. Ka lawm. Siseh, na cungah tampi kan i lawm. Uh, cungah kan i lawm kan pa bik si. Uh, kan CEC zong ah hin uh, biachim holh rel tete si ka dangdang kan meeting caan biachim holh rel zong ah hin uh, biachim holh rel tum tum atu man tuk thapek hi uh, kan pa bik si kan bochan ngai mi si uh, pastor zong a kan tuan piak mi si timi te kha vun chim ta ka duh. Kha mati sia cun atu cu kan dong cang lai i kan biaceih bawinu caan ka vun pe lai. Kan biaceih bawinu hin an theih bantukin tuzan ah anih hi bia tampi chim a thiammi si lo. A chimmi te kha amah le a cawn ning te le amah le a kalmi te kha tuzan a chimmi si. Nan duh pek duh lo pek ah hin a biaceihmi cu amah le zawn ning tein a ṭha bik ti i a kalpimi phung le phai constitution ning te khan atu ah tuzan zong kha a vun kan chimhmi si. I zei a si hmanh ah tuzan ah vai ah nangmah hrim na kan telpi khawh caah na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Ka hin na cawnnak, na fimthiamnak vialte kan ram le kan miphun ca nan hman. Nan caan nan kal vai ah nan sining vialte nan kal tak. Hakha khua chungah, Rangoon khua chungah nuam sai in ṭamhnak phunphin he ṭamhnak phunphun he nuam taktak in an len lio caan zongah kan miphun zawn ruah he hi bantuk i caan na peknak hrimhrim ah hin ka han supporter lei zong in siah upatnak sang bik kan i pek ti te zong kha ka hin kan biaceih nu zong kha na sinah vun chim ta ka duh i tu cu nangmah caan ka vun in pe ta lai i cutin kan donghnak kha ka vun khar te la. Kei he media i biachim hi ka huam lo ngai i cun tlangaunak hei ti bantuk pawl zong khan a kan sawm pah tawn ko nan ti ti bantuk chuah khi ka huam lo ngai i tu ka vun chuah lio te hin ka vun chim lai ka timi te ka um te. Bikin cun hi bantuk kan tonmi hi rule of law thazaang kan rak der ruangah a si timi kan i zapi nih kan i fian hau. Ram ṭhat lio zong in siseh, cun dothlennak hnu chinchin in cun siseh, ya upadi sumu hi timi hi kan chambau dih. Kanmah si le phaka lawng kan si lo, khika paoh a si dih. Hi vialte kong ah hin rule of law um khawhnak ding hin mi zapi nih tuanvo kan ngei timi zong kan i theih hau hrim timi ka van ruah. Ruang cu thil tampi ah case khi biaceih zung phan i biaceih zung nih phungning tiin bia kan ceihmi khi mizapi nih cun nanmah nih kha kanmah ti kan i ci i lai hei ti bantuk kanmah ti kan i ngaithiam lai ti bantuk hramhram zuh te pawl khi um tawn. Kha bantuk kha biaceih zung phak hnu ahcun biaceih zung nawlngeihnak si timi fian lo in kha bantuk kap tampi in chimmi hei ti bantuk pawl khi kan um tawn. I Laimi ruahnak cun biaceih phung pawl nih biaceih zung nih a theih ding si timi ruahnak kan ngei. Kha bantuk a si lo zia khi te mipi zong nih phung kan theih i phung ning in kan right vialte zong kan i kilven khawhnak ding kha khua kan ruah cio ngai khi a hau ti khin ka ruah. I a bik cu ralkap cozah nih rak uk ah khan phung a hngal sul a ti vun phan tikah khan te ca kan cawnmi kan education pawl zong ah khan phung kha a tel lomi khi ngaihchia ngai khi si. Kha bantuk kong zong khin atu cu vun telhnak tete zong kha a vun um cang lai ti kha ka vun ruah. Vun um cang zong khan ka ruah. Cun a bikin cun legal awareness kong hi biapi ngai i mizapi chungah legal awareness a petu ding hi kanmah biaceih zung le Chin zung pawl hi kan si i atu dothlen lio ah zeiruang dah legal awareness pawl kan pek khawh lo ti khan cun budget in a san mi si te kan te raldoh lei in ba vek to in kan van kal ti khan legal awareness zong ka van chan pau e bik cu Laimi nih cun kan theihnak ding khi um lo upade van upade ca van rel ve tuah u te ka van pek paoh hna hin hi cu nanmah ca pei si ko cu hei ti bantuk khin an chim lengmang i phung hi biaceih zung caah sermi a si lo mizapi kan caah sermi a si mizapi nih kan hngalh kan zapi nih kan hngalh dih dingmi a si hei ti bantuk pawl kha ruahnak kan ngeih khawh nakhnga kha kan chim ta kha ka vun duh. Cun justice kong ah hin cun a bik in utanai kan police zong nih a vun chim ah khan biaceih zung ti hi a si nain tiin kei nih kan vun ruahnak han cun justice he a donghnak bik a chettu cu biaceih zung ka si nain tiin justice aa thawknak bik cu a hmuh a cem in palek sin siseh cun ralkap kong a si ahcun hlathlaitu phu in aa thawk khin ka ruahmi si. I a ruang cu biaceih zung hna nih kha va tlai u tiah warrant kan pek ko mi zong khi palek nih tawlrel lomi tampi um. A ruang cu tawlrel zia thiam lo zong khi tampi um. Cun tawlrel khawh lomi zong khi tampi khi um. Cun tawlrel duh lomi thil tampi zong khi um. Kha bantuk ah khan hi kong ah hin warrant hna hi honda a tawlrel ding si hei ti bantuk kong cun hi hi pain si cun honda a tawlrel ding si hei ti bantuk pawl khi fian lonak tampi um ti khi a donghnak hin cun biaceih zung tu khi a vun kai dih tawn i ka bantuk kong zong ah khan hi rianṭuannak ah hin Jesuit kong hin step by step in um a hmasa bik ah biaceih zung zong a phan kho cun biaceih zung nih palek sin a chiah kho cun palek zong nih mah nih a hlathlainak tuah dih hnu in biaceih zung a phakter mi step by step in a um timi te khi kan i fian khi a hau ngai te khan ka vun ruah i ka kong khi si te Thil tampi ah atu tan kan tonmi thil kong ah ka vun ruahmi cun Laimi pawl nih khin te khua kan ruah dah a rak i palh ngaimi sinain tiin kan pet lio ah ka rak ton balmi te khi chim ka duh i ka pet lio ah khin vun hun tuk ah khin hnam ngei hnam ngei nu hei ti pawl khi ti khi ka rak hmang tawn cu kha bantuk pawl khan ka nu nih mi hnam ngei te na ti cun thong na tla lai ti rak ka ti tawn. I ka rak i fian lomi cu hnam ngei te i thong tlak tu da si hnga ti bantuk pawl khi si. I a hnu i ka vun i fian mi cu hnam ngei timi hi tette piah khawh a si lo. Cun mi sual kan puh ahcun kanmah nih tette kan piah hna hi a hau. Burden of proof timi hi sual a puhtu cungah a tla timi ti khi ka vun i fiang ngai. Hi kong zong ah hin tette khan upadi zong khan ṭha te khin aa telmi khi si. Hi curuangah cun hi kong ah dothlennak phu kong ah hin hi an sual ko hei ti bantuk, cun hi an tuah ko, ziknawhnak an tuah, ei hmur an ei hei ti bantuk pawl um khan cun a chimtu nih khan tette a ṭha te hin zum hi cu rak chuahpi u. Atu bantuk case kong ah phu nih an thah ko ti bantuk um khan cun kha bantuk tikah biaceih zung rak chuahpi u. Biaceih zung na chuahpi khawh lo zongah palek sin siseh cun a dangdang inquiry team pawl ah khan chuahpi kha rak kan zuam piak u ti ka duhmi cu si. Cuti a si lo ahcun kha bantuk pawl tette sual putu nih tette hen a chim lomi kha cu puhmi na khan mi ka si lo ti bantuk in chimnak ding khi a ruang um lo. A ruang cu sual puhnak a fian hnu lawng ah khan sual puh na khan sual puhmi na khan defense aa tuah ding ka si. I tu ni bia kan chim bia na vun halnak zong khan ka vun hmuh mi ti cu ka bantuk ka si. Zei a ruang ngai ngai um lo i sual puhmi hna kha rak kan fianh tuah hi bantuk hin bantuk ti khan kan tuah mi kha um i kha bantuk te kha te biahalnak vun tuah hin cun phung le lam zong hi vun hngalh cio a bik cun tette khan upadi te hi cu kan hngalh hau cun ka mit lio i ka nu nih a chim tawn mi te hnam ngai kong ti zong khan khan sa khi vun i lak su lo te kha ka duh. Cun a hmu te nih an chim bang khan a hmu te cu tik hmanh ah biaceihnak ah hin lungtlin cu a har. Cun bia kan ceih tik zong hin bia kan ceihmi hna lungtling seh ti kha bia kan ceih bal lo. Phung nih zeitindah um timi kha bia kan ceihmi kha a si ti kha kan theih piak a hau. Cun bia kan ceihnak hi tahchunhnak ah civil case kong a si khan cun te mizapi he aa pehtlaimi ralkap lei a si lo khan cun bia kan ceihnak ah hin zeitik in dah khan kai a ngah hei ti bantuk pawl hi biaceih zong kan chim lengmang hna. Kha bantuk upadi ya in a khuih i nan ngaih komi nan tuah lomi nan hei tuah ṭung lo i biaceih zung te pawl thang nan chiatmi te pawl cu a si deuh lo ti khin ka ruah i te a bik cun kha bantuk thangchiat hna ah khan cun mah lila kha a ti phiat in taza cui khawh dingmi thil tampi um tikah khan te biaceih zung hei ti bantuk pawl cun thil criminal case pawl um hin cun tiah upadi phung ning tein approach rak kan tuah aw phung ning tein a rak chuahpi law khi hnu ah khan cun ceih piak lo khan piak lo timi khi um lo khi bantuk na kan kan in ceih piak hna lo kan in khan piak hna lo khan cun a ṭhat yung siseh cun a dangdang upa sinah hei ti bantuk report nak nawl zong nan ngei ko hei ti bantuk te kha te tuifiannak tein i vun chim ka duh i atu si pa kha zong nih kan rianṭuannak kan rianṭuan ciami zong ah khan keimah pumpak zong nih hihi cu kan rianṭuan hi ka lungtling deuh lo timi thil tampi hi um ko. Sihmanhsehlaw thil sining hoih in te keimah zong nih ka vun cawlcang kho deuh lomi ka phak ka banh khawh lomi thil tampi kha vun um ve ti khan te mi cu dothlen lio a si ko timi lungput te zong kha rak kan ngeih piak ulaw cun dothlennak a dih tik zong hin transitional justice pawl a ra ti lai kha bantuk pawl zong khan nan sung nan dinmi pawl kha te kuhsa khun hei ti bantuk pawl zong khi hal thannak lam khi um ko kha bantuk ti zong ah khan kanmah lei zong nih bia kan ceihmi kan tuah kan tuanmi hin tat ti a ṭha ṭha ding kan i suh dih khi bantuk transitional justice a phak tik zong ah khan nanmah nih a ṭha ti hen a tawlrelnak lam ti zong kha kan palhmi kan rak ceih lomi te kan rak ceih lomi pawl um sual khan cun ka bantuk ti kha alam um te ka lai timi te kha a donghnak bik ah in chim ta ka duh tampi ka lawm. Siseh, biaceih bawi tampi na cungah lawmhnak kan nei. Cun a hlei in ka hin tuzan ah caan mah vialte rak petu rungtlang team vialte nan cungah kan i lawm. Ka hin bia chimnak caan hmenh kan i pe huaha hna lo nain dih dong tiang nan kan ṭhutpi CDF Hakha nan dawtnak le tu dothlennak ke caan nan i peknak chung zongah rungtlang au thawng ṭhim zong upatnak kan i pek hna. Cun a hlei in CEC kan member chung in nan si ah cun a hlei in kan ralkap Laitlang lei in nan si ah nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Tutan bantukin kan miphun dothlennak nan kal hlannak chungah hin mipi upatnak he tu bantuk i vun chuah lo khawh khi si ko. Nan ca zong khi lawng i rinh khawh zong a si ko nain mipi upatnak he tu lio chan thil sining hoih tein atu bantuk i leng mipi sin i fianhnak nan vun tuahmi te hi nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha vun chim ta ka duh. Salai Lian Sia, Cawna Mang Sia, ka hin Pu Albik Lian Za Thang Sia nan cungah kan i lawm tak si. Kanmah zong nih nanmah hi media tu bantuk i biahalmi thil a sining tein a kalpimi nan si rua ti kha kanmah zong nih kan dirhmun a si caah khan tuzan zongah a hlei in hika hmun biahal ding le tu bantuk timhtuahnak zong an hna tenhnak thinlung put a um timi te kha vun chim ta ka duh. Hmailei zongah herh ngaimi si. vai ah a pical mi herhhai mi media tete hi bantuk zawn ah hin cun kherhlai le biahalnak tuah hi a biapi ngai kan miphun ṭhanchonak kan miphun i lehthalnak ding ca zong ah hin a biapi ngai mi si. Atu bantuk in nan kan telpi ca hin nan cungah lawmhnak chim cawk lo ka nei timi te kha ka han donghnak a vun chim tak ka duh mi si. I hlei in tuzan ah kan an kan chimhmi kan ralbawi vialte nan kan chimhmi kan mipi vialte zong nan fian dingmi cu ningcang tein kan kalpi i atu bantuk thil a ummi cu Salai Za Cung Lian zong atu kum hra thong thlak a si cang timi kha tha tein fiang tein an hmurka zong in an chim i ca zong in an chuahmi kha si. Zeiti hlei in an khel nan nan hlai cun thaizing kip to zei bantuk hi media nan chim zong ah khan cucu a hmuh lak a hmuh sang bik mi in ka han bia an ceih i thong an thlak cang ti kha lai ruah te khin ruah khawhmi lai tuak te khin tuak khawhmi si. I cu chungah khan acu na khan kan chim ak cu a dong ding si ti lo. Cu si ca kan dohthlennak lei tu ah hin kan zapi tein kar kan hlan hau. Kan dohthlennak lei tu a dih dongh tik tiang tu hi kan zapi te hmun khat tein kar kan hlan hau timi te zong kha nan zapi sinah vun chim tak ka duh i a thi cangmi kan Salai Zu Cung Salai Sang Ling a nu le pa vialte hna tuzan ca zong ngaihchiatnak kan i hrawmpi hna. Kan president zong nih chim cang, hika media zong na si zongah a hmun zongah president te zong nih tonnak le ngaihchiat hrawmpinak zong an tuah bantukin tuzan zong hika hmun ah ngaihchiatnak kan i hrawmpi hna timi te kha vun chim tak kan duhmi si. Hi CDF Hakha kan dirhmun tuzan an kan chimhmi chungah hin a rak ngaitu vialte nih nan lungsi lonak nan duh lonak phun tampi a um kho men. Sihmanhsehlaw ning le cang phung le phai kan ngeih ning te le thil sining te tun tuzan i an ceih khanmi a si caah khan mipi vialte zong nih theihthiam nan kan zuam cio lai timi te kha tuzan a vun nolh tak ka duhmi si. Caan karlak hi zalonnak kan dohkalhmi chung a dik lomi a hmaan lomi ralhrang kan dohmi chung lei tu hin papek kan kar hlang hna usih law timi te kha ka han vun chim tak le vun nolh tak ka duhmi cu si. Khah zei si hmanh ah tuzan a rak ṭhumi vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei i upatnak sang bik zong kan i pek hna timi te kha donghnak kha vun chim tak ka duh i atu hi kan donghnak te ah kan pastor pakhat zong a kan telpi ka hin kan CEC member in sialom bik donghnak a thla te kan campiak lai. Cu di cun kan caan kha kan khar hna lai mu. Donghnak thla te ka pa vun kan campiak lo cun kan caan kan vun khar hna lai. E siselaw thla kan cam lai. Dawtnak Pathian Bawipa, na min thangṭhat in um ko seh. Kan miphun kan ram caah nunnak a pemi hna le kut le ke chambau in ummi hna vialte upatnak kan pek hna i tantakmi chungkhar hna le temhinnak a tuarmi hna nangmah min in hnangam daihnak rak pe hram ko hna. Hlei bik zong in Hahnak a huaptu Sangling a chungkhar le a nu le pa hna an ngaihchiatnak vialte zong hi Bawipa hnem khotu cu nangmah lawng na si i an cungah an mitthli tlaknak an ngaihchiatnak zong hi daihnak in hnem hram ko hna tiah thla kan cam. Tuchun caan zongah Bawipa Hakha CDF hruaitu hna le kan biaceih bawi hna nih ralṭha tein biatak le biadik an dirpi i an chimmi hna hi zei hngal loin a phun zai a au a khuangmi hna nih biatak le biadik biafang ṭha an biahmaan ṭha an theih khawhnak si nakhnga tuzaan ah zung chungah aa telmi hna fanu fapa hna an chimmi vialte hna hi thluachuah kan pek piak law cuticun biatak le biahmaan cungah kan dir i ralṭha tein do dothlennak ah kan kal chin khawh lengmang nakhnga le hi dothlennak hi kan tei khawh nakhnga ding ca zongah thluachuah kan pe law lam kan hruai law cuticun mipi vialte zong hi dothlennak ah thazaang a chuah i a cawlcang khomi an si nakhnga lam rak hmuhsak ko hna law Thua rak chuah ko hna tiah zaangfah kan nawl. Nihin ah kan phuan an chim an relmi vialte hi na duhnak bangin biatek le biahmaan ah a can khawh dih nakhnga thluachuah kan pe hram ko tiah kan Bawipa Jesuh Khrih min thangṭhat bu na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. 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 Siseh kan i lawm tuk e nan zapi te mangṭha dih u law. Te law. Ah.